Komið þið sæl og velkomin að Rauða borðinu. Það líf og fjör við borðið í kvöld. Margir góði gestir sem koma hér við. Við lokum þættinum á umræðunni skaðaminnkun og velsæld áfengis og vímuefna sjúklinga, en þegar að Gunnar Smári fær til sín Svölu Jóhannesdóttur, formann Matthildar samtaka skaðaminnkun. Þar á undan fær Sigur Jón M. til sín góða gesti, ólíkt fólk úr ólíkum áttum sem ætlar að spá og spögleira með honum hvert framhaldið hreinlega sé í samfélaginu. Þetta eru þau Valur Grettisson, Bryndís Haraldsdóttir og Auður Alfa Ólafsdóttir. Það þéttur bókapakki hér í boði Vigdísar Grímsdóttur og Oddnýjar Eyrar, en þær fá fyrstan til leiks Braga Ólafsson og hann ræðir hér nýjustu bók sína sem heitir Innanríkið Alexíus. Þá verður staða ljóðsins krufin hér með tilliti til tveggja nýútkominna verka, skáldkvennanna Guðrúnar Hannesdóttur og Sigurbjörgar Þrastardóttur. Þar á undan fæ ég til mín konur í spjall ofbeldi í nánum samböndum. Þær Þórdísi Elvu Þorvaldsdóttur og Lindu Dröfn Gunnarsdóttur, en við förum yfir þennan þunga málaflokk og svona veltum fyrir okkur ofbeldi og birtingamyndum þess í aðdraganda jóla og svo bara svona almennt í samfélaginu. En hér fyrstur handan við hornið öryrkinn og myndlistamaðurinn Georg Jónasson sem ræðir við mig fátæktina og myndlistina og í rauninni allt þar á milli. Svo dokið við, það hér af nægu að taka fyrir fróðleiks og fúsa og forvitna. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og blessuð og hjertalega velkomin hér eftir að Rauða borðinu. Hjá mér situr drengur góður, Georg Jónasson. Jónasson, já. Myndlistamaður, öryrki, vertu velkomin. Já, takk. Það gaman að fá þig hingað, en þó að tilefni sé nú kannski, þetta svona svolítið leiðilegt. Við ætlum að fara yfir fátæktina og hvað hún þýðir fyrir fólk sem í henni lendir. Það að tala fátæktagildru, það erfitt að koma sér upp úr henni og hvernig hefur þetta snert þitt líf? Já, sko, ég fór í háskólan og kláraði það ekki, fór á sjó og endaði sem sendibílstjóri í 26 ár og svo missi ég heilsuna og á leigumarkaði á sama tíma og lendi að ég fer bara að lifa í sára fátækt, raunverulegri sára fátækt. Ég var á sveitinni, ég var svona sveitdómagi eins og maður kallar í gamla daga
og hérna var bara á strípuðum bótum frá Reykjavíkurborg og leið var ég á leigumarkaði á þessum tíma og fór bara á milli, ég fór að skulda leigu og þetta var bara mjög erfitt sko, enda bara í herbergi hjá mömmu. Já. Og hérna og svo hérna fyrir hvað bara 8 árum þá hérna ég og læknirinn minn og félagsráðgjafi samráði þetta fólk fór á örorku af því að þá fæ ég meiri og get fara að slaka á. Þannig að þá breyttist aðeins og ég sótt hjá félagsbústöðum sem sagt að komast inn í húsnæði. Það tók 4 ár. Já, og lengist bara listin. Skilst manni. Já, er það? Já, ég heyrði í ykkur sem var búin að bíða í 12 ár. Hvað segir? Já, það er auðvitað ástand sem verðist ekki allavega versna. Nei, Skána segi ég eins og staðan allavega núna. Nei. Ég var heppin að því ég var heppin, ég veit það ekki, 4 ár, halló. En ég allavega var með 2 börn þarna, eða svona úlinga og tæplega það, 2 yngri börnin mín og fór bara að pressa og fekk inni og það breyttist líf mitt bara við það að komast í örugt skjól og fá svona þokkalega sanngjarna leigu, hún er það með að við markaðin í dag. Ég að borga 100.000 fyrir 91 fermetra íbúð. Já, eitthvað sem að hefði kannski á einhverjum tímapunkti hérna fyrir, hvað ég var að segja, 10 árum, 15 árum, þótt svona nokkuð eðlileg. Algjörlega, sko. Já, ég að borga það. Ég fæ náttúrulega húsaleigubætur og sérstakar húsaleigubætur og svo í gegnum Tryggingastofnun fæ ég húsnæðisstuðning. En hvernig tilfinning er það að að því að nú oft talað frekar illa bara fólk, fátækt fólk í samfélaginu og sérstaklega fólk sem er á örorkubótum eða þykkur bætur frá sveitarfélagi eða annað. Já. Og það er svolítið svona litið niður á fólk oft í fátækt. Fannstu eitthvað fyrir þessu? Sko ég er nú svona svolítið heppin að ég er alveg upp í fátækt svona generali svona ekki, ég meina við áttum að borða en ég man að til í lok mánaðar þá þurftum við að lifa svona, mamma kallaði þetta sko kartöflubit og smjör. Já. Og ég man sko minning þar sem ég satt sko sem lítill strákur kannski 4, 5 ára, 6 ára í fanginu mömmu og borðaði þetta sko. Og kannski svolítið salt með. Já. Þannig að það er umverulega fátækt held ég, eða hvað? Jú, ætli það ekki. Jú, það var reyndar óreglu á heimilinu en alltaf svona þannig að það er kannski ekki alveg að marka. En með viðhorfin gagnvart fátæku fólki, sko, ég veit ekki, ég hef aldrei verið feimið við að segja þessi fátæklingur, sko. Mér finnst það eiginlega bara pínu fyndið sko innan gæsalappa að skuli vera að við skulum þurfa að lifa við fátækt. Ég hef verið svona rebel í þessu samfélagi. Ég er alveg upp af kommunistum eða sósíalistum og vinstrafólki og svona fólki sem er svolítið meðvitað hvað þetta er crazy samfélag sem við lifum í sko. Þannig að ég veit það ekki sko, ég veit að það er fullt af fólki í kringum mig sko, ég er í samskiptu við fátækt fólk í gegnum hlutverkasetur og er einmitt að fara þangað eftir, það er jólaball, litlu jólin. Já, og þannig að ég veit að þau skamma sín. Já. Þau eru oftast öryrkjar, eða það er bara alveg öryrkjar þar, nánast. Og þetta fólk, það talar ekkert mikið þetta, sko. Nei. En við tölum saman í hópum, sko, þetta og jú, það er fordómar og litið niður á fólk og ég finn það alveg þegar ég segist vera öryrki að ég fæ svona svip hjá sumum, sko, en mér er bara alveg skít saman einhvern veginn, sko. Já. Og er það bara eitthvað sem hefur alltaf verið eða tók þið eitthvað tíma að komast á þann stað? Nú verður öryrki svona
að bókinni til fyrir 8 árum síðan. Og var þetta eitthvað svona, ég veit ekki, er þetta eitthvað svona sem að maður þarf svona að anda sig inn í að segja, hvað þú sagði, ég er öryrki? Já, auðvitað, sko. Ég er nú aðeins að kannski að íkja, sko, þegar ég segja að mér sé alveg skýt sama, en sko, þegar ég byrjaði minn feril alltaf í háskólan og ég ætlaði að raunverulega bjarga heiminum út af þessum bíafrabörnum sem ég upplifði þegar ég var krakki, sko, með stóra magana. Að ég ætla aldrei að verða bara, nú ætla ég að verða öryrki þegar ég verð stór, sko. Nei. Ég ætla bara raunverulega að bjarga heiminum. En þarna, eða allavega að reyna það. Allavega að gera eitthvað, sko. Og þannig að, já, þetta er ekkit, sko, já, þetta er, ég veit ekki hvað ég á að segja eiginlega, sko. Þetta er svolítið erfitt, svolítið illa að læsa á þetta. Ég verð að viðurkenna það. Já. Það hefur nú samt auðgað líf þitt að mörgu leyti að fá örorkumatið og kannski þessa aðra sýn og kannski svona nýtt tækifæri og þú varst með stúdíó heima? Já, ég er með myndlistastúdíó heima. Ég er bara út alla íbúð. Já, það vil ofta verða þannig með myndlistamenn. Já, ég er með svona stöðvar, ég er með leirstöð og vatnslitastöð og olíu og akryl og ég er bara í öllu, sko. Bara skapandi. Já. Svona og getur þar að leiðandi búið til þínar eigin jólagjafir en það er nú kannski ekki allir í þeim veruleika því að nú er krafa samfélagsins, hún er mjög svona ágeng í aðdraganda jóla. Já. Og það er einhvern veginn gert ráð fyrir því að maður alveg ótrúlegum fjárútlátum. Já, algjörlega. Og hvernig, manstu eftir því hvernig var að undirbúa jól í fátækt með börn og áleigumarkaði og allt sem þessu fylgir? Já, þegar ég var einn komin eftir í skildi og var einn með 2 börn þá og komin í þessa sára fátækt, þá var það trist, sko, og ég veit að börni mín hafa fundið fyrir því, sko, þau hafa ekkert kvartað, þau náttúrulega áttu yndislega móður og það gekk bara vel þar, sko. En ég gat náttúrulega ekki skaffað þeim nokkuð skapaðan hlut, sko. Ég gat ekki keypt föt á þau eða neitt svoleiðis. Ég fór reyndar með son minn einu sinni í fjölskylduhjálpina og tók hann með mér. Og hann vildi ekki fara aftur, hann sagði að þetta var svo skrítið fólk hann var bara, hvað ætla hann hafi verið? Já, hann var svona 10 ára eitthvað svoleiðis. Já, hversum heldur hann hafi fundist þetta skrítið fólk? Já, í fjölskylduhjálpinni, ég hef nú ekki farið lengi þangað, ég fyrir alltaf í meðlagsstigsnefnd, fór núna á þriðjudaginn í meðlagsstigsnefnd í gær, fekk jólamatinn minn. Já. En þetta var mikið, sko, ég veit það ekki, þetta er náttúrulega fólk sem öðru sér klætt og kannski, ég veit það ekki hvað ég á að segja. Kannski upplifir sig ákveðinu skjön í svona við Já, þetta var svo líka svona svolítið samfélaginu. Já, fyrir ekki. Á skjön við það sem á að heita norm í samfélaginu? Já, algjörlega, þetta er svona 10 og hann var ekkert vanur þessu, sko, þessi kaos, þú veist, að vera í röðinni og þetta, sko, sem fylgir þessu. Þetta er svona niðurlægingarferli að fara í gegnum þessa stöðvar, sko, sem að fara í mæðrastigsnefnd eða fjölskylduhjálp. Þetta er náttúrulega gríðarleg niðurlæging. Já, hvað svona? Ég man eftir því, sko, þegar ég fór fyrst, það var bara, ég var með í maganum, sko. Og svo átti ég eftir að hitta mömmu í röðinni líka. Já, í Mæró. Segðu okkur hans frá því. Já, það var mjög trist, sko. Þá voru ekki miklu sambandi, ég og mamma og ég vissi ekkert að hún væri að þiggja svona aðstóð. Hún var nú ekki komin að ellilífeyri þá. Jú, hún var komin að ellilífeyri. Jú, hún var komin að og bara lifði í raun og veru við fátækt, sko. Hún var bara að reyna að halda sinni íbúð, sko. Og það fór bara allt í það. Þannig að hún var búin að gera þetta svolítið tíma, sko. Svo
kom að því að ég lifði þarna í sárafátækt og var á leigumarkaði áðurinn ég fór til hennar svo, endaði þar og ég bara hugsaði, ég á ekki matinn, ég hann svangur og ískapurinn tómur, bara raunveruleikinn sko. Og ég tók bara ákvörðun það, ég verð að gera eitthvað, ég verð að fá að borða og fór í Mæró í röðina og þar hitti ég bara mömmu. Hvað sagði mamma þín þegar hún sá þig þannig? Hún náttúrulega vissi að ég var í vandræðum sko, en eða svona, ég held hún hafi vitað það, en já, kannski var þetta svona mikið áfall að ég man ekki alveg, ég bara man að þetta var rosalega óþægilegt. Hún var með vinkonu sinni þarna og Gosa og hundinn. Já, þetta var rosalegt moment sko. Já, einmitt. Ég hef bara ekki drifjað þetta upp í sjálf og sér, kannski bara ekki viljað það sko. Nei. En þetta var mjög erfitt. Er þetta eitthvað sem að þið rættuð seinna meir? Nei, svo fór þetta bara, nei, við rættum þetta í sjálf og sér ekki, en nei, ekkert, sko, fyrir henni, hún er svona, eins og ég sagði sko, hún er svona rebell og vinstri manneskja og þú veist, bara verkakona par excellence, alla sín ævi og já, nei, við rættum þetta ekki, svo fórum við bara að hittast, fórum saman, jável, sko, tókum báða staðina, sko, vorum svona, vorum reynda hvort á bíl, en fengum lánaðan bíl, og svona, þetta er búið að vera ströggl, þetta er eiginlega, eins og ég segi, sko, pínu fyndið, þetta er að vera í samfélagi mannana hérna á Íslandi, gnægta samfélaginu og vera í þessu, sko, þetta er bara algjört. Já, okkur svona hlíðarveruleika, en þó er málið þetta að sífellt fleiri glíma við fátækt. Já. Og það er bara vaxandi hópur í samfélaginu og það er í rauninni, það er þessi millistjætt sem áður fer svona minkandi og meðan að þeir sem eru svona, við fátækrar og undir fátækrar mörkum, þeim fjölgar eftir því sem að samfélagið verður ríkara. Já, það er svo sturlað, það er sturlað því að meðal annars út af þessum leigumarkaði, hann er náttúrulega að færa millistjættina niður, af því að, og sérstaklega, þetta er náttúrulega alveg sturlað hjá einstæðum mæðrum, eða feðrum, aðalega mæðrum, þau eru bara, þau eigi ekki að borða, sko, bara raunverulega, þau bara svelta. Þetta er veruleiki sem ég þekki sjálf, verandi einstæðmóður á leigumarkaði. Já, þetta er bara... Maður farin að borga, það sé ekki svona 70% bara af ráðstöfunartekjum mánaðarins í leigu á litlu húsnæði eitthvað staðar og maður eitthvað neginn, það er erfitt að það er dýrt að vera fátækur. Þetta er bara, ég verð reiður þegar þú segir þetta, sko, bara fyrir þína hönd, sko. Af því að ég var svona, af því mamma var einstæðmóður með 2 drengi, sko. Á leigumarkaði. Við vorum bara heppin að amma, við gáttum farið til ömmu svona í nokkur ár þarna á tímabili. En já, þetta er alveg ótrúlega skrítið að þetta skulle vera liðið og þetta skulle gerast í íslensku samfélagi og það verður spennandi að vita hvað nýja pólitíkin okkar gerir. Já, ég er endur sammála því. Hver er svona þín von fyrir nýja ríkisstjórn? Það er, þegar ég sá Kristrúnu fyrst, ég er náttúrulega kaus sósíalista og ég er bara fellega sára mitt atkvæð skulle ekki hafa skila sér í einhverju, og en þegar ég sá Kristrúnu fyrst, þá var ég rosalega hrifinn og sérstaklega eftir djúpt viðtal sem Gunnar Smári átti við hana hérna á Samstöðinni, þá sá ég það og gat lesið á milli línana og hún sagði það svo sem líka, hún vill ekki segja mikið, það er miskinn. Hún er svolítið svona pólitíkus bara. Já. Svona í orðsins fyllstu. Algjörlega, og ég ber bara miklar vonir til hennar, eins og ég gerði nú í Katrínu, hugsið ykkur. En ég trúi því að hún sé með agenda, svona 12 ára agenda. Og hún ætlar að byrja á þessum einhverjum 3-4 svona megin málum, en hún er Evrópusinni, ég veit það alveg 100%, ég er alveg 90% viss um það
og svo sjávarútvegskerfið, hún vill taka á því. En hún ætlar að byrja á einhverjum fáum málum og það bara mjög skynsamlegt held ég. Og svo það Inga og ég vona það sko, hún Nú hefur Inga einmitt verið málsvari svona fyrir hópi fólks sem lifir við fátæktu og örorku eða við allir lífeyrisþegar. Hún hefur svona svolítið tekið sér það hlutverk. Já, og hún lofaði miklu fyrir þessar kosningar og það eru bara einhverju 200 milljarðar eitthvað svoleiðis. Og ég held að það verði niðurstaðan í þessum samningum sem eru núna og þessu verði breytt á 4 árum. Af því að það ekki hægt að gera þetta strax. Við skuldum orðið svo mikið, það bara 4. stærsti gjaldaliður ríkisins eru vextir og það gengur náttúrulega ekki til lengdar. Og við verðum að gera þetta einhverju svona skynsemi en samt við verðum að gera þetta fljótt líka. Hún að lofa þarna alveg opbóðslega miklu og svo ég líka hrifin af Ingu í sambandi við krókamálin sko, og sjávarútvegsmálin í sambandi við það og það mikið verið talað það hérna og ég fylgst með því hérna á samstöðinni það sem strákarnir að tala sjávarútvegs spjallið og þeir eru að tala það að það sé miklu meiri fiskur og ég hef nú sjálfur verið sjómaður aðeins í 3 ár og þekki það lítið aðeins eða svona, ég hef verið á strandveiðum 2 og grásleppu og netaveiðum og svona að það ábyggilega miklu meiri fiskur til og þetta eru náttúrulega umhverfisvænar veiðar og ég vona það þegar kvótin verður aukin að það verður bara krókabátarnir sem fái það og það verður við ramma reip að draga að fást við hagsmunasamtökin þar sko því þau eru mjög sterk og það eru bara einhverjir 300 menn sko sem eru bara að rekna og tala og bla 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 eða 200 manns sem eru svona hagsmunagæslumenn atvinnurekenda og sjávarútvegs og við erum með kannski einhver 10 manns á móti sko það gengur ekki Nei, en ríkisstjórnin og svo það hún viðreist Þorgerður Katrín Þorgerður, það verður spennandi sko, það er svona svolítið flækjustega því þau eru náttúrulega hægri sinnuð svona einhver hluti af hópnum en það líka hluti af hópnum sem bara líka svona miðjufólk sko og jafnvel vinstra fólk innanum held ég og svona fólk sem hugsar þetta svona félagshyggju ég held það, þetta er svona blandaður hópur, spennandi hópur og það verður náttúrulega að því að það spurning með sölu á Íslandsbanka og svona og ekki að hækka skatta og þetta sko, þetta náttúrulega, þetta flókið. Það þetta margt í mörg horn að líta svo sem en en þessi viðkvæmi hópur fólk sem býr við fátækt svo kannski snúum okkur eftir að svona jólunum og aðdraðanda jóla nú hefur farið nokkuð fyrir því fjölmiðlum að forsvarsfólk hjálparstarfskirkjunar og mæðrastyrksnefndar og fjölskylduhjálparinnar komið fram í fjölmiðlum og greini frá þeim veruleika sem við þeim blasir og segja að þarna hér svo mikil ásókn og við höfum aldrei séð hana eins og einhvern veginn hefur maður verið að horfa á þessa sömu frétt svona ár eftir ár eftir ár eftir ár. Algjörlega. En hvernig eru jólin fyrir fólkið sjálft sem þykkur þessa aðstóð og ég meina hvernig til dæmis bara hvað maður fær eitthvað ógeðslega vont í bókan sinn hvað meinar þú þá? Bara eitthvað sem maður borðar ekki og þú veist það er svona ýmsir hlutir sem að fólk sem að kannski hefur aðeins meira spáir hreinlega ekki í. Það til dæmis bara útlutunin, ég meina ef útlutunin léleg eða henni skipt á margar hendur eða það er svona þessir núansar sem að geta svona ég myndum bara að komi jafnvel upp þegar að maður fer í hjálparsamtöku og leitar eftir aðstoð. Hvað er eitthvað svona sem að þú getur sagt okkur frá sem að svona kannski fáir vita en Já, ég tók eftir því til dæmis núna í Mæðró í gær að þarna við kallaðum Mæðró þetta bara alveg svona hluti af lífinu sko þetta bara partur af lífinu það bara 2 í mánuði sko bara heldur í þér lífinu
Já, má segja það sko, að allavega stundum. Ég nú svona heppin, ég ekki með börn núna og framfæri þau eru öll fullorðin og svona, þannig að það ekki alveg að marka mig, en ég umgengst mikið fólk sem á börn og til dæmis ég þekki konu sem á 5 börn, hugsaðir, býr í Hafnarfirði og ég fyrir bara... Já, einmitt, af því þetta erfitt. Ég sé að þú fær tár í augun hérna hugsa til þess. Já, ég geri það sko. Þetta erfitt að horfa upp á fólk sem ég þekki og þetta lifir við bara fátækt og með börn sko. Það það versta sko. Já, og hvers vegna það erfiðar að vera með börn en ekki? Það náttúrulega bara sko, að get ekki sko... Ég var fátækt barn í skóla og ég átti aldrei eins fína skólatösku og þetta þessi samaburður sko, sem svo erfiður sko, þegar maður barn og í lélugum fötum og lélugum skóm, sérstaklega skór eru svo mikilvægir í dag sko, og og þessar flottu úlpur og svo það íþróttirnar og tónlistarskólinn og allt þetta sem þessi krakkar fá ekki séns í ekki nálægt í. Og þetta svo sárt. Fótboltaskórnir? Fótboltaskór, guð minn góður, hvað, 12-15 skall? Nei, ég held að þessi bara 90 skall fyrir barrið. Ég held að það hafi verið hérna. Og svo þau sko enga stund að spæna sig í gegnum þetta, víst. Þetta bara 3 mánuða hérna. 90.000. Já, ég heyrði það fyrir einni sem var hérna, það einhverju atvinnumannaskór einhverjir. Já, þetta var, hún var með svona, hún á svona duglegan fótboltadreng og var að segja mig frá þessu, hérna, og var einhvern veginn að skoða að kaupa hérna fyrir 90 skrúna, sko, og ég hugsaði sjálf bara, wow, 90.000, bara allt sem ég geti gert fyrir þann pening, hugsaði ég með mér, en hérna, en það kannski svolítið þannig sem maður hugsaður pening þegar maður á lítið af honum. Algjörlega, sko, þetta við vorum að tala þarna já, hvernig þetta kemur, sko, þetta bara að býja á end mig, sko. En þarna, sko, eins og fólkið í Hlutó sem ég mæti þarna og þetta mest konur, en við erum þarna nokkru kallar, svona, að þykjast. Nei, en þarna, og sko að reka barn það sko svo vel sé og gera það vel það bara heilmikið mál sko í dag, það kostar allt svo mikið og og þessar konur þær eru bara að þjást í raun og veru fyrir hönd barnanna sinna og börnin náttúrulega finna fyrir þessu í skólanum þessi, eins og ég sagði þessi samanburður sko, hann alveg harður sko. Og svona jólin kannski komi verst niður á þessum einstaklingum. Já, og svo jólagjafirnar, já, og þú varst að tala með þessi súri pakki sem maður fær sko. Ég man eftir því sjálfur sko. Ég man að við fengum sko svona kassa, ég man að við bjóð hjá ömmu. Þetta var alltaf svolítið sérstakt að það kom svona, það var kaupmaður sem amma þekkti, amma vann í leikhúsinu, var hálfgreiðslumeistari í Þjóðleikhúsinu í 23 ár og þannig ég fekk að kynnast leikhúsinu. Við fengum alltaf svona kassa, kom kassi heim og það var sko, og við vorum alltaf sko strákarnir, ég og Halldór bróðir, að þarna við vorum alltaf að vona, en það var bara, þú veist, það var hveiti, sykur, það var sko basic thing bara til að fá að borða. Það var bara þannig. Þetta var bara þannig. Samt var amma sko ríkistarfsmaður, en það var bara, þú veist, það var bara lítið. Já. Hún þurfti að reka sitt heimili og hún keypti á Verkó í Stangarholtinu og það var bara... og hún skildi sko og svo dó afi og þannig að hún var bara ein með sín börn og svo komum við þarna inn á heimili setna en mamma kom tilbaka eftir skilnað sko. En það jólaútlutanirnar sem að þú varst að tala um vinkonu sem að með 5 börn og það er auðvitað ólíkt fólk.
Þetta er auðvitað bara ekkert eitthvað ein tegund af fólk, þetta er alls konar fólk. Sko, það eru ákveðnir hópar, ég meina, hefur til dæmis bara mitt eftir í hug, eitthvað tíma lent í því að kynnast mannesku svona í gegnum þessar kannski útlutanir eða hlutverkasetur eitthvað svo leiðis, eitthvað mannesku sem svona kemst upp úr fátæktinni og svona heimsækir eitthvað svona setna meir á Teslunni sinni og svona segir sælufélagar. Nei, ég hef aldrei. Nei? Öll þessi ár. Nei. Guð minn góður. Ég hef aldrei heyrt þessa spurning áður og aldrei spáði í þetta en þegar þú segir þetta aldrei nokkuð tíman. Ég held að það er vegna þess að ástandið er að versna. Það er bara staðreynd í íslensku samfélagi að sko þeir sem eru fátækir og jafnvel sko kannski 10, þetta er orðið 20-30% þjóðarinnar sem, 30% þjóðarinnar, þriðjungur þjóðarinnar sem er fann að ströggla verulega. Það er bara staðreynd. Það er bara staðreynd út af þessum leigumarkaði og svo líka þó að fólk sé að kaupa sér, þá er vaxtastigið svo hátt og að svo matakarfan og allt. Já, maturinn og hann er að hækka núna, þannig að maður skilur þetta ekki alveg og þetta er skrítið hvernig þetta samfélag hefur þróast síðastliðin ár. Ég átta mikið á þessu og þetta er náttúrulega áherslu í pólitíkinni, held ég. Þetta verður versnað, ég skynja það alveg. En þegar maður glímir við heilsubrest og er fátækur, hefur það áhrif á heilsuna manns? Já, sérstaklega ef maður eins og ég þegar ég var á leigumarkaði, svona eins og það var þá, frjálsum leigumarkaði, ég var bara ofboðslega streittur alla daga. Ég var alltaf kvíðinn og er kvíðasjúklingur fyrir sko. Þannig að ég mátti ekkert við því sko. Og ég man sko þegar ég komst bara í svona ákveð skjól að hvað líf mitt breyttist sko. Ég get alveg ímyndað mér það sko að vera með börn og þurfa að flytja kannski hverju ári, jafnvel annarkvært ár, jafnvel hverju ári með börnin og flytja þau úr skólum og þurfa að fara á nýja kennarafundi með nýjum kennurum, þú veist, bara svona, ef maður fer bara beint á gólfið sko, að sjá þetta fyrir sér sko, þetta er bara ógnarlegt sko, þetta er bara eins og holocaust eða, þú veist, þetta er bara alveg skulum láta bjóða okkur þetta. Já. Hvað getur við gert? Hvað getur fólki gert? Við náttúrulega fengum tækifæri núna í kosningunum og við kusum og þetta er veruleikinn. Það sem við þurfum að gera, það er að fá nýtt húsnæðiskerfi. Það sem við þurfum að gera og við þurfum að gera hratt bara á 2 árum, bara búa til nýtt kerfi eins og gamla verkamannakerfi. Það er það sem við þurfum að gera núna. Og ég vona það að ríkisstjórn Íslands beri gæfi til þess að takast það verkefni bara beint, búm, eins og maður segir. Það er eitt allavega. En það sem við getum gert, við getum mótmælt. Við getum gert það. Er eitthvað hlustað á mann þegar maður mótmælir? Ég held ekki sko. Nei. Ég held ekki. Ekki nema maður sé kannski, ekki nema sé nóg margir? Já, nema sé einhver svona bylting. Já. Og kannski þurfum við að gera það. Já, bara búða byltingu hérna í beinni. Já. Ég er nú að undirbúa svolítið spennandi gjörning núna. Já, segðu mér endilega frá. Ég vil ekki segja frá honum alveg, en ég fekk hugmyndina niður á Tjörn. Já. Og ég var að gefa fuglónum. Og ég vil ekki segja meira. Þú vilt ekki gefa mikið uppi? Nei, alls ekki. En hérna svona, þegar gjörningurinn verður fluttur, hvernig er hægt að fylgjast með þér? Já, það er góð spurning. Ég hef nú ekki komið, sko, ég er ekki komið svo langt. Nei, þú ert ekki komið svo langt. En gjörningurinn er alveg fullmótaður. Já. En það að fylgjast með mér eða ég veit ekki hvernig á að gera það sko. En hvernig segðu mér aðeins meira frá listinni og bara hvað hún hefur gert fyrir þig og hvernig og bara hvernig þú hefur bara þróast og mótast sem listamaður síðustu ár.
Já, sko, ég vil gera svona pólitíska gjörninga. Það er svona minn draumur að hafa áhrif og breyta samfélaginu. Allavega að hafa áhrif. En mín myndlist ég er leitandi. Ég er búin að sækja 2 svar í listaháskólanum og komst í undanúrslit í seinna skiptið og stefnaði að sækja aftur, ekki þó ég sé orðin 57 ára. En ég var í myndlistarskóla Reykjavíkur og kláraði þar eins árs nám með Einar Garibaldi sem meistara og það var alveg stórkostlegt að vera bara í þessu umhverfi með þessum krökkum. Ég var elstur, hún hætti þarna, já. Ég kláraði elstur og og ég fór í kynningu í Hafskólan eða semst Listaháskólan. Já. Og bara kom inn og í vinnustofunar og finna lyktina og ég var bara heima. Já. Bara þannig. Bara fannst þig? Ég var bara heima. Já. Er þetta eitthvað sem hefur blundað í þér alla tíð að vera listamaður? Varstu listrætt sem krakki? Eða? Já, ég var það og ofboðslega hæfileikaríkur teiknari og var hvattur til þess að fara í myndlist. En einhvern veginn fannst mér það ekki vera örugt og eitthvað svoleiðis þegar ég var eldri aðeins. Þannig að ég ákvað að fara í menntaskóla frekar. Eða á þeim tíma var það þannig. En núna er ég með stúdíu heima og ég er að mála í akríl og olíu. Það er svolítið erfitt í blokk með olíu en þeir eru orðin svo góður þessir olíulitir. Lykt ekki eins mikið. En bara með þetta langar mann að vera með svona varanlega, skila af sér varanlegri hlut, sko. Og náttúrulega vönduðum hlutum. En maður ætlar að selja. Þá þarf maður að vera með vanda og góða hluti sem endast. Og svo er ég að leira líka út á svölum. Það er náttúrulega kalt núna en ég er stefnað að kaupa með svona rammasofn. Og geti gert það. Já. Og það er svona svolítið, maður þarf að passa sig að það er mikið ryk sem fylgir því svolítið. Og svo er ég að vasslita, ég meina vasslitastöð. Já, á heimilinu, þetta eru svona margir pólar í búðinni. Já, ert þú í myndlist? Já, ég hef einmitt bara svona í og með eitthvað neginn. Já. Það er nefnilega svolítið merkilegt einmitt að þetta einhvern veginn helst oft í hendur það er þetta fátæktin og svona strögglið, lífsbaráttan og svo einhvern veginn svona tjáningin og myndlistin. Þetta er svona, ég veit svo sem ekki hvað kemur á undan, eins og þú sagðir sjálfur hérna áðan, en þetta er einhvern veginn og virðist oft svona blunda í þessum hópi, allavega þeim sem ég þekki. Þessi fólki sem býr við fátækt eða hefur búið við fátækt. Það er einhvern veginn er oft listræna. Hvers vegna heldur þetta sé? Ég veit það ekki. Kannski erum við öll listræn og það er bara að reyna á það. Nei, ég veit það ekki. En ég er svona að vinna með líka sko tilviljun. Það er hugleikið, en það sem ég er mest að gera núna, það er að ég er að vinna með innsæði mitt og reyna að læra það, ég er að læra það kemur svona búm, þá kemur inn í innsæðið, sko, þegar þú kemst inn í innsæðið, sko, ég sá heimildamynd David Bowie og hann einmitt lét innsæði stjórna sér rosalega mikið og gerði rosalega mikið að tilraunum og mistókst alveg ofsalega mikið. Þegar þú sér innsæði þá ertu að tala þessa innri rödd svona sem að maður svolítið hunsar svona í dagsins amstri. Já, og sko þegar það kemur að fara bara beint í verkið, sko, og gera það bara búm, eins og síðasta verk sem ég kláraði heima, það var bara stríi eða svona hvítur strammi og ég bara byrjaði búm og ég notaði puttana, þú veist, það var eftir ræðu, það var eftir að Bjarni Ben fór að setja út á búðirnar út á Austurvelli. Já, fyrir árið síðan. Já. Einmitt. Og fór að tengja þetta við hryðjuverk. Einmitt. Og þá tók ég bara upp, þá
og bara, ég var með 90x90 format og bláan, svartan og eða 2 bláa og svartan. Og hérna ég byrjaði bara með puttun og það svo skrítið að en maður eldir bara algjörlega innsæði sitt, gjörsanlega, því að mistast kannski 50%, en þessi mynd hún skilaði sér, hún heitir Fuglar og það er bara, þú sér kannski einn svona almennilegan fugl, ég skýrði hana eftir á, af því að ég byrjaði bara, ég vissi ekkert hvað ég var að fara að gera. Nei, það bara kom einhvern veginn? Já, og svo bara kom þessi mynd og það var bara einn svona fugl sem sást, sko, sem þú raunverulega sást af fugl. En að því að það er bara einn fugl, þá verður myndin bara fuglar, punktar og svona, og þú tengir þetta verða bara svona fuglager, skilur mig, eins og hann var að búa til, sko, hann Bjarni, ég veit ekki hvort þú skilur hvað ég er að meina. Sko, svona, þetta var svona, já, hann tók þarna og setti undir einn hatt marga ólíka fugla. Þetta bara skilaði sér svona. Já. Og sko, ég held að þetta sé eitthvað svona universal. Já. Ég trúi því. Já. Það allavega, það gerir það. Að þetta, já. Áður en að ég hleypi þér út í daginn, er hægt að skoða myndlistina þína eitthvað? Ertu eitthvað að sýna hana eða? Ég hef verið með eina sýningu bara á Laugaveg 66 heitir, en ég hef ekki sýnt mikið og á það inni að markasetja mig, en jú, það er þetta að fara bara á Facebook og sjá það þar, sko. Það er nú margir sem að kaupa listum jólin. Já, einmitt, algjörlega, já. Það er hægt að kaupa list af þér? Já, ég er búin að selja eina mynd. Já, flott. Já, og já, það er bara hægt en ég hef ég er búin að segja það við sjálfa mig og lofa mér því að helmingur af öllum ágóða, öllum peningum sem fer sem ég fæ fyrir verkið mitt, ef ég fengi 60 skall fyrir verk eða eitthvað svoleiðis, þá fer 30.000 inn á námsmannasjóð fyrir ungar konur í gegnum mæðrastýrsnefnd. Það eru með svona námsmannasjóð fyrir einstæða mæður. Akkurat. Ég er búin að lofa mér því. Já, það er bara frábært. Þakka þér fyrir það. Já, það er nú bara lítið. Það er bara sjálfsagt að skila tilbaka. Já. Georg, þakka þér kærlega fyrir að koma og ræða í þetta skemmtilega samtal erfiðan hlut. Já. Gleðileg jól og ég vona bara að listagyðjan leiki við þig núna hátíðarnar. Já, takk. Og hlustendur, ég bið ykkur að hingra augnablik því að eftir auglýsingar kemur hér meira og spennandi efni. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkur Íslands óskar landsmönnum öllum gleðilegri hátíða og farsældar í baráttu sinni á nýju ári. Þökkum stuðningin á árinu sem er að líða. Sósíalistaflokkur. Komið sæl og verið hjertanlega velkomin aftur að Rauðaborðinu. Nú hef ég með mér hér góðar konur, gesti kraftmiklar konur, Þórdís Elva Þorvaldsdóttir og Linda Dröfn Gunnarsdóttir. Verið velkomnar. Takk. Baráttu konur gegn kynbundnu ofbeldi er það ekki titill sem er ykkur að skapi, en þeir svo sem ýmislegt annað líka, en þetta er nú svona fókusinn sem við ætlum að taka hérna í dag, og það er heimilisofbeldi, ofbeldi í nánum samböndum og núna þegar líður að jólum þá hefur verið greint frá því að það greinist ákveðin aukning í heimilisofbeldi og hvað svo sem veldur, ég veit ekki, kannski bara spyr þig, hvað Linda, hvað veldur? Já, þetta er nú alltaf svolítið upp og niður, þessar tölur og en það hefur oft aukist aðsóknin þegar svona líður að jólum, en
það svo sem erfitt að spá í það hvað nákvæmlega sem veldur. Það getur verið að konur eiga oft heimagengt í að sækja til kannski vini og aðstandenda og koma kannski frekar til okkar á svona viðkomum tímum. En eins og ég segi, tölurnar eru upp og niður og við vitum aldrei nákvæmlega hversu margar sækja í kvennaatkvæði dag hvern, en þetta ár hefur verið þungt ef við ætlum svona aðeins að líta tilbaka. Þetta hefur verið mikið að gera og við sjáum að við erum ekki ofbeldi ekki að minnka, það nokkuð ljóst. Nei, og þið greinið aukningu, sko þegar það eru svona sveiflur í tölum, eitthvað svona sérstakt þar að baki, farið í einhverja greiningavinnu svona félagsfræðilega, bara hvað veldur, krepputímar eða einhvers konar stjórnmála óvissa eða eitthvað svona fylgni eða Það virðist nú vera svo sorglega staðreynd að ofbeldi í nánum samböndum bara ríkjandi faraldur sem alltaf mallandi undir niðri og svolítið jafnt og þétt og svo það svona misjafnt hvað konur koma og sækja sér stuðning. Það vissulega meira að gera hjá okkur þegar við gerum okkur sýnilegri og minnum á okkur. Við höfum verið í herferðum núna, bæði í sumar og svo aftur núna að minna á þjónustun okkar, bæði dvölina og viðtölin sem konur geta sótt í og fengið að spekla sín mál og vissulega vita nú flestir að því að það til kvennaathvarf en það virðist svo vera að við þurfum ofta að minna á okkur. Við erum hér og við erum alltaf til staðar og við erum með opinn síman allan sólarhringinn og maður veit aldrei hvenær rétta augnabliki hvenær kona sér skilaboðin frá okkur og hugsa já, nú ætla ég að fara á aðeins að heyri í þeim og sjá hvað það segja. Þannig að við erum bara reynum alltaf að minna á okkur aftur og aftur og ný kynslóð kemur upp og sama ofbeldið til staðar því miður en konur virðast vera duglegri og þolendur að sækja sér aðstoð og tala ofbeldið og en á sama tíma þurfum við að auka svolítið fókusun á því hvaðan kemur ofbeldið og okkur það ekki að minnka þrátt fyrir aukna fræðslu og upplýsingu og umtal. Þannig að það svolítið það sem að fókusun á núna í umræðinu svona alla Evrópu í rauninni. Og þegar við tölum heimilisofbeldi þá erum við kannski Þórdís Elva, það kannski ekki orð sem að þú myndir nota svona þína sérfræði og yfir þína sérfræði þekkingu en þú hefur skoðað mest stafrænu málin það þetta gerist svona allt fyrir utan heimilið myndi ég segja getur þú kannski útskýrt hver er rauninni hvaða hugtaka ég var að nota svona þegar við erum að tala þetta kynbundið ofbeldi? Já, akkurat. Takk, frábær spurning, sko. Já, ég verð alltaf samt aldrei, hvað maður segja, ánægð þegar að tækifæri til að tala hugtaka eins og heimilisofbeldi ber á góma vegna þess að það finnst mér einmitt vera eitt af þessum hugtökum sem að hjálpa okkur pínu að setja fókusun á réttan stað vegna þess að ef við leifum orðið eins og heimilisofbeldi að verða okkur tamt að þá erum við líka svolítið að gera gerandan pínu ósýnilegan af því að þetta ekki heimilið sem heldur ofbeldinu sko og það til fullt af fólki sem á heimili en býr ekki við ofbeldi. Ég held nefnilega hugtakanótkun skiptir rosalega miklu máli og hvernig við leifum okkur að tala hlutina, hvar við setjum það ábyrgðina, hvar hún lendir af því orð eru til alls fyrst sko og mér finnst við vera komin við sem vinnum við þessi mál dagstælega og það er vissulega rétt þegar að ég fengist mikið við þessi stafrænu mál undanfarin ár en hef komið víða við og var einu sinni stjórnarformaður í kvennaathvarfinu sem Linda vinnur í dag þannig að mér er mjög kært til athvarfsins og þekki þá hlið líka á ofbeldi í nánum samböndum. En það er einmitt kannski mest lýsandi hugtakið, ofbeldi í nánu sambandi og mér finnst við vera komin aðeins lengra með þetta á enskunni. Ég vinn nefnilega töluvert mikið með ensku í daglegu starfi og þar er svona fara að örla meira á því að fólk tali bara hreinlega men's violence against women sem ég veist vera svo gott skrifi rétt átt sko að þar erum við að afhjúpa hvar undirrót vandans raunverulega er. Hér erum við að tala ofbeldi sem karlar eru miklu mæli að beita konur og einmitt kynsins vegna. Það segja að konur eru að verða fyrir ofbeldi af hálfu karlar sem að karlar eru ekki að beita hvort annan á sama hátt eða í sömu aðstæðum eða ef út í það farið sko. Þannig að það eru svona þær hugrenningar sem ég komið hljóður. Ég var einmitt að hugsa Linda að tala á þann að það ætti kannski að kalla þetta fremur sko athvarf vegna ofbeldis karla en ekki kvennaathvarfið í raun og veru. Að því að sko
konur eru ekki vandamáli hér. Heldur eru þetta kallarnir sem er að beita ofbeldinu sem við ættum að vera að tala og róa öllum árum að því að breyta þeirra atferli. En af hverju beita þessi kallar ofbeldi? Já, ef við vissum það við Linda, værum við bara atvinnulausar í dag, held ég að værum búin að leysa þetta. Já, þetta er mjög stór spurning og hefur verið, fyrst var talið að þetta væri eitthvað sem við myndum laga með aukinni fræðslu og aukinni meðvitundum hver eru merki kynbundins ofbeldis og ofbeldis í nánum samböndum. Það virðist ekki duga til og rauninni gátum við sagt okkur það að ofbeldi lagi mun dýpra en það og vandamálið. Það hefur verið talað að þetta sé í rauninni eitthvað sem þarf að nálgast með mjög marglega nálgun á mörgum sviðum. Þetta virðist líka mjög djúpt í menningun okkar og mjög djúpt í þessu valda ójafnvægi sem virðist ríkja og það virðist ekkit endilega skipta máli bakgrunnur geranda eða uppeldi eða annað. Það virðist vera að samfélagi hafi mun meiri áhrif heldur en uppeldi þegar kemur að þessu. Að vissulega er einhver hluti geranda sem hafa alist upp við ofbeldi einnig en það er ekki ófrávíkjanlegt á engan hátt og þú getur ekki reynt að segja til fyrirfram hver lendir í slíku og hver beitir slíku og við sjáum það á okkar tölum bæði geranda og þolenda að þetta er algjörlega þverskurður af þjóðfélaginu hvort sem það er uppruni eða menntun eða hvað það er. Þannig að já, við getum náttúrulega, það er þessi ójöfnuður í valda struktúrnum bara í samfélaginu og það þarf svolítið að nálgast það með svona það sem heitir svona snemntæk svona, hvað kallar það, forvarnir? Íhlutun eitthvað. Forvarnir sem koma á svona fyrsta stigs forvarnir svo að kallað, þar sem við rauninni nálgumst börnin okkar mun fyrr í samskiptum tilfinninga, þroska, hvernig við leysum úr ágreiningsefnum og slíkt. Það er mjög áhugavert eins og að svona Kolbrún hefur talið sem var hjá jafnréttisskólanum hvernig við nálgumst drengin okkar, við lesum minna fyrir drengi, við tölum minna við drengi, það er ennþá mismunun í hvernig við nálgumst kynin. Svo er það náttúrulega bara þessi stóru vandamál sem við erum að horfa upp á í dag sem er náttúrulega bara eins og Þórdís talar sem er valdið sem að orðið hefur og diskurs eða orðfæri, það er hvernig við tölum konur og hvernig við tölum ofbeldi, hvað við leyfum okkur að segja í kommentarkerfum annars staðar, hvernig talar við konur konur í stjórnunarstöðum eða við erum að sjá ráðherra rökklast frá í öðrum löndum vegna talmáls og annað. Þannig að þetta hefur allt svakalega mikil áhrif og svo náttúrulega síðast en ekki síst að það er þetta kerfisbundna stofnana ofbeldi sem við erum að leyfa með því að taka ekki á ofbeldismálum í nánum samböndum eins og öðru ofbeldi, að tryggja ekki öryggi kvenna þegar þær stíga fram og fordæma ekki algjörlega skilyrðislaust allt slíkt ofbeldi með dómi og lögum. Og þar erum við að senda út sífellt skilaboð að þetta sé á einhvern hátt í lagi. Þannig að það er alveg saman hvað ætlar að beita mikilli fræðslu. Þú lagar það ekki þegar þú ert að senda út þessi skilaboð í samfélagi á sama tíma. Já, ég myndi líka segja mér finnist í langflestum tilvikum svona meiri hluti ofbeldis hægt að rekja í raun og veru til tveggja svona undirliggjandi þátta og það er annars vegar það sem heitir á ensku entitlement eða finnast það einhvern veginn að rétt á einhverju og það að ég á rétt á einhverju að það veitir mér leið þá í raun og veru svona ákveðna ástæðu til að tilgangurinn helgar er meðali hér. Til dæmis svo algengar ánkvömynd að ef maður í sambandi, ef maður rétt á kynlífi til dæmis, sem kannski búin að vera undirliggjandi rót kynferðisofbeldis innan náinna sambanda í bara nánast alla mannkynssöguna, getur við sagt, En það mitt að kallar ég þá rétt á kynlífi með konum og rétt á líkama kvenna og svona, er náttúrulega bara myndi ég halda aðal drifaflið í hlutgerfingu, klámvæðingu og kynferðisofbeldi ykkar kvenna og svo er náttúrulega hin stóra breytan er stjórnun og völd
og bara rétt eins og kynferðisofbeldi snýst ekki kynlíf og heimilisofbeldi snýst ekki heimili, þetta snýst allt þegar upp staðið að drottna yfir annari mannsku í einmitt krafti valda ójafnvægis og ef valda ójafnvægi hefur fengið að vera uppi lengi, tala nú í mannlegu samfélagi það sem við erum að tala aldir, árþúsundir, þar sem að konur hafi verið undirokaðar, að þá ertu náttúrulega með mjög svona frjóan jarðveg fyrir þá hugmyndir eða ranghugmyndir völd og stjórnun og það auðvitað það sem er aðal drifkrafturinn á bakvið ofbeldi þessi þörf fyrir að stjórna og deila og drottna sko. Þú talar fræðslu, nú hefur þú verið sinnt svona mikilvægu fræðslu hlutverki, ég hef fylgst með þér á Instagram, þú hefur verið að heimsækja menntaskólana. Hvernig nú hafið þið verið í málaflokknum lengi, einhver munur svona á ungu fólki í dag og áður og hvernig það talar þetta ofbeldi í nánu samböndum, kynferðisofbeldi, kynbundið ofbeldi og svo fram eftir götunum? Já, sko. Og það svo margt nefnilega, ég er bæða með góður og slæma fréttir, stelpur, því miður, sko. Hvoru vil ég byrja á? Byrja á góðu og slæmu? Góðu. Byrjum á slæmu og svo svona mildaru höggin með þessum góðu. Það eigum við eina rúsinu. Já, sko, ég myndi segja að slæmu fréttina séu þær að við erum að finna fyrir miklu bakslagi viðhorfi. Að jafnréttis viðhorf eru bara svo sannarlega ekki eitthvað sem hoggið í stein og við kannski eigum það til að vera svolítið værukær þegar við erum búin að ná ákveðnum áfanga að finnast að þá séu bara komin í höfn. En sko nýlegar viðhorfskannanir sýna það bara að það er langt í frá satt og rétt og nú var Sameinuðu þjóðirnar gert svona gender bias kannanir allan heim. Eru gefnar út annað hvert ár og í fyrsta skipti bara kom í ljós viðsnúningur þar sem það er ekki lengur þannig að yngsta kynslóðin er með opnasta viðhorfið og minnstan bias í garð kvenna. Heldur en núna í fyrsta sinn að koma í ljós að ungir karlmenn eru með meiri fordóma og trénaðar hugmyndir konur heldur en feður þeirra. Hvað hefur gerst? Já, ég myndi vilja meina eins og Linda benti á þann, þetta er marglaga vandi og kannski ekki ein hlít skýring á svona stórum heimslægum, hnattrænum vanda, en ég myndi ætla að hér séu við svolítið að sjá afleiðingarnar af bara samfélagsmiðla væðingu og kannski algoritma manipulasjón. Það sem að til dæmis svona sjokkeffekt áhrifavaldar eins og Andrew Tate sem hefur nú sagt að konur sé sjálfum að kenna ef þeim er nauðgað og það ætti nú ekki að vinna utan heimilis og séu ekki leiðtogefni og annað. Hann einn og sér er með 13 milljarða áhorfa á TikTok-miðlinum einum og sér. Þannig getur rétt ímyndað ykkur hvað hann er með mörg áhorf bara þvert heilt yfir interneti sko. Þannig að maður sem hefur svona greiðan aðgang að ungu fólki, ef við lítum á miðlinn eins og TikTok, þar sem algoritminn í raun og veru er þjálfaður til að fylgjast með því hvað þú staldrar við, að þá er ekki að undra ef þú staldrar við myndband sem er ekkit endilega höfða til þín af því að það er góðu boðskapur heldur einmitt vegna þess að það stuðar þig og þú staldrar við af þeim orsökum, að þá les algoritminn það ekkert, hann bara sýniði meira af þessu tiltekna efni. Þannig að það er bara verið margsinni sýnt að ef ég staldra við eitt Andrew Tate myndband að þá bara klukktíma seinna eru komin 10 slík í mína fréttaveitu. Bara verið að heila þvó. Já, þannig í raun og veru er mest sjokkerandi efni sem kannski er með mesta skautun og pólariserar okkur mest sem samfélag og er einmitt kannski með ákveðna illa undirótt. Það er verið að ala á sundrungu og sjokkum og verið að reyna auka áhorfið á okkur ákveðna áhrifavalda eða miðla að það er að valda því að meira af slíku efni á þá greiðar aðganga að sífellt yngri áhorfendaskara. Þannig ég hugsa að það sé mögulega að valda því að núna eru drengi komnir með mjög svona bjagaðar hugmyndir jafnrétti miðað við bara feður þeirra. En nú koma börnin í athvarfið og hvernig er eitthvað sem að þið getið gert eða gerið innan hús til þess að taka og svona einhvern veginn bara hjálpa krökkum sem að hafa kannski upplifað ofbeldi og mögulega er á TikTok alast upp í einhverju svona samfélagi þar sem að ofbeldi er svona eitthvað tjáningaform. Getið þið einhvern veginn náð til þessara krakka?
Já, ef ég gríp fyrst aðeins fyrir spurninguna, að við förum sannarlega líka með fræðslu, bæði í menntaskóla og bara á stofnanir og í framlínuna sem líka svo mikið vægt, fræða svona merki kynbundins og ofbeldis í nánum samböndum og það sem við erum svolítið að merkja einnig bara líka með konurnar sem til okkar koma og ungar konur, það er nefna miklu fleiri tegundir ofbeldis þegar þeir eru að tala hvernig ofbeldi hefur þú verið beitt og það er ekki að fyrir tegundir ofbeldis eru að aukast heldur bara að gera þær sig grein fyrir að þetta sé ofbeldi, hvort sem það er fjárhagslegt ofbeldi, mjög mikið stafrænt ofbeldi náttúrulega ellirhelling og eldirhelling, ekki ellikelling og mjög mikið svona bara gróft kynferðislegt ofbeldi innan sambanda og það er líka það sem við erum þá að merkja kannski frá gerendum að það virðist vera ef eitthvað er að verða grófara ofbeldi, það er meira kyrkingatak talað morðhótanir og mikið fjárhagslegt ofbeldi, mikið andlegt ofbeldi, þannig að það er svona við finnum svona eins og að sé einhvers konar stigmögnun jafnvel í ofbeldinu og það eru ofta hræddar líf sitt. Þannig og ég held að það er svona kannski bara það sem við erum að sjá líka í lögreglugögnum, það er svona stigmögnun í ofbeldi. Þú nefnir fjárhagslega ofbeldi þá ætlaði að vera með okkur kona þolandi ofbeldis í dag en hún ákvaða þetta var ekki alveg tíminn fyrir hana en hún gaf mér leyfi til þess að segja frá hlið ofbeldis sem að var mér algjörlega bara glæni upplýsingar en hún er búin að vera að standa í ströngu núna, hún er skilin við mann og viðkomandi hefur núna vegna þess að hann náði ekki til hennar, hún blokkar hann, lokar á hann á öllum miðlum og þau eru þetta gangi gegnum skilnað, það er eitthvað hús þarna í spilinu, eitthvað svona að hann tekur upp á því að byrja að rukkana leigu í sameiginlegu húsinu þeirra sem þau eru að semja og þegar hún bara með aðstoð lögmanns einhvern veginn tjáir það að þetta sé nú ekki rétt og hún sé þessu ekki samþykk þá býr hann til innheimtu á hana og þetta er eitthvað sem er hægt að gera bara í heimabönkum er að búa til innheimtu og kalla eftir því og þú veist hann kallaði eftir því og myndi greiða hann eitthvað svona alveg brjálæðislega upphæð og þegar hún svo ekki svarar innheimtunni og hún er komin yfir gjalddaga þá missir hún svona kreditskori lánstrust og hún fellur niður bara 3 flokka á einhverjum 2 mánuðum hún sem er að reyna að kaupa sér nýtt hús með nýjum maka og þarna er þessi aðili búin að ná einhverju taki á henni sem og með aðstóð bankakerfisins einhvern veginn og er þetta eitthvað svona þið hafið heyrt áður? Já, algjörlega og þetta er bara algjörlega magnað þú veist, þeir mega margir fá 10 fyrir effort af því þeir eru alveg bara orðnir oft mjög klókir í þessu fjárhagslega ofbeldi og halda konum í fjárhagslegum fjötrum eins lengi og mögulegt er og skila þær koma út í samfélagið algjörlega ekki allslausar heldur í stórum mínus og þá hafa þær bæði náða að gera þannig að skilnaðurinn er þannig að þær fá ekki neitt og eru skrifaðar fyrir hinum ýmsu hlutum og ofbeldi náttúrulega lýsir sér oft þannig að þær eru mjög einangraðar hafa lítið tengslanett og hafa ekki fengið að hafa aðgang að fjármunum ekki aðganga að einkabankan í neinu slíku og þeir líka ná að draga skilnaðin út í óendanlega þannig að þær eru ekki að fá aðstoð oft frá félagsþjónustunni eða þau úrræði oft duga ekki til að við þær eru skráðar giftar þannig að þetta hefur verið eitt stærsta vandamáli við að stíga út úr ofbeldinu og oft það sem að heldur þeim og toga þær oft tilbaka er að því þær hafi ekki þetta fjárhagslega forræði til þess að komast út í samfélagið og einmitt ónýtan leigumarkað og þetta er bara virkilega og það hefur verið algjörlega
ótrúlega mikill fengur fyrir okkur að hafa geta byggt upp þarna svona búsetubrú fyrir konurnar, þannig að það geta leikt af okkur íbúð í alltaf ár eftir að það hafa verið í kvennaathvarfinu, þá eru það svona sumar sem að ná að gera það hjá okkur, þannig að það fá hann auka tíma til að koma undir sér fótunum, þannig að það hefur verið algjörlega ómetanlegt, en mér langar líka að grípa barnaspurninguna, mér langar ekki að hleypin í burtu, hún svo ótrúlega mikilvæg að við fyrir svolítið, þetta svo margt sem við getum rætt, en mér finnst mikilvægt að við erum sannarlega með ráðgjafa, sérstaklega fyrir börnin í athvarfinu og sem var svona aðalega sérum það að grípa börnin þegar þau koma þannig að þau finni öryggið, við erum líka með húsmóður í athvarfinu þannig að við erum með þessa rútínu og alltaf eins og það verið að baka og elda þannig að þeim líði vel, það er númer 1, 2 og 3 þegar þau koma. Það er náttúrulega mjög misjafnt hversu lengi þau eru, hversu langan tíma við fáum með börnunum, en þetta svona það sem við leggjum aðalega upp með börnunum að þau eru oft mjög ringluð og oft ekki sátt við að vera komin til okkar þó svo ástandi heima hafi verið hræðilegt, þá eru þau oft búin að búa sér til sitt öryggisnet, börn eru ótrúlega útsjónasöm, þannig að þau eru oft búin að finna einhvers konar leiðir til þess að koma sér hjá ofbeldinu, hvort sem það er að vera hjá vinum eða gista hjá nágrannanum eða hvað þetta er allt tekið úr höndunum þeirra þegar þau komið til okkar og þau eru oft mjög ringluð. Þannig að það er mjög mikilvægt að þau ná að lenda og það er nú eitt af því mest gefandi við það að starfa í kvennaathvarfinu, það er að sjá þau opnast bara einhvern veginn eins og lítið blóm og finna öryggið og traustið. En það sem mikilvægast er í starfinu með því að fylgja þeim áfram, það er að vinna með mæðrunum og valdefla þær og það er líka önnur vinna sem við leggjum mikið í athvarfinu. Það er svolítið að þær eru náttúrulega oft mjög þreyttar og aðframkomnar þegar koma og þurfa aðstoð við það að takast á við börnin og hvernig þau eiga að ræða þessi mál við þau og fylgja þeim áfram inn í næsta skref og hvernig þau vinna með þessi mál eftir að dvöl í athvarfinu lýkur, valdefla þær í þeirri vinnu, þannig að þetta þykir okkur mjög mikilvægt. Má ég kommenta þess? Byggja onan sem að Linda segja, þetta fléttast allt saman, ofbeldi sem hún er að fást við, ofbeldi sem við erum að rannsaka í samtökunum mínum, þar sem við erum með stafræn réttindi og ofbeldi í fókus, en hún nefndir áðan að þeir eru svo hugvitsamlegir ofbeldismenninir að finna leiðir til að halda áfram að hrella og halda í heljargreipum sínum þolendum. Og þetta er einmitt að sjá, nú þarf ég bara að fara í sömu spor og þú áðan, Marja, ég stundi bara á ekki aukatekja og hvernig datt einmitt í hug, hvernig bara, það þekkir engin mörk, hugviti þegar á að taka konu í bóndabeyju annars vegar. Og við erum til dæmis með fulltrúa í Finnlandi sem rekur þar svona hotline eða síma þjónustu fyrir konur sem eru fyrir starfsofbeldi. Og þar einmitt konur gjarnan nýfráskildar, eins og við vitum er það hættulegasti tíminn í lífi kvenna. Það er þegar þær eru að reyna að losa sig úr viðjum ofbeldissamband, svo gjarnan í tengslum við skilnaði rétt eftir sem þær eru svona í mestri hættu. Og þá er okkar fulltrúi í Finnland að segja okkur það að þar er bara mælanlega ofbeldismenn að ganga svo langt að hakka sig inn í hundaólar, af því hundaólar í dag er svona smart devices. Þannig að þú getur, ef hundurinn hleypur 200 metra, þá getur þú kallað í hann bara í gegnum ólina, En þannig að það er mikrofótn og svoleiðis í þessu tækni. En þú getur hakkað inn í ólhundsins og hlerað konuna þina, bara við hvernig hún er að tala þannig út að labba með hundin, hvort hún er í símanum og svo framvegs. Og svo annað dæmi þar sem að nýfráskilið fólk er náttúrulega ennþá með aðgang alltaf með smart lýsingun og heimili og er að dunda sig við það, kannski kveikja og slökkva ljósin á heimilin alla nóttina þannig enginn festi svefn. Það eru svona ótrúlegustu hlutir sem að stafræn tækni er misnotuð til að viðhalda ofbeldismynstri og viðhalda þessari ógnarstjórn. En ég lofaði ykkur áðan ég væri með akkurat bara þetta er alveg ótrúlegt þú segir að bara allt má nú misnota þetta er alveg en ég lofaði ykkur ég væri með góða fréttir líka bara guðis ég lofa þessi til eitthvað slíkt líka en ég er búin að vera tölvöld lengi við þetta Heygarðshorn stafrænu málefnin og var það mikið hitamál og það meitt gerist þegar ég sit í stjórn kvennaathvarfsins að við vitum það að það hefur aldrei verið auðvelt að yfirgefa ofbeldismann, það hefur einmitt alltaf verið lífshættulegt að yfirgefa ofbeldismann en svona í kringum 2010 þegar að koma inn í stjórn þá finnum við bara svona merkjanlegan mun að frásagnir kvennanna voru að breytast
Þannig í staðin fyrir að sögðu sko bara þetta sem er segin saga, þú veist, líf mitt er í hættu ef ég reyna að yfirgefa hann, þá er ekki nóg með að líf mitt er í hættu, heldur sko á að núna myndefni af mér, hann á nektarmyndir eða kynlífsmyndbönd sem að hægt að setja núna á miðil þar sem allir eru. Þú veist, áður var alveg hægt að setja þetta á netið, en kannski þá einhverju svona obskjúr heimasíðu sem enginn var á. En núna var hættan hún svo að það var bara hægt að taka allt mitt tengslanett, alla mína samstarfsfélaga, börnin mín, foreldra mín, alla. Þannig að niðurlægingin varð algjört, þetta er svona eins og Þorpstorgið. Þetta varpa mér nakin upp á Þorpstorginu í raun og veru. Þannig að það gerði að verkum að konur voru að læsast inni í ofbeldissamböndum á áður óþekktan hátt. En stafræna ofbeldið var svona svo undirlag fyrir öllu hinu og hélt þeim í þessum heljagrupum menn fastar en áður. Af því þær sögðu, þú veist, vissulega eru ekki allir dagar hræðilegir með ofbeldismanninum. En ég veit að ef ég reyni að yfirgefa hann, þá verða allir dagar hræðilegir því núna verði þá svift þessari reisn sem ég þó á eftir. Að sjálfsveiningin verður þá bara mögulega það sem fer næst, það sem hann svifti mig næst vegna þess að á þetta efni. En þannig að það kveikti áhuga minn á því að fara inn á þessar stafrænu ofbeldisbrautir vegna þess að ég leita á þetta sem bara einmitt svona hengilásin utan á ofbeldissambönd sko. Og ég spurði fyrir 10 árum síðan í hringferð sem ég fór þá allt Ísland og talaði 17.000 krakka, hverju þekkja einhvern sem er orðið fyrir því sem kallast myndrænt kynferðisofbeldi, það sem konur voru að lýsa þegar myndefni sem að sýnir þig naktan eða er af kynferðislegum toga er deilt án þín samþykkis. Þá þekktu krakkar niður í 12 ára í hverjum sal sem ég talaði, hver einustu kennslustofu, þá fór svona fjórðungur handana upp á loft þegar ég spurði hver þekkir einhver jafnaldra sem eru orðið fyrir slíku. Og í dag er þetta bara komið niður í 5, max 10% af höndum sem fara á loft og ég hugsaði, er þetta bara ég sem að er að horfa með einhverju óskhyggju út í salinu og er kannski ekki að telja hendurnar rétt, en þetta stemmir við þróun sem við sjáum líka bara í niðurstöðum fjölmiðlanefndar að það er minna það í dag að þetta stafræna ofbeldi sé beitt í jafn miklum mæli og það var og af jafn alvarlegum toga. Þannig að mögulega erum við að taka líka einhver framfarsskref. Já, hvernig ætlum við höfum náð sko þessum áfanga að svona einhvern veginn bremsa af þessa þróun sem var í þessu stafræna kynferðisofbeldi einmitt fyrir 10-15 árum. Ég man þegar við vorum að fara af stað með druslugönguna, þá var þetta einmitt rosalega nýtt og við og þetta var svona, já, þetta voru svona ókannaður slóðir og einmitt hvernig maður ætti að tækla sko druslusamtalið í kringum sko þetta, bara nei, en þú þarft ekki að skammast þín, en þú veist, þetta er svo marga laga sko. Já, þannig að ég sko velti fyrir mig bara hvernig, hvað gerðu við rétt þannig? Já, það var hún mig. Nei, ég skal alveg kastur út í þessa lög. Sko ég held að það sé bara eins og hefur svo margsinnis verið látið falla í þessu spjall okkar, ekki einhlít skýring á því, ég held sé mjög margt sem hafa komið þarna inn í mynd. En ég held að við bæði verið viðundavakning, ég held að verið viðundavakning hjá foreldrum, að þú veist fylgjast betur með stafrænu miðlanotkun barnanna sinna. Ég held að hafi líka verið bara árvekni á miðlunum sjálfum. Í dag eru til verkfæri sem að auðvelda mann að taka út efni sem er skaðlegt, sem voru ekki til bara fyrir örfáum árum. Þannig að það er, já, eins og ég segi, ég held að þetta sé samlegðar áhrif af bæði sko árvekni foreldra, vitundavakningi í samfélaginu, auknum tæknilausnum og fræðslu. Og svo er þetta svona ákveðin nýjabrum að þú veist, þegar ný tækni kemur fram á sjónarsviðið að þá notum við á alla veg og kanta áður hún finnur sér svona ákveðið mettunarstig og ákveðið hlutverk. Þannig að já, ég held að sé ekki neitt eitt svar við þessu en þetta er svona kannski meðal þess sem kemur svona hefist til hugar. En þú, Linda? Já, ég er alveg sammála og ég held að það hafi verið líka svona viss, ég er að reyna að finna íslenska orðið, svona neutralisering á þessu vopni. Þú veist að það voru alveg komið þarna svona vissar heimildamindir og annað og umtal þar sem að konur svolítið stigu fram og svona ákveða bara að birta fleiri myndir af sér og slíkt og þetta varð svona þetta vopn svolítið misti svolítið þessa, það var ekki eins beitt lengur. Fríður nippul. Já, þetta var bara einhvern veginn svona, dæmdi sér svolítið sjálft þú byrjaði að gera þetta og þetta einhvern veginn varði ekki eins sjokkarandi. Þannig að líka þetta skref sem að þolendur tóku á móts við þetta ofbeldi var líka ótrúlega svona
aðdánavert að sjá. Við bara skuldum þessum konum sem skiluðu skömmin ofbeldið svo ógeðslega mikið. Það gerði bara fullt, sko. Alveg helling. En stafrænt ofbeldi er náttúrulega á sér enn stað í miklu mæli þótt að það sé á annan hátt og þetta náttúrulega enn til. Það svo áhugavert að taka að við vorum að tala ofbeldi í nánum samböndum. Ég held að það helmingur þeirra kvenna sem komu til okkar í viðtalsþjónustunni og konur sem að hafa stigið út úr ofbeldinu sem sagt búa ekki lengur eða eru ekki lengur í sambandi með geranda sínum en ofbeldi á sér enn stað og það þá oft mjög stafrænt, mikið stafrænt ofbeldi, mikið á hótunum, mikið verið að fylgjast með þeim, ofbeldi í gegnum börnin og eins með konurnar sem koma inn í athvarf til okkar breytingin í rauninu svo að þær taka ofbeldi með sér inn í athvarfið í dag að þú getur ekki skilið við það við dyrnar, það fylgir þeim áfram í gegnum síma og annað og þeir eru að fylgjast með þeim og hóta þeim og það er vissulega verið að nota svona tracking og annað bæði í skólatöskum barna eða í símum kvenna eða annað slíkt þannig að ofbeldið mallar þarna þó svo þú takir þetta stóra skref og stýr út úr ofbeldinu þannig að þær þurfa ofta ráðgjöf með það hvernig ríf ég mig út úr þessu endanlega þó svo ég sé flutt út þá það bara ekkert alltaf dugar það ekkert alltaf til. Nei, nú, hvernig sko, nú veit ég að þau hafi nú kannski ekki alveg alls svarin en sko, nú ég bara að hugsa bara karl bara ofbeldi skeranda sem að í einhvern veginn þessum fasa, það hann einhver, þú veist, ástvinur farin frá þeim vegna þess að þú gerðir honum illt og kannski búin að gera árabil og ég meina þeir hljóta að vera meðvitaðir vel flestir það sem þeir að gera, þú veist, ekki þeir allir bara eitthvað veikir eða siðblindir þannig að hvernig getum við náð til þessara karla sem eru aktíft í því að beita ofbeldi, þú veist, er ekkert eitthvað net, enginn sem getur gripið á, þú veist, það væri ekki bara við hæfi að vera með bara hérna á vegum hins opinbera bara eitthvað deild hreinlega sem að bara svona kiftið með aðeins úr umferð og klappaði þeim og sagði bara karlatkvarf já, einmitt sem það við fjallegum nú yfirlega kallað eftir því hvað með karlana það reyndir í öðrum tilgangi verið þeirra kalla eftir því, sko, það eru karlar sem þolendur en ég var alveg til að grípa þetta fyrst, þetta náttúrulega mjög mikilvæg spurning að skoða gerendur og það ekkert ástæðlausu sem ég talaði að við þurftum að byrja á börnunum að það af því að það svona kannski lýsi pínu vonleysi yfir því hvað hægt að gera með fullorðnum gerendum en vissulega þarf að auðvelda þeim að reyna að leita sér hjálpar eða taka í burtu einhvers konar skömm og reyna að horfast í augu við hvað þeir eru að gera. Vandamáli við þetta að gerendur upplifa sig mjög sjaldan sem gerendur og sjá sig ekki þegar þú ert að lýsa geranda eða lýsa slíku ofbeldissambandi þá eru þeir ekki að spegla sig inn í það. Það er mjög óalgengt. Þeir upplifa sig oft sem þolendur sjálfur og einhvern veginn eru þeir að reyna að bjarga einhverjum aðstæðum og einhverju ómögulegri konu frá sjálfum sér og finnast þeir þurfa einhvern veginn að hafa stjórn á hlutum og eins og hún lýsti mjög vel þetta með stjórnunina, það er lykil orð í þessu öllu saman, það er að halda stjórn það er einhvers konar sem þeir sjá oft sem einhvers konar ábyrgða hlutverk bara til að halda hlutunum gangandi af því það er allt svo ómögulegt þegar þeir á annar borð eru tilbúnir að horfa lítið í eigin barm og vinna í sínum málum, þá vissulega eru til ýmis verkfæri, það þarf að gefa vel í þeim málum ef betur skal, ef að vel skal duga til og við erum núna með heimilisfrið sem er að vinna algjörlega ágætt starf en það þarf að leggja mun meira fjármagn í þá vinnu. Við berum þá vinnu við Evrópustandard á því hvernig vinna á með gerendum. Þá eru þau skref í rauninni, það eru 9 skref sem það þyrfti að taka. Sá rammi lýsir þessum 9 skrefum og ég veit að við höfum bara ekki haft burði til þess hér. Eitt af þessum skrefum sem er mjög mikilvægt að það sé vinna í gangi með þolandanum á sama tíma og það er vinna með gerandanum. Ekki á sama stað en að sé alltaf samstíga vinna af því það hefur oft sýnt sig að þegar vinnan fer af stað með gerandanum þá ofbeldið það til að versna
fyrst sinn af því þeir fara í einhvers konar vinnu með sjálfan sig og þá kemur einhvers konar fórnalamb í ljós eða þolandi hjá sonum sjálfum eða það svo margt sem kemur upp á yfirborðið, maður veit aldrei hvað það þannig að það svo mikilvægt að verja þolandan í sambandinu þegar slík vinna fer á stað. En það hefur sýnt sig að tölur frá heimilisfriði að sýna lækkun í líkamlegu ofbeldi oft, ekki andlegu eins mikið og líka ólíkar tölur og ólíkar upplifanir frá þolandanum og gerandanum. En þetta segir okkur náttúrulega bara hversu margslungi og hrikalegt andlegt ofbeldi og það náttúrulega ofbeldi sem við erum að eiga mest við í rauninni. Það þessar konur sem að koma til okkar og algjöru einangrun, algjöru niðurbroti í mörg ár og eru náttúrulega gjörsamlega búnar að týna kjarnanum sínum og þetta mesta vinnan fyrir þetta. Þannig að Já, við Linda lýstumst báðar upp þegar þú spurur út í gerendur og hvað er að gera með gerendur, við bara yes! Þannig það náttúrulega þegar uppi staðið undir rót vandans og sko við sem hefur verið þó nokkur ári í þessu byrjum ekki í gær. Við erum einmitt orðnar svolítið langþreyttar á fókusunum sem að þolendur hafa fengið. Þetta, maður spyr sig bara, okkur ennþá verið að kenna okkur að óttast nornir en ekki fólkið sem brendi þær lifandi. Það þessi sýn á konuna í gegnum aldirnar, í staðin fyrir að horfa á raunverulega þá sem eru að skaða og jafnvel deyða konur eða hefta okkar frelsa einhverju leyti. Og við einmitt í mínum samtökum sem kalla sig Nordref, sem vann einmitt rannsókn með kvennaathvarfinu, að við skoðum gerendur og vildum skilja hvaða væri sem að lægjað baki þessum 3 algengustu stafrænu ofbeldis aðferðum sem konur eru beittar af hálfu karla á Norðurlöndunum. Fengum við bara töluvert mikið af svörum hér á Íslandi, þannig að við teljum bara að þetta rýna ansi vel í tölunar hérna. En þar horfðum við sérstaklega til hótana, eins og Linda að lýsa, stafræna kynferðisofbeldisins, þar að segja þeirra nektarmyndum með kynlífsmyndböndum dreift í óþökk þeirra sem á þeim sjást. Og svo tippamyndirnar illræmdu og alræmdu. Ég mitt. Eigum við að byrja á þeim stelpur, hvað að ræða það. Við sáum að í 2 af þessum 3 brotaflokkum að þar voru núverandi eða fyrrverandi makar í miklu meirihluta. Og það var bæði í hótununum og í myndræna og stafræna kynferðisofbeldinu. Og það hefði síðan enda kannski skýrist af því að þar þetta svona viss tækifærisglæpir að þeir búa yfir þessu myndefni af sinni fyrrverandi og geta þar að leiðandi nota til þess að halda áfram ofbeldinu. En við skoðum hvernig þeir rökstiða sér sjálfir, hvernig þeir réttlæta og afsaka sína hegðun með því að kafa hún í dóma og sjá bara hvernig þeir eru andspænis dómar að þurfa að útskýra af hverju gerðu það sem þeir gerðu, að þá voru svona þrástefin, einmitt eins og Linda að segja, að þeir horfast ekki yfir þetta sem ofbeldishegðun, heldur einmitt mjög mikið svona frávarp að hún lét mig gera þetta, hún gerði mig svo reiðan og ég var svo auðmýktur og hún vogaði sér að halda áfram með lífið og kannski komið í annað samband og svona, þannig að það mitt afbrýðsemi og svona, særðar tilfinningar og höfnun. Höfnun greinlega tilfinning sem að karlar sem að eru með ofbeldishegðun tekið mjög erfitt að glíma við og það líka þrástef við horfum bara til svona voðaverka eins og til dæmis fjöldaskotarása í Bandaríkjunum að þar hefur verið bara mjög sterk fylgni að karlar sem fara með byssu inn í verslunarmiðstöð að skjóta á tónleikastað eða eitthvað að þar mjög oft saga af ofbeldi í nánu sambandi og jafnvel höfnun skömmu áður að konan hefur skilið við hann eða einhverju tilvikum mist vinnun eða eitthvað svoleiðis að það höfnun sem körlum finnst sem æmitt með svona ofbeldisstreng finnst erfiðast að glíma við. En svo var líka svona afsakanir eins og ég var nú bara að grínast eða hún miskildi mig eða í tilviki tippamynda ég vildi bara svona flörta og ef við tökum alla þessa breytt, þetta svo mikið róf og skoðum en hvað á þetta allt sameiginlegt að þá þarna þar sem þetta allt á sameiginlegt ákveðin skortur á tilfinningafærni og samskiptafærni að því ef þú getur unnið úr tilfinningum á borð við höfnun á skilvirkan hátt, þá ertu ekki að beita aðra ofbeldi í þeim prósess og ef þú getur unnið úr tilfinningu eins og það að hafa kynferðislega romantískan áhuga á konu og ert með samskiptafærnina til þess að tjá það, þá ert ekki að lendi því að áreita hana kynferðislega óvart. Þannig að
þetta eru kannski að vissuleiti blendnar fréttir. Ég myndi segja góða hliðin á þeim og það sem vekur mér von er að færni er eitthvað sem hægt er að kenna. Það er hægt að kenna fólki að verða betri í samskiptum eða betra í að meðtaka og höndla og vinna úr eigin tilfinningum sko. Og þar einmitt bindi kannski meiri voni við ungu strákana því að eins og Linda segir að í sumum tilvikum þegar ofbeldishegðun hefur fengið að sko festa sig í sessi áratugur og jafnvel hluta af sjálfsmynd geranda að þá kannski orðið aldrei erfitt að grípa inn í en þó ekki ómögulegt. Alls ekki og ég vil bara alveg ítreka það. Maður er alveg heyrt af ýmsum meðferðum og samtalsmeðferðum og annað sem að virðast oft vinna með þeim og það er mikilvægt að þeir finni hjá sér að það sé eitthvað hægt að gera, að þetta sé ekki vonlaust. Annað sem að ég væri til í að fá að fagna, alveg eins og ég þóttu segir, það er svo mikið fögnuður að taka þennan ofurfókus af þolendum og við þessar konur sem vinnum við þetta að geta sett fókusin á gerendur. Það sem ég ætla líka að undirstrika er að þetta eru konur. Þetta er í langflestum tilvikum konur að vinna í þessum málaflokki, ráðstefnur og annað fundir, hvað það þá eru þetta konur að reyna að vinna út úr þessum vandamáli og þetta mun aldrei vinnast nema við komum öll á borðinu og það er það sem maður vill fara að sjá. Það er fókusin á gerendur og karlmenn og fleiri kyn að borðinu til þess að vinna úr þessum málaflokki og vinna að lausnum og sína fyrirmyndir og vera ófeimnir við að stíga fram og ræða þessi mál. Og það er ekki að tala um gerendur, heldur bara það er kannski það sem að maður hefur kannski svona upplifað í umræðinu að þetta á internetinu og samskiptamiðlum og annað og það er þetta tala um cancelkultúr og einhvern veginn og karlar verðast einhvern veginn svona svolítið fara í einhvern baklás og þá það kannski lítur þannig út að þeim finnst þetta ekki vera samtal einhvern veginn fyrir þá. Þetta er ekki þeirra samtal, þetta er einhvern veginn ekki á þeirra forsendum. Það eru greinilega bara ekki nógu margar fyrirmyndir eða bara karlar sem að vinna í þessum geira sem að einmitt fókusa á það og svona opna þetta samtal og svo þessir karlar sem að hafa sannarlega þeim hefur verið cancelað svo ég haldi áfram að sleppa aðeins og hvernig við við þurfum að taka það samtal alveg líka væntanlega hvernig við ætlum að og hvar við ætlum að hætta að cancela þeim fordæma það sem þeir hafa gert og kannski svona leyfa þeim að verða betri manneskjum af því að ég allavega og trúi því að það sé hægt að laga fólk og fólk geti vel gert sér grein og unnið í sér og komið til baka bara öflugt og gott og reynslunni ríkari einhvern veginn og þú þekkir þetta svolítið, þú gafst út bók fyrir einhverjum árum síðan sem að svona fór svolítið yfir þetta þú og þinn gerandi skrifið saman þessa bók sem að hefur nú bara farið sigur fyrr heiminn, varst ekki að bara þýða eitthvað staðar, hvað Tékklandi? Hún kom eftir út í síðasta mánuð í Tékklandi sem er 14. landið sem hún er komið út, Já, akkurat. Mér finnst cancelkultúr og slaufunar menning slaufunar, það var orðið sem ég var að leita Nei, mér finnst það alveg ofboðslega heillandi og mikilvæg umræða. Bara, mér finnst ótrúlega mikilvægt að tala um slaufunar menningu og mér finnst ég hlynnt því að pöpullin, líðurinn, við fáum kannski á áður óþekktan hátt í mannkynsögunni að taka áhrif og völd af fólki sem er að misnota þau. Þú veist, það er svo mikilvægt tæki og að því leitinu til þá finnst mér í grunninn hugmyndafræðilega klálega styðja það að valdefla líðin í því að taka af stalli fólk sem kann ekki fara með áhrif sín og svona viljum við ekki hafa í samfélaginu okkar er að senda skilaboð koma tilbaka þegar
nákvæmlega og svona zero-tolerance gagnvart ofbeldi sko. En svo hefur auðvitað slaufunarmenning eins og allt annað bara í veröldinni, margar hliðar og auðvitað hún misnotur líka, bara eins og allt annað sem við hefum nefnt í dag. Það þetta misnota allt til þess að koma höggja á andstæðinga eða reyna að þakka niður einhverja umræðu eða eitthvað slíkt. Og þar auðvitað þurfum við bara að vera sífellt að ræða málin og bara hvar viljum við setja mörkin og hver ákveður það. Og í mínu tilviki, ég einmitt gaf út bókum reynslu mín af kynferðisofbeldi með manninu sem framtíða. Við vorum kannski á vissan hátt fyrst í heimi sem gerandi þolandi að stíga fram opinberlega og segja söguna frá sjónarhóli beggja og ég skil svo vel þá sem vildu slaufa honum vegna þess að þeim fannst bara óþægilegt og óviðeigandi að maður sem framið kynferðisofbeldi fái bara einhvern veginn að standa í sviðsljóma og baða sig athygli og jafnvel einhverju óttuðist það hann myndi ríða feitum hesti fjárhagslega frá þessu uppátæki sem hann gerði ekki. Hann einmitt gaf kvennaathvörn ágóðan og afsælaði sér ágóða. Þannig að en ég skil það svo vel að því að auðvitað er það eitthvað sem við virkilega hugsa okkur tvisvar hvenær maður veitir ofbeldis fólki hljóðnemann, að sjálfsög. En ef við skoðum líka, þetta er 2017, hvað var í gangi í heiminum þá? Jú, maður sem var einmitt að hljóta aftur forsetastólinn í Bandaríkjunum, Donald Trump, hann hafði nýverið verið gómaður á upptöku að stæra sig af kynferðisofbeldi í garð kvenna og í staði fyrir að sjá að sér og reyna kannski að draga úr skaðanum sem þetta olli að þá fór hann bara í það þegar hann komst að einmitt normalisera, draga úr skaðleika verknaðarins og bara í raun og veru afskrifa þetta sem búningsklefatal sem væri bara eðlilegu hluti af menningu karla. Og það finnst mér vera svo ofboðslega skaðlegt. Það setur okkur aftur marga áratugi. Við erum búin að vera að mjakast í áttina því að nei, það er ekki eðlilegt að beita ofbeldi, það er ekki hluti af karlmennsku, það er bara þvert á móti afskaplega skaðlegt. Þannig að það að minn gerandi, Tom, að hann skulle hafa staðið á sviði og reynt að halda uppi mótorðræðu, orðræðu gegn þessu, gagnorðræðu, þar sem hann segir, þetta er vissulega ofboðslega skaðlegt, þetta er engan veginn hluti af eðlilegri menningu sem karlar ættu að gangast upp í eða karlmennsku eða neitt slíkt og það er við engan annan að sakast en mig, því ég tók þessu ákvörðun og ég ber ábyrgð á henni og minn þolandi ætti aldrei að þurfa að bera neina ábyrgð eða skömm fyrir minn verkna. Að mér finnst þegar spurningin eigum að slaufa mönnum sem hafa beitt ofbeldi, þá er svarið mitt. Það fer alveg eftir í hvað þeir að segja. Mér finnst líka bara mikið hægt að komi fram að slaufun er ekki neitt nýtt í samfélaginu. Þolendur hafa verið slaufaðir áratugum saman. Þolendur sem stíga fram, þeim hefur verið slaufað stúlka í litlu þorpi eða hvað það er og stígu fram vegna kynferðisofbeldis eða annað. Þeim eru slaufað vítt og breytt og þannig að þetta er ekkert nýtt. Einnig á ég nú enn eftir að sjá þann karl á Íslandi sem hefur ekki getað stígið tilbaka úr slíkri slaufun í íslensku samfélagi en það er kannski annar mál. Það er til liða sett að þá er það alveg rétt. Það virðist vera erfitt fyrir karlmenn að koma á borðinu. Þeir eru komnir í vörn og finnst svolítið að sér ráðist og það er eitthvað sem við þurfum að laga af því þetta hefst ekki öðru sig heldur en við tökum öll þátt í umræðinni og absolutt að sé hægt að stíga fram eins og Þórdís segir eins og hennar gerandi gerði að stíga þá fram með réttu skilaboðin og hvernig þú stígur fram og talar að þá er í góðu lagi og í rauninu nauðsynlegt að kastljósið beinist að einmitt gerendum að þeir fái rýmið til þess að reyna að vinna úr sínum málum og koma tilbaka. Já, og kannski var skjóta inn, ekkert endilega fyrir þá, heldur fyrir okkur sem samfélag. Fyrir okkur til að skilja. Ef við ætlum að geta upprætt þeirra hegðun, þá verðum við að skilja hver hvatin er að baki og við getum ekki skilið það ef við þökkum niður í þeim fáu röddum sem eru þó tilbúnir að veita okkur innsýnina og eru tilbúnir að segja hvaða var sem hvað hugrenningar og rangkomendir lágu að baki þess sem þeir gerðu. Og leið að við vitum hvað rangkomendir það eru, þá getum við byrjað að vinna með þær. En við getum það ekki ef okkur finnst of óþægilegt að leggja við hlustir, að við þökkum niður í umræðina og nú færa að eiga sér stað. Já, það er einmitt, þetta er vand með farið og þá sérstaklega ef að við út frá sjónarhóli
þólenda sem að eru bara með, þú veist, marblett einhvern veginn á sálinni og fá hérna triggerast við, oft við minnsta, bara einhvern veginn svona áreiti og einhver læti á samfélagsmiðlum þar sem að eru gerendur og hérna og það svo aftur á móti virkar hérna útilokandi fyrir eitthvað samtal, ég meina hvernig getum við fundið balans í þessu? Þannig að bara einhvern veginn einmitt, þannig að samtali geti átt sér stað en þú veist, engum þurfa að líða illa en þetta samt óþægilegt samtal, þannig að það kannski líka viðbúið þannig að já, þetta svolítið svona. Við höfum náttúrulega reynt að temja okkur svolítið að nota svona váviðvaranir, nota svona trigger warnings og annað, þannig að þeir sem eru komin stutt í sínu bataferli að þau geti þá bara ákveðið að taka ekki þátt í ákveðin umræðu, að neita ekki ákveðins efnis á samfélagsmiðlum einmitt til þess að vera ekki að koma þeim í uppnáma óþörfu. En ég held að sé nokkuð ljóst að gerendur eru alls þar og hérna gerendur eru bara eins og Linda kom inn á áðan úr öllum þjóðfélagshópum og vinna við öll möguleg störf og við sjáum þá í fjölmiðlum og þeir eru að keppa í landsliðin okkar og þeir eru stjórnmálamennir okkar og þeir eru bara ástræli leikar og þeir eru alls þar. Þannig ég hugsa að maður kæmist nú ekki langt í lífinu ef maður ætlaði ekki að heyra það að sjá í ofbeldismönnum, sko. Að það er eitthvað sem er ekki hægt, þau eru svona búið í einhvers konar lofttæmi. Þannig að hérna, auðvitað er óskandi að reyna að gefa þessu öllu plása að þolendur sem eru komin stutt í bataferli og eru að triggerast auðveldlega fái þá rými og þurfa ekki að taka þátt í sársaukafullir umræðu en að við hin sem erum kannski komin lengri í okkar bataferli erum jáfnvel ekki með samskonar sálarmein og hefum þá bolmagnu og burðina, tökum samtalið einmitt fyrir þau þannig að þau þurfa ekki að standa í því og það er eitthvað sem hefur loðað af íslenska umræðu og er mikill smánablettur á okkur sem þjóð. Það er að það þarf einhvern veginn svo oft þolandi eða þolendur að stiga fram og berskjalda sig alveg í kviku til þess að fá okkur umræði í gang. Þurfa alveg svoleiðis að skræla utan af sér og bara rífa hrúðrið ofan af sínum sárum til þess að kastljósið berist að kjarna málsins eða einhver umræða eigi sér stað ofbeldi. Og þetta myndi ég mjög gjarnan vilja sá kaleikur væri frá þeim tekin og ég vil líka taka undir þess að Linda sagði, ég vil sjá karla taka sér leiðtoga hlutverk í þessu málaflokki, þú veist, karlar þeim umhugað leiðtoga hlutverk víðast hvar annars það hér mættu þeir það alveg okkar vegna, sko, við viljum það, við myndum telja að það yrði árangursríkara, því miður sína kannanir að karlar hlusta meira á aðra karla. Þeir lesa bækur eftir aðra karla, þeir neyta efni sem framleitt á öðrum körlum á meðan að konur að neyta miklu jafnara, þeir að neyta efni eftir öll kyn, á meðan að karlar eru svona meira að horfa til þess sem aðri karlar segja. Þess vegna teljum við, Linda, og fleiri sem starfaði þessi mál, að almennur árangur náist ekki fyrir að við náum eyrum markhópsins og þar virðast karlar eiga greiðari aðganga öðrum körlum. Og svo að lokum, eitt sem ég vil nefna, það er svona ákveðin skaðleg karlmennska sem er stundum svona dulbúin sem bandamennska. Að karlar koma og vilja sko vernda okkur konurnar, þú veist, fyrir ofbeldiskörlum. Já, þetta mjög oft og þessi orðræða er notuð mikið gegn transfólki og svo innflytjendum og akkurat. En sem ég vil bara segja sem kona, við karlar sem erum þetta hugafar, við viljum ekki að þið vendið okkur fyrir ofbeldiskörlum, við viljum að þið hættið að venda ofbeldiskarla. Það er það sem við viljum. Nákvæmlega. Við kannski ættum að láta þetta verða loka orðin því að þau voru alveg stórkostlega góð og skýrt og skorin orð. Við gætum auðvitað að setja fram á nótt og ræta þessi mál. Það er að næga að taka og ég kannski bara fæ að hóa í ykkur aftur bara við tækifæri. Mér finnst þetta bara að vera ansi gott gengi við borðið. Takk sömuleiðis. Ég er heiður að fá að sitja hliðin á áhrifamestu konu í heimi. Já, svo einmitt. Það er ekkert smáflott til hamingju með það. Til hamingju, Linda. Linda Dröfn, forstýra Kvennaathvarfsins og Þórdís Elva Þorvaldsdóttir aktivisti og sérfræðingur í stafrænu kynferðisofbeldi. Þakka ykkur kærlega fyrir að setjast niður með mér og spá í hlutina. Gott að sjá ykkur. Takk svo mikið. Og ég bið ykkur kæru hlustendur og áhorfendur að hingra því að það er meira efni hér handa á hornið. Með því að ganga í leyendasamtökin styður þú baráttu leyenda.
Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin í bókaspjalli við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og með mér Vigdís Grímsdóttir, skáldkona, og við tökum svona rithöfund á beinið dálítið eða þannig í spjall. Og í dag hjá okkur Bragi Ólafsson, rithöfundur og skáld og tónlistarmaður, og hvað ert þú meira svona útgefandi eða? Já, í svona hliðarstarfi, já. Ólaunuðu hliðarstarfi. Og svo varstu líka einhvern tímann fjölmiðlamaður. Var það? Í einum þætti þess að þú varst að kynna, þarna tókst þér gestastjórn á Kaffi List. Já, það var einmitt, ég var það steinglemt í þegar ég sá þetta. Var ekki mamma þessum, vinkona mömmuðina sem hafið samband hvað þú væri góður svona sjónvarpsmaður? Jú, akkurat, já. Þetta bara steinglemt, ég bara man ekki ennþá eftir. Það var verið að endurflytta ykkur eldgamla þætti. Já. Það voru fengnir svona gestastjórnendur og það var svo fyndið að sjá þetta því þú varst eftir svo virkilega svona góður í þessu hlutverki. Þannig að maður sá þarna fyrir sér að þú hefði geta bara orðið svona fínt sjómannsmaður í... Þess vegna hef ég kannski viljað gleyma þessu bara svona, svo ég færi ekki þá braut, Og mikið í fegin, að gera þetta ekki, Já, ég veit það ekki, kannski væri... Eigum að fara að rífast það þá. En við erum samankomin til að ræða nýjustu bók þína sem heitir Innanríkið Alexius. Sem sagt, Innanríkið aðaltitill, Alexius undirtitill. En líka hægt að segja innanríkið að Alexius sé þitt innanríki, eða svona innanríkið Alexius. Alexius er bara undirtitill og ég hafði hugsað mér að því planið var að skrifa fleiri bækur undir þessum titli innanríkið og ég var að hugsa að hafa innanríkið 01 Alexius. En svo var mér bent á að ýmsir þar á meðal Sigurður Nordal hafði hann alltaf skrifaði íslenska menningu númer 1, svo kom aldrei annað og einhverju fleiri höfðu lent í þessu að bara stranda í fyrsta bindinu þannig að ég bara því Alexius hefur rauninni bara með þessa bók að gera en Innanríkið það verður titillinn á þessa seríu ef hún verður já, sem ég vonast til. Þú sagðir einhverstaðar að þú sagði fyrir 9 bækur. Var ekki rétt? Jú. Þannig að það engin ástæða fyrir þig til að efast að það verði ekki. 9 bækur þar sem Innanríkið fyrsti titill. Eða bara 9 skáldsögur út frá því sem þú talar hér? Nei, sem 9 bindi af Innanríkinu. Já, og en það getur gerst sem sagt að til dæmis að næstu bók verði að hún hafi 2 undirtitla þannig að ég svona flýti mér aðeins að afgreiða 9 binda verkefnið og ég leit svolítið á þetta sem tilraun ef að þetta einhvern veginn gengi ekki upp þá bara væri þessu sjálf hætt og reyndar líka útgáfan tilraun hjá þessu hjá útgífandanum, hjá Smekkleysu en þetta virðist alveg hafa gengið upp þannig að ég bara en ég meina ég er ekki bara ég er ekki sestur í einhvern helgan endurminningastein ég er ekki bara að fara að skrifa endurminningar sem þessi bók að upplagi þannig að ég er að fara að skrifa ýmislegt annað líka. Þannig að þú ert svona, maður finnur það upp að þú ert svolítið svona hrættur við þetta að endurminningarnar séu svona ellimerki eða bara einhver dauði í því formi svona. Verður það ekki upplætt að biðja að lesa byrjunina? Jú. Á bókinni, Jú. Það svo margt gott í þessari byrjun, Bragi. Ok. Þú segir það. Já,
Sumir skáldsagna leggja mikið upp úr því að fyrsta setning bóka þeirra sé sem eftirminnilegust. Eitt þeirra reyndi svo mikið að útkoman var þessi: ég var í baði þegar Hitler komst til valda. Eða þegar Hitler komst til valda var ég í baði. En hér kemur reyndar fyrsta neðanmálsgrein bókarinnar, þannig að ég læt hana fylgja. Það var alls ekki ætlunin að vera með neðanmál á fyrstu blaðsíðu og þaðan af síður að nefna Adolf Hitler 5 sinnum á einni og sömu blaðsíðunni, ef með eru talin þau skipti sem það er gert í þessu smáa letri. En stuttu áður en bókin fór í prent rakst ég á setningu í endurminningum listaverkasafnarans Peggy Guggenheim sem óneitanlega rímar við Hitler og baðferðina, setningu sem Peggy var ráðlagt að fjarlægja úr bókinni sinni þegar hún var endurútgefin, án þess þó að hún tæki mark á þeirri ábendingu. Daginn sem Hitler réðst inn í Noreg réðst ég inn á vinnustofu Lessers og keypti af honum dásamlegt málverk frá 1919 á $1000. Hann, Lessier, komst aldrei yfir þá staðrind að ég væri að kaupa málverk á slíkum degi. Og svo heldur ofanmálið áfram. Þetta hér er ekki skáldsaga, ekki beinlinis, og ég hef ekki áhyggjur af þessu með fyrstu setninguna. Og hef líklega aldrei haft, það frekar ég eyði púðrinu í þá öftustu fyrir þá lesendur sem standast ekki freistinguna að kíkja þangað fyrst áður en þeir taka ákvörðun að kaupa bókina eða taka hana á safninu. Aftur á móti hef ég áhyggjur, þær hef ég alltaf haft. Og núna beinast þær að því að ég sé mögulega að stíga eitt stórt feilspor með því að skrifa bók sem er ekki beinlinnis skáldskapur, að ég sé jafnvel að grafa mína eigin gröf sem höfundur. Því það hef ég aldrei gert áður og þá er ég ekki við að grafa mína eigin gröf, þótt ég hafi nú þegar tekið nokkra skóflustungur, heldur að gefa út texta sem reynir að sneiða hjá skáldskap og byggja þeimun meira á því sem ég datt ekki í hug sjálfum. Frá minni hendi er hugmyndin samt ekki ný. Hún var fyrst til fyrir rúmum áratug en kann þess vegna hafa orðið til fyrir 2 mínútum því ég er enn að efast raunhæfi hennar og mig sjálfan í leiðinni fyrir að hafa látið þetta trufla mig í meira en 10 ár. Það sem einnig hefur fengið mig til að efast að ég sé ekki orðið nógu gamall til að leyfa mér að líta tilbaka á þennan hátt. Ég hljóti að þurfa að sanka að mér meiri reynslu fyrir slíkt verkefni. En auðvitað stenst sú hugsun enga skoðun því það er einmitt á þeim aldri sem ég er á núna sem gera má ráð fyrir að mestöll reynsla sé að baki ef frá er talin sú sem ég mun sjálfur ekki hafa tækifæri til að tjá mig eftir á nema þá ef til vill í gegnum fólk sem sérhæfi sig í að koma á slíkum tjáskiptum. Já, þá ætti ég bara að segja þetta gott. Já, takk fyrir, kærlega. Það er alveg rétt hjá þér, Vigdís, að það er kemur ansi margt fram þarna. Já. Það er svo spennandi við líka frásögn þessar skálds í þessari bók. Sko, hvað er alveg hann er algjörlega laus við tilgerð. Hann hefur það sem sannara reynist sem er alveg örugglega lygi. Hafnar skáldskap og þá spyrir maður sko, já, er það hægt með svona höfund sem situr hér? Er það hægt að hafna því að það vefjist ekki eitthvað inn sem er bara hrein og klár lygi? Ég held sér rétt hjá þér og það held ég að sé svo frábært við þessa bók. Það áreindar ekki að vera neinn gagnrýni eða neitt slíkt. Við reynum að vera sem geldastar í þessu en það sem er svo frábært við bókina er einmitt þetta. Þú hefur það sem sannara reynist. Og það sem mér fannst svo skemmtilegt líka var að ég fæ sem lesandi þinn að fylgjast með því hvernig þú vinnur. Þú ert alltaf að skrifa leið og þú ert að minnast. Þetta er svo, ég ætla ekki að segja flott, en mér finnst það flott sko. Getur ekki orðabundist. Ég get ekki orðabundist og nota orðið flott. En þetta er svo velgert sko að þetta er svo óvenjulegt. Það er verið að skrifa bók leiðum að lesa hana. Það er svo óvenjuleg upprifun. Nú, já, auðvitað. En hún er mjög óvenjuleg. Og ég þakka það með margs annars sem ég þakka. Og bráðum kom jólin og allt það. En ég verð að segja að það er akkurat þetta sem þú leifur okkur að vera með inn í svona skriftarferlinu sko.
og margur hefði nú haldið að það sko, sem svona hugmynd hefði það getað sko, hljómadóldi tilgerðarlega og svona postmodernist eitthvað bara nú er ég að skrifa þessa bók og nú er ég ekki að gera þetta og svona en það er svo alveg alls ekki tilgerðarlegt, það er mjög sko satt einhvern veginn að því að þótt að sé alveg klárt og út spekulerað og unnið þannig það er það bara einhvern veginn svo gjöfult að leyfa manni að finna hvernig þú ert að vandræðast raunverulega. Það er eitthvað svona vandræðagangur í bara sem felst í því að ætla að skrifa svona bók, svona er ekki þetta er bara eitthvað vandræða form sko. Jú, ég komst mjög snemma að því eftir ég byrjaði að skrifa þetta ég ætlaði bara að leiðrétta sjálfa mig á meðan blaðsíðunum fjölgaði. Já. Og ég veit að til dæmis að ég á eftir að leiðrétta ýmislegt í þessari bók í hugsanlega næstu bók eða þeirri 3. eða 4. En nei, fyrir mér kemur þetta að rauninni eðlilega sko þetta að því þetta semst að segja frá sjálfum sér og leyfa sér náttúrulega að fara frjálslega með minningar og að þetta gefur mann rosalega mikið frelsi sko, það hefur verið sagt við mig sko en samt sko eins og hefur verið sagt við mig að sumir lesendur upplifa þetta eins og þetta sé bara skrifað bara svona í einni bendu eða sem sagt án svona að fara yfir þetta þá er það alls ekki satt sko ég hef búin að vera bara rétt eins og ég leiðrétti mig í textanum og leyfi því að standa að þá var ég búin að fara mikið fram og tilbaka í svona editeringu. Já, þú sást það nú Vigdís, þú sagðir það að þetta væri greiðlega mikið vel unnin texti sko, rosalega vel unnin leið sko, börðuð þessi leið sem þú ferð finnst mér sko. Þetta verður alveg þú ert alveg búin að finna þína aðferð og náttúrulega, já, svona þinn tón en líka þína aðferð í þessu formi sem eiginlega já, þá er eiginlega áskorunin í náður ekki, af því að það er alltaf hræðilegt að leggja upp með að skrifa endurminningar eða svona sjálfsæfisögu eða skáldæfisögu eða eitthvað af því svona og lenda inn í sjálfsæfisögu einhvers annars, það er dálítið svona kannski eða ég veit ekki, segjum þetta sé skáldæfisöga sem að það má alveg fara undir þann flokk að þá er hún einstök að þessu leiti hvernig þú byggir hann. Það hvarfla aldrei að mér að þetta hefði gerst bara svona. Nei. Aldrei. Nei. En þetta gaf mér til dæmis það að ég fór að hugsa minnið. Prófa að setjast niður sko og skrifa allt sem þú hefur upplifað í dag, segja það. Og það er sko sannarlega sikksakk. Og það er það sem er svo ánægilegt með bókina, hvernig hún tekur mann fram og tilbaka í tímanum og maður er alltaf spenntur yfir hvað dettur honum í huga að gera núna. Hvernig er hægt að gera þetta? Þetta er hægt að gera það vegna þess að þannig virkar minnið. Og mér finnst það svo flott aftur. Flott. Hún segja tvisar, ég myndi svona að segja. Þú veist þetta bara. Já, þú sagðist ekki vel að vera með gagnrýni en ég meina, en alltaf við vitum alveg hvað gagnrýni þýðir. Það er að rýna til gagns. Já. Jú. Nei, dóma, við vorum að tala að vera ekki með svona dóma það er með gagnrýni mitt, alveg rétt okkur langar til að vera með gagnrýni svona gagnrýna umræðu en ekki svona hauskúpu dóma eða þannig. Já, nei, ég meina að því bara það sem ég núna bara heyra frá ykkur og þegar við vorum líka að spjalla á þann sko, minna þá nýtist það mér í rauninni bara til þess að hugsa við áframhaldandi skrif sko. Ég er allavega einn af þeim rithöfundum sem að ég les gagnrýni á mína bækur og ég tek sumt af því til mín og reyna að læra af því sko. Það kemur ekki í ljós þú hlustar dálítið ábendingar einmitt það er svona verið að benda þér á og þú mér var það alveg ótrúlega skemmtilegt að þú ert að vísa í yfirlesaraðinn sem að á þess að nefna sko, þú hefur alveg heimildamenn tryggði heimild sem sagt þú ert ekki að uppljósra hver það var en þetta er svona þessi skemmtilega ábending að þú komir þér ekki nógu fljótt að efninu og svo verður það svolítið kannski einkenni bara á verkinu að þú ert bara einmitt eins og þú spyrt betur hvaða efni sko koma sér ekki nógu fljótt að efni, hvaða efni
Já, ég kannski er svona að ég var einhvern veginn vændur að hafa ekki haft neitt erindi sem rithöfundur í 13 ár. Það gerðist út af ákveðnu máli í bara minni útgáfu og þetta hefur alltaf setið í mér sko, og ég hef aldrei litið svo á að ég hafi erindi eða sko ekki erindi sem ég set fram sem ég hugsa sem erindi en það erindi í sjálfu sér sko. Hvað verið að segja svona eitthvað en samt sko ég reyni að láta alltaf neitt frá mér sem að segir mér ekki neitt sjálfum en ég svo býð ég bara þegar bókin er komin út og þá bara kemur í ljós hvort það segir ykkur öðrum eitthvað en já ég held sko að mjög margir geti samsama sig við þennan texta það er kannski ekki eins og sömu bækurnar sem maður hefur lesið en þessa leið ég var að tala um það við þig held í bílnum á leiðinni hingað að sko maður les þessa bók fyrsta skipti þá les maður hana og gerir sér svona grein fyrir byggingunni, ferðalaginu, siksakinu tímanum, skemmtilega fólkinu og öllu þessu sko svo þegar maður er búin þar sem að já en sko mér langar að lesa hana aftur og mér langar að lesa hana ekki því ég þarf að lesa hana og þá langar mig að lesa hana út frá öllum þessum bókum sem þú nefnir, öllum þessum höfundum sem þú nefnir og fara þá leið inn í hana. Það er allt önnur leið. Það er opið, sko, frásagnarformið verður opið, þú getur valið hvað leið þú ferð. Mér langar líka í leikföngin og fara þá leið og í alla tónlistina, marga sem ég þekki alls ekki. Þannig að þetta verður svona eins og gormur. Þú veist, að það gefur svo mikið og mér finnst þessi text einmitt gera það og það er sjálfsagt alls ekki neitt erindi að hann gefur lesandanum og það er gjöfin sem skiptir máli, það er ekki bara jólapakkarnir, það er líka bækurnar og mér finnst það fjandars nóg erindi, annars skil ég ekki þessa hugmynd sko, erindisleysuna. Nei, það er náttúrulega kannski, þá er það líka verið að aðskilja einhver svona boðskap eða ekki, og náttúrulega kannski svo, þetta er ekki eins og þetta sé í lausu lofti, sko, þetta er náttúrulega í ferli þinna annar að skrifa, finnum maður alveg, að það er umverulega, þú varst alltaf og ert alltaf að búa til umverulega einhverja aðferð til þess að sjá heiminn og til þess að, til þess að skrifa og svo hafði svo aðferð þú segir mjög mikil áhrif á íslensku bókmyndum og svo kannski þegar fólk farið að venjast henni á einhvern hátt eða bara finnst þú ekki eins furðuleg að þá er það bara allt í orðið eins og það sé ekkert erindi sko. Getur það verið? Var þetta ekki á einhverjum tíma þar sem einhverju höfundu voru sagt að þeir ætti ekkert erindi, voru fleiri? Ég man það ekki, ég man samt eitthvað eftir þessu svona. Já, eða sko neyrinni kannski bara er að ég hef ekkert á móti að sko erindi, ég er náttúrulega bara vil að bækur segja manna eitthvað, en það kannski, ég hugsa stundum bækur sko, að það er bækur sem að sko að segja þér eitthvað og þær sem að reyna að miklu afli að segja þér eitthvað og ég held að ég flokkist í fyrirhópin en eins og þú ert að tala sko, kannski er bara frásagnar aðferð mín til dæmis í skáldsögunum og bara öðrum skrifum það er kannski bara mitt erindi ég bara, og það er ekkert bara náttúrulega þú veist, það er svo mikið og fyrir utan það að það væri ekkert að smætta skáldsöguna þína niður í einhverja eina aðferð þú veist, af því að það er verið að endurnýja það í hverju verki sko og gera tilraunir í hverju einasta verki þannig ef að það er ekki neitt þá er það svolítið sérstakt sko en þú segir líka einhvers vegar merkti ég við að þér finnist mjög gaman að lesa bækur sem að leyfa þér að einhvern veginn spegla sig í þeim eins og Vigdís er að segja þetta er umlega í staðin fyrir að séu bækur sem að segja manni eitthvað sko eða þetta er að gefa manni tækifæri til þess að eiginlega hugsa sjálfur eða eitthvað
hugsa sjálfan sig eða eitthvað þannig. Mér fannst þú einhvern veginn skrifa það. Já, líka það sko þegar eins og þegar ég sitt þarna í bókinni á spjalli við ameríska konu, tónlistaskrýpen sem ég hitti af tilvílun í byrjun bókarinnar. Kelly. Að þegar sko önnur manneskja sem maður að tala við hefur lesið eitthvað svona það sama og maður sjálfur sem maður kannski oft svona eitthvað óvinnilegt eða eitthvað bersögli eða eitthvað svona viðkvæmt sko að þá tengist maður þá höfum maður að hugsa hvað fannst henni þetta einhvern veginn og þetta svona þannig að bækur einhvern veginn svona búa til eitthvað svona samtal þú veist, þegar maður veit að annar hefur lesið textan og þetta bara svipað eins og náttúrulega bara þegar ég veit sko ég kannski sé eitthvað skrif mig eða veit að einhver hefur lesið bókina mína þá fer ég að lesa minn texta aftur sko og reyna að upplifa hann í augum hins Er það ekki svolítið fyndið svona, fyndin reynsla reyna það? Nei, ég meina hún mjög sko, hún gefur mér mjög mikið sko ef kannski ég veit af einhver manneskja að lesa bókina mín og hún komin að blaðsíðu 60 segir hún mér kannski í pósti að þá fyrir ég strax í bókina mína og flettu upp á því og bara, þú veist, fyrir að hugsa sko hvað, þú veist hvað finnst henni þetta já, það náttúrulega bara að því náttúrulega þessi bók kannski bara eins og allar flesta bækur sko eru náttúrulega bara svona samtal þú veist samtal höfundarins við sjálfan sig sko. Þessi náttúrulega bók er þannig séð sko meðvitað og líka ómeðvitað bara byggð upp þannig. Þetta að því henni er líkt sko við svona bara samræður í matarbóði eða yfir kaffibólla eða eitthvað. En það mjög erfitt að ná því sko á þess að það sé svona það að fá að berast svona með hugsun höfundarins og fá endur upplifur samræðu hans í matabóðum en líka bara við aðra höfunda og við tungumálið og við sín fyrri verk og fjölskyldu sína allt eins og í þessari bók. Það bara, þú ert þetta, við fáum alla samræðuna sko og þá finnst mann hún bara verið rétt að byrja sko, maður einhvern veginn hugsaði en það, mér finnst stundum þegar fólk kannski eða svona höfundar að reyna þá verður það svolítið svona stjórnsemi í því eða svona, veit ekki, það svona verið dálítið að leiða mann og þegar það verið að fara svona fram og tilbaka þá finnst mér stundum einhver svona ég veit ekki þegar maður er að lesa bækur maður verður hálf pirraður yfir því hvað verið svona hvað ert að fokka með mér? Já, en þarna finnst mér það ekki það er eins og þú frekar að því eins og þú segir, þú ert ekki einhvern veginn að tróða einhverju eða svona segja mann eitthvað, stilla mann upp við vegg sko. Þú fyrir meira lokkar mann einhvern veginn með í þetta ferðalag svona, þannig að maður er komin þarna með í þessa ferð sko. Já, svo vel lokkar hann að maður þráir ekki teita og ég ætla bara að láta eftir mér en að fá mér kúmen pönnukökur þú veist, það og ég hvet fólk endilega til að lesa vel 12. kafla eða það er nú ekki númer á köflanum en það er kaflin sem heitir Kúmen og þú er búin að finna út að hann er númer 12 ég er búin að tella, já ég þarf að gera það til þess að fyrir hausinn að því ég var einmitt sko að því ég var einmitt að hugsa hljé sko það er hljé í bók já það er hljé einmitt, já en ég var einmitt að sko velta fyrir mig hvort ég ætti að hafa efnisyfirlit aftast en svo fannst mér það einhvern veginn ekki ganga upp að því ég hugsaði þessa bók náttúrulega líka sem svona, þetta er rauninni þannig séð bara smásagnasafn sko. En mér fannst það að því sko flestir kaflarnir svona hafa einhverjar bara tengingar sín á milli þannig að það fannst mér einhvern veginn efnisyfirlit vera óþarfi og kannski bara já, ég er alveg óþarfi mér hefði fundist það pirrandi og ég var að lesa með það í huga hitta þig hérna og kannski til að skýra fyrir lesturum en það þarf ekki þegar maður er með bókina nei. Mér fannst svo ágætt en þetta með kúmen pönnukökurnar það er nú aldrei spennandi að geta búið til pönnukökur sem er ekki með sykri eins og Elínborg og Knarranes og það er ævintýralegt ferðalag
Já, sko, ég veit að ég hef eftir aðeins að fara aftur í Knarranes. Já. Þetta er svolítið svona stór partur af minni móðurfjölskyldu. Fólki systkinin sem bjuggu þar og foreldrar þeirra. Og það sem að stendur svona mest upp úr hjá mér eru einmitt þessar kúmenpönnukökur. Já. Ég reynda nefnið ekki, held ég í bókinni, en Elín Borg Eiríksdóttir sem er vantarlega höfundurinn að þessari uppskrift. Já. Af því það var kúmen ræktað sem sagt í Knarranesi, bara eins og það er í Viðey til dæmis, á láglendi. Að sko, það fór alltaf þriðja hver pönnuköka ofan í hana á meðan. Já, það er. Nú er það? Já, mér fannst það, ég var einmitt að hugsa hvort það verið við hæðið að tala það. Nei, það var líka svo skemmtilega, sko. Já. Það er virkilega góðar ef sá sem steikilar að baka eða hvað heitir þannig borðar. Já. Mikið. Já, en þetta er náttúrulega bara sko eins og að því það eru 3 kaflar sem að fjallarunni ferðina í Knarranes eða eina af okkar ferðum og síðan 2 sem að staldra við bara á eyjunni eða á nesinu. Þetta er náttúrulega þetta var eyja. Það er svona eins og tala. Þetta var nes, segi ég. Já, þetta var nes. Já, þetta var nes, já. Það er þannig eins og Stella, hún er mjög spennandi karakter. Já, það er svo stór karakter að dóttir hennar Elín Borgar. Já, og það hafa fleiri höfundar ætlað sér að skrifa sögu hennar. Ég ætla ekki að segja hverju það eru, og það náttúrulega hefur verið svolítið fjallað sérstaklega hana, af því hún var hún hafði stórkostlega rödd og mikinn sans fyrir tónlist og var einhvern veginn svona heimskona á þess að hafa nokkuð tíma og fór aldrei neitt til útlanda. En hann langaði? Hann langaði mjög mikið og það var bara einhvern veginn, það var bara drepið niður í einu vegna þess að hún var ein sem sagt kona í 4 sem sagt systkinahópi og hún þurfti bara að sjá að halda. Þjóna. Já. Og það er einmitt sko Knarranes, ég veit að ég eftir að fara meira þangað í öðrum bókum og líka mikið í móðurfjölskyldum mína vegna þess að ég er svona meira svona í að alls konar harmleik og hlutum sem að gerist þar og móður afa minn sem er svona kannski bara vítið til varnaðar öðrum mönnum. Já. Kannski ljótt að segja það en ég og svo hangir byssa yfir ég til dæmis minnist á þetta fræga þetta fræga minni eða úr Tjekhov að hangi byssa upp á vegg að þá táknir það bara eitt og ég og einmitt eftir að koma að því í framhaldinu af þessari bók sko. Að þær byssurnar voru ekki bara notaði til þess að skjóta seli eða fugla. En maður skinnir það nú sko, það er svo mitt stóra sögur svona, eins og þetta, það liggur svo mikið undir og þú ert til að gefa okkur bara svona, undirbúa jarðvegin eða þannig og þá lítur þú kannski að hafa hugsað með þér ættur að fara bara alveg inn í þá sögu en það er eitthvað, mér finnst eitthvað þakklátt við að þú skulle samt líka halda áfram að því að þú ert að tengja við á milli svo margra einhvern veginn heima í því margra innan ríkja. Já. Svoleiðis að þá kannski finnst manni að væri dálítið synd sko ef það kæmi ekki bindið að maður einhvern veginn óskar sér að þarna það séu nokkur svona lykilorð þarna. Já, ég náttúrulega er líka að kveikja í mér sko með því að láta þessa sögur enda svolítið í lausu lofti og ég fór ekki með þá hugmynd af stað sko að hafa þessa bók einhvers konar stiklu fyrir eitthvað annað eða einhvers konar svona teaser eða trailer en svona eftir á finnst mér vera það vegna þess að hún er svolítið skrifuð til þess að svona kveikja í mér. Já, æsa þig upp í að halda áfram að skrifa maður, er það ekki það? Jú. Ertu ekki að tala það? En svo þú getur talað teaser og stikla og þannig til þess að þú haldir áfram að skrifa sem þú gerir. En þessi bók stendur alveg fyrir sínu einn þó kæmi ekkert meira. Skilur við? Nei, mér finnst það. Já, ég finnst það bara gott að heyra það sko frá lesendum sko og ykkur,
En auðvitað, þú veist, hugleiði maður svona líf þessara konu eins og Stellu sem að foreldrarnir hreinlega komið veg fyrir að hún geti nýtt sér það besta sem hún hefur að geyma og gefið öðrum sem röddin og hún þarna og maður skilur þetta með músina sem hún stígur á og hundin sem hún skýtur af því að það komið svo mikið reiði það og ég bara hlakka til að lesa meira hana og þetta fólk og eins og afaðinn og sko það ekki gleyma því að það eru myndir í þessum bókum og það þarna til dæmis með Knarrarnesferðina sko. Það mynd af fólkinu í Knarrarnesi og maður fyrir að skoða þessa mynd já og það mjög gaman að því hvernig myndirna koma inn sko. Eins og þegar þú ferð þarna á Dunhagan og í dag sko það verið að gera upp þetta hús allt nýtt og þetta gamla sem kemur og þessi kallar sem byggu þarna og afiðinn Sigurjón og ammaðinn og hvað hann hafði rauninni mikil áhrif á þitt líf hann afiðinn þó svo að sko ég rauninni þekkt hann ekki sko hann dó þegar ég var 5 ára þó svo hann væri dáinn fyrir minnið þitt en hann alltaf bara litaði sko eða sko bara uppeldi systkinana og sambúð hans og hjónaband með ömmu hefur bara litað okkur ég held ég bara hugsi til þessara fjölskyldu okkur einasta degi og ég ekki að íkja sko með það Þú ferð þarna upp til þess að taka myndir af það verið að byggja þessa hæð upp á nýtt sko. Og þetta bara mjög skemmtilegt að sjá hvernig þetta svo ég segi nú ekki flott þú veist að sjá hvernig þetta byggt í kringum myndirna líka og myndirnar gefa textanum ég var náttúrulega heppinn sko að því ég sé þennan kafla þar sem ég fer inn í þessa gömlu íbúð sem við verið að gera upp þar sem ég var sem krakki og sem að ég upplifi svona sem rauninni svona kjarnan í bókinni þó að rammin utanum maður sé Alexíus sem að birtist föður mínum að þá finnst mér þessi íbúð og þessi heimsókn mín í þessa gamlu blokk ég sá að það náttúrulega var verið að ég vissi að það var verið að gera þetta upp og ég bara og fer hann í hádegin og ákveð bara að spyrja iðnaðarmennina hvort ég megi aðeins koma upp en svo voru bara allir í mat þannig að ég hafði bara frýtt spil og þetta bara valsað þarna og það, þó ég segi í bókinni að þetta hafi ekki haft þau miklu áhrif á mig sem ég hélt að það myndi hafa en þá svona eftir á finnst mér svo dýrmætt að einhvern veginn að koma þarna þar sem að ég upplýði margt og margar mjög skrýtnar sögur gerðust margar sögur sem að rötuðu ekki inn í þessa bók sem að Þetta verður náttúrulega svolítið svona að maður sér eiginlega bara eitthvað svona hálfgerð yfirlýsing um ákveðna tegund af bókmenntum eða svona skriftarreiðslu sko. Þú veist þetta áhrifin það er ekkert endilega þarna í þessari heimsókn þú getur ekki eiginlega bara þú getur ekki nelt eitthvað niður og klára það sko og margar bækur náttúrulega bara venjulega bækur kallar nú ofta á aðra bækur ekki, svona, skrifar eina bók og svo hún á að heita búin en svo einhvern veginn hefur hún en ekki svolítið svona sjálfsæfisögulega aðferðin en það sem mér hefur fundið svona svo skemmtilegt við hana það eitthvað svona óendanleiki í því sko, það bara sérstaklega þegar maður einhvern veginn farin að þvælast inn í annara manna lífi eða annara manna lífi inn í mannslíf sko, þú veist það er bara einhvern veginn ekki hægt að klára það sko, því það er alltaf fleiri og fleiri og ég meina og sumt af sumarminningar bara kveikja eitthvað sem að ég verða að leyfa mér að skálda út frá og það er náttúrulega svolítið gaman sko því ég reyni í byrjun bókarinnar að telja lesandanum trú og þetta sé allt rétt sko og í grunninn er þetta allt rétt eða eins og ég man það sko en þá fær maður líka svo mikið frelsi maður getur þið þekkið ekki mína fjölskyldu þú veist, ég get bara sagt í rauninni hvað sem er sko. en ég reyni samt að ég reyni að láta þetta líta út fyrir að þetta sé alls satt, ég veit ekki en svo þetta náttúrulega að þú veist að þegar maður byrjar eitthvað að rifja upp sko, að þá kveikir það bara endalausa neista hér og þar
og ég veit til dæmis að ég áttur að fjalla svolítið sko svona cirka 10 ára tónlistarferil það sem náttúrulega alveg endalaus uppspretta eða endalausar sko minningar sem að þetta fjallum. Þú náttúrulega byrjar að segja hérna Kelly frá því og hún einhvern veginn grípur þann þráð ekki beint svona eða þú fattar ekki að þú hefur verið þú segir eitthvað, ég var nú sjálfur tónlistarmaður og þannig að það passar eiginlega við ef Kelly svona svolítið meðhöfundur eða þannig, hún hefur dálítið þessa bók þannig að hún greiðlega vildi fresta þeirri þú ætti eftir að gera það svona. Já, hún alltaf sko leit á mig henni fannst ekkert mjög samfærandi að ég hef verið tónlistarmaður og einhvern veginn og bara og ég ákveði bara eins og ég sko sem er reyndar alveg satt sko ég nenni ekkert að vera að segja öllum einhvern veginn, ég var í þessari hljómsveit og eitthvað svona en já, hún er bara komast að því sjálf. Nei, það er líka svolítið skrítið þegar þú ert byrjað svona, þá er líka svolítið skrítið að segja ekki frá því sko. Það væri líka tóltið einhvern veginn furðulegt sko. Af hverju ekki að tala þá reynslu og þarna náttúrulega svo sér maður líka og í tónlistinni og þú sem rithöfundur kannski er það nokkuð mjög mikill svona, þetta með sannleikan og lýna þetta er ekki er ekki bara raunveruleikin og skáldskapurinn er einhvern veginn bara það er bara samofið bara. Já. Þannig að það er bara samt þú ert svona er þetta ekki svolítið öðruvísi afstæða að vera eitthvað svona höfundur sem er að reyna að skapa eitthvað eða að finna eitthvað upp eða þannig heldur hann að vera að reyna að elta það sem var það er svona öðruvísi leikur sko. Já, eins og til dæmis bara að því til dæmis ég hafði ekki hugsað mér að til dæmis fjalla sko 6 ára starf með sykumólunum en svo í einum kaflanum þá er ég komin niður á Ægisíðu og ég er að minnast bátasleðana hjá trilluköllunum og mér fannst alltaf eitthvað mjög eftirminnilegt að það voru sem sagt hjólbarðar sem voru í vængjum sleðana til þess að halda utan á bátana og þá bara fór ég til Los Angeles þar sem að það var ekkert mál að fara með þangað eftir það út frá Ægisíðu þangað sko. Nei, ég meina, já, ég veit ekki þetta er alltaf bara segir svolítið aðferð bókarinnar að það er bara eitt hlutur eða manneski að kveikir á einhverju sem að ég bara leyfi mér að fara í framhaldinu. Og það var aldrei merkileg heimsókn þarna í Los Angeles, segð okkur aðeins frá henni. Já, það var reyndar svona mjög eina svona eftirminnilegri vikum sem ég hef lifað, sko, að upplifa á sömu vikuna, við vorum þarna að spila og vorum í sjónvarpsþætti og svona og þarna var mjög stór jarðskjálfti í byrjun vikunar og í lok vikunar, rétt daginn áður en við fórum heim, að þá brutust út óeirðir þegar 4 lögreglumenn voru sýknaðir af ofbeldi gagnvart blökkumanni, Rodney King. Og það myndaðist bara stríðsástand í borginni og það var bara svona útgöngubann og maður horfði yfir að því við vorum þarna á Sunset Boulevard sem er svona í hæðinni yfir borginni. Maður horfði bara á elda og svo þurftum við að keyra náttúrulega út á völl og þá keyrir maður í gegnum bara stríðsástand og brennandi hjólbarða og fólk að ræna í búðum og svona en svo náttúrulega veit ég ekkert hvort þetta segir eitthvað fólki, ég meina ég sé að tengja einhverja hjólbarða hjá trilluköllum við þá sem brenna þarna úti eða þú þeysist á milli á einu augabragði bæði í tíma aftur og bak. Já, líka því að sko á Ægisíðunni er ég sem sagt í æskuminni sem sagt við krakkarnir vorum alltaf að leika þarna í fjörunni en svo bara fer ég allt í henni yfir í hvað svona 20 árum síðar eitthvað sluðis í allt annað umhverfi og menningu sko. En maður trist, þó þú sért svona stundum að segja að þú sért ekki alveg traustinsverður þar að svo börur ekki allt og eins og pappiðin líka þetta þegar hann er að reyna uppfræði ykkur í bíltúrónum svona kannski ekki allt svona dýrafræðilega rétt en þá er, þegar þú ert svona, maður sér að þú ert opið fyrir þessum ábendingum og svona viðurkennir að þú hafið rugglast og svona, en það verður nú að segja samt að maður treystir þér nú alveg samt, maður ferir mitt bara alveg frá Ægisíðunni til Los Angeles eins og ekkert sé sko. Og maður treystir því alveg að maður einhvern veginn komist heim aftur eða það er bara kannski alveg sama, það er náttúrulega eitthvað svona sko það er líka svona, ekki bara afstæða til bókmyndar en það er líka svona ákveðin lífsafstæða fyrir mér sem að kemur, það er einhver svona
kúlheit eða ég veit ekki alveg hvað það er svona þú veist, þessi svona ég veit ekki rockar. Já, lífið það bara gerist. Já, eitthvað svoleiðis svona rock, svona töff auðmýkt einhvern veginn, svona, eða hvað kallast þetta svona? Töff auðmýkt, ertu að væna mig það? Nei, já, ég get ekki alveg lýst því, sko, hvað það er svona að vera, já, bara svona nei, ég bara það að sleppi frá mér hvað það er, sko. Já, eða sko, eins og ég segi undir lok bókarinnar, sko, þegar ég er að klára afgreiðsluna á Alexíusi Árnasyni að þá spyr ég mig minni, sko, hvers vegna er ég að tala um þetta og kemst hálfpartina þeirri niðurstöðu að ég notfæri mér Alexíus til þess að minnast föður míns. Að því ég get ekki alveg sagt hvort að við feðgar höfum verið eitthvað sko mjög nánir en við höfum svona svipaðan húmor, ég held ég hafi eitthvað frá honum í því, sko, hann var alltaf við til dæmis lásum saman Guðmund Haraldsson frá Eyrarbakka og pabbi þekkti Þórberg og svona, þótt hann myndi reyndar ekki eftir þegar hann sá Alexíus og núna er ég náttúrulega kannski að spoila eitthvað en hann sér þennan mann í dyrunum. Í öðrum kafla? Já, í öðrum kaflanum, já. Þegar ég kemur að efninu. Að hann sér þennan mann og hann bara hefur aldrei séð þennan mann áður og svo bara fer hann að svona gramsa eða grúska eitthvað og finnur texta þennan mann bara samkvæmt sko útliti hans sem hann mundi þegar hann bara eftir nóttina og þá náttúrulega bara þá kemst hann að því hver þetta er eða var og sem að tengist náttúrulega líka staðnum þar sem að foreldrar mínu bjuggu og nú má ég ekki segja meir Alexíus að því það verður að vera eitthvað smá spennu eitthvað mystík svona en fannst þér þetta að vera mystísk svona reynsla fannst þér þetta að vera svona kom þér óvart aðeins þegar þú varst konungin dottinn inn í þetta sem þú hafðir einmitt hugsað fyrir 10 árum og alltaf kannski gera hvað kom þér svona óvart við þessa reynslu, sko, að skrifa þessa bók? Náttúrulega með pappaðinn, sko, sem ekki trúar á neitt nema bara það sem hægt að snerta. Já, því hann var náttúrulega mjög svona skeptískur gagnvart handan heimum og því yfirskilvillega sem að var einmitt ekki, sko, það var miklu meiri svona tenging við það hjá móðurfjölskyldu minni. Og en þetta einhvern veginn, sko, ég náttúrulega reyndar sko nefni annað atriði sem að gerðist sem sagt 76 sko á heimili foreldra minna á Hagamel það sem að gerðist svona mjög einkennilegur atburður sem að fekk svona pappa aðeins til þess að staldra við sambandi við svona sína skeptík gagnvart þessu en svo eftir að hann sá mörgum árum síðar þennan mann í dyragættinni þá bara einhvern veginn svona þá bara játaði hann trú á eitthvað svona, sko. Ég er sjálfur ekki að segja að ég trú að drauga, ég hef aldrei séð draug sjálfur. Nei, en þú lokar ekki á þetta? Nei, sérstaklega ekki þegar svona gerist, vegna þess að draugarinn náttúrulega eru að mínu viti, sko, framkallaðir í undirmeðvitundinni og oft í einhverju svona svefnrófum eða svona skrýtnu ástandi. En það að sjá mann sem að, faðir minn vissi ekkert hver var, en hann kemst að því hver hann var, sko. Sjá hans á mynd, það er hann sem var í dyrunum, sko. Já. En ég er aðeins að fiska eftir, þú veist, var þetta bara var eitthvað svo smá mystík hvað þér í þessu svona, að því það sem ég veit eitthvað skemmtilegt við þetta, að þú ert samt að reyna að vera svolítið markviss í þessu. Í rauninni, eins og ég upplýði þú svarði því náttúrulega betur, en að þá er ekki mystík. Það bara er þarna á óeðlilegum tíma stendur maður í dyrunum. Hvað þætti þér það? Nei, en ég er að meina, sko, að því að var hérna maður sem einmitt var að skrifa bók um Agnes og Friðrik og þá raunverulega var mystík þar að segja svona ég meina kannski eins og eftir að þú gafst bókið það hefur enginn sko vitjað þín til þess að leiðrétta einhver rangfærslur eða svoleiðis. Meinar í draumi þá? Já. Nei, í rauninni að því sko bókin er svona í grunninn mjög bara svona jarðbundin og ég er bara að reyna svona bara
ég er ekki að reyna að búa til einhverju mystík en mér fannst gaman að hafa þetta undirliggjandi. Já, vegna þess að lýsi pappaðin líka betur en án þess. Nei, mér finnst það líka að lýsa samt honum. Það er það sem ég hugsa. Það er ekki að þú ert svona jarðbundin og einmitt ert svona, og það er mikið bara svona leikur, svona tilrauna og leikur og náttúrulega rosalega fyndi, sko, maður náttúrulega bara hlær svo, sko, hratt einhvern veginn og upphátt, en þá er samt, ég er ekki að segja að það sé svona klassísk mystika þannig, en það er eitthvað svona sem sleppur undan, það er eitthvað element sem að gera það svo spennandi, þú nærði ekki alveg að kortleggja það, sko, þannig að það er eitthvað svona alveg eitthvað svona aðeins dularfullt, ég verði að segja, mér finnst eitthvað svona aðeins dularfullt við það er bara ekki allt sem sýnist, sko. Sjá því hvað glasir heiðist. Nei, ég meina, þið kannist örugglega við það sjálfar, sko, að bara svona eins og þegar ég var unglingur, við erum ekki alveg á sama aldrei, svona, ég er mitt á milli ykkar, að bara svona yfirskilvillega, maður las náttúrulega, þú veist, mikið Þórberg og þetta var bara einhvern veginn svona í tísku þá, sko, Hafsteinn Miðill var runni vinsæll manneskja bara í þjóðlífinu, sko, fólk fór á miðilfundi í Háskólabíó fyrir fullu húsi, sko. Já, fyrir fullu húsi og þetta mitt, sko, þetta bara svona, síðan bara svona hvarf þetta og ég veit ekki hvort að, þið getið kannski frekar sagt með það, sko, hvort að þetta sé í rauninni aftur komið eitthvað í tísku, ég veit það ekki. Ég veit það. Það minna þegar ég var úlingur, þá voru við úlingarnir alltaf í andaglassi ég held að það sé ekki, annars veit ég það ekki. Nei, það er líklega ekki, það er kannski ekki alveg svona. Mér finnst allavega aðeins vera að koma meiri mystík svona í ljóð og þannig, sko, þá er ég meina ekki bara alveg andafunda mystík, svona eitthvað sem ég verð að finna annað orð örgulega fyrir, sko, sem að mér finnst vera kannski aðeins meira, ekki svona þessi harka gegn því, sko, að ég hugsa að kirkjan hafi nú verið svolítið mikið á móti því og þú veist, þetta við flokkað svona sem bara galdrar og kukl, sko. Já. En mér finnst þetta að hann varpa ljósi á svo margt annað heldur en það gerir að það sé maður í dyrunum. Það er miklu meira. Það fylgir bókinni svona annar tónn eftir það. Og þetta er nú strax í byrjun sem hann fer þetta í dyrnar. En hann er ekkert að kemur svo ekkert aftur fyrir eftir hlýja. Já. Ég mynd, sko, nefni þann kafla þar sem ég byrja að tala Alexíus og pappa, sko, og ég nefni þann kafla einhver í dyrunum og vitna þar í leikrið eftir Sigur Pálsson sem ég sá reyndar ekki. Nei. Ég sá það. Og kannski er það líka bara svona eitt svona stefjónum í þessari bók, sko, það er einhver í dyrunum. Já, það er alltaf einhver í dyrunum. Og mismunandi hvort hann stígur inn eða bara heldur sig í dýragættinni Og svona hvaða tónnir er hann? Því svo lýsir þarna einhverju að sagt að Dagur Sigurðarson skáld var ekki Þór Eldon sem sagði að hann var í moll, nei, hann var í dúr tóntegund og þú og Þór værið í moll sem ungir menn, eitthvað svolítið. Jú, en semst eða Dagur sagði við okkur Þór, sko, að við værum minor poets. Já, hann var náttúrulega býtu, hvað segir þau? Þá var hann náttúrulega major poet. Já. En svo einmitt þetta satt alltaf í mér, sko, og ég var bara mjög ánægð með þetta, eða þú veist allavega þá, sko, ég leit bara á Dagun alltaf sem bara svona skáldið eða hættulegt skáld einhvern veginn og þannig að hann var svona frekar eitthvað svona stórskáldað meðan við vorum svona minni en svo náttúrulega nefndi Þór þetta, sko, að við varum í rauninni minor, við varum í moll en Dagur í dúr, sko Dagur náttúrulega svona dýrkaði sólina og einhvern veginn hafði alltaf svona þannig afstöðu, sko. Já, hann var nú ekki í rosa dúr þegar hann fór heim með þér, sko. Nei, en samt 8 flöskur af rauðinni, voru ekki 8? Jú, en sko hann að því það eru margir sem hafðu mjög litla þolinmæði fyrir honum, sérstaklega þegar hann var í svona því ástandi sem ég er að lýsa þarna. Það er mjög skemmtileg lýsing og góð lýsing á því. Sko, að því ég upplýði hann nefnilega, sko, allavega eftir okkar samtölum og kunningsskap að dæma þá fannst mér hann svo hlý manneskja, sko. En hann alltaf var ekki, hann svona, hann þótti stundum betra að þykja en gefa. Eða sko í svona Hvað sagður, sko, ég mig frá mér til mín, það heitt hann sig
Hann frá sér til sín. Já, þú orðar þetta þannig. Og það segir náttúrulega margt. Eða allt, sko. Já. En ég minna hann, bara eins og Þórbergur, þá hafði náttúrulega Dagur svo rosalega áhrif á mig svona þegar ég var að byrja að yrkja, skrifa. Og ég finna, það ekkert allir á sama máli, eða semst á því máli að hann hefði verið eitthvað stór skáld, sko. Ég minna... Já, mjög... Thor Viljámsson kallaði hann alltaf bara bernskan mann, sko, bara svona einhver óþekkur krakki. Það eru 2 myndir af honum í bókinni. Já, þú tókst minnskust aðra. Já, ég tók báðar, sko. Tókstu báðar, já. Ég verð að segja að mann hlakkar nú alveg til að, kannski, heyra fleiri áhrifavalda, svo kallað, áhrifavalda í þínu lífi, því þeir koma nú alveg einmitt nokkrir fram, sko. En svona listrænir áhrifavaldar eða svo leiðis og bara það væri nú líka skemmtilegt að ef maður má óska svona, ef maður má sitja inn og pöntil. Já, meinar þessi núna eða í næstu bókum? Í næstu bókum. Já, ég örugglega eftir að tala meir um það, sko, en svo ég veit ekki hversu svona fallega það hljómar, sko, þannig að á ég marga áhrifavalda bara í gegnum tíðina, en mér finnst núna eins og ég sé bara orðin minn eigin áhrifavaldur, að ég kannski bara meira núna miða við, þú veist, það sem ég hef skrifað og út frá því hvað ber að varast og veist, þannig að Þú passa að vera ekki eins og Dagur bara ég og mig frá mér. Nei, ég veit það. Nei, minna, það þú veist, náttúrulega auðvitað eru ennþá skáld og rithöfundar að hafa áhrif á mig og þú veist, en svona og þú hafa stöðugt áhrif á aðra, sko. Svo þetta er alveg gagnkvæmni. Já, þú ert ekki meina líka, þú ert bara komin svolítið í samræðu í eins og þessu innanríki, þá ertu líka bara svolítið í samræðu við þig á mörgum stigum lífsins og áhrifavaldarnir koma þar inn, en þú ert ekkert kannski bara í einhverju, kannski þegar maður er ungur þá er maður kannski með meiri áhrifavald eitthvað einn eða Já, ég meina þetta náttúrulega þessi titill, sko, innanríki, þetta er orð sem að þið finnið hvergi á netinu. Það er ekki til, sko, þetta er náttúrulega bara til samsetta, sko, innanríkisráðuneytið og allt það. En innanríkið það er rosalega flott. Já, þetta er bara, ég meina það er þetta að leggja alls konar skilning í það. Ég meina ég kannski bara, eins og í þessari bók kannski, er ég bara innan míns litla ríkis sjálfur og leyfi mér að Og hver ræður þar? Þú? Það er nefnilega stóra spurningin, sko. Og þess vegna ertu kannski að tala um að þú ert þinn eigin áhrifavaldur. Já, þetta er náttúrulega bara svona... Í þínu innan ríki. Já, en þú veist, ég get ekki fullyrt um þetta, sko, eins og til dæmis ég segi þarna þegar ég hitti Kelly í byrjun bókarinnar og hún er að spyrja til vegar og hún svo spyr hún, ert þú hérðan? Já. Og ég segi bara það, ég veit það ekki, það er spurning. Þannig að það er, maður veit aldrei neitt, sko. Já, það er maður er kannski bara að handan eða eitthvað, því þetta ekki. Það heldur að við vitum eitthvað um hvort þetta er hérna á samstöðinni, þannig að ævintýraleg stöð, sko. Þú kenntir nú álfum, er það ekki á Ströndum? Jú, málfræði. Kenntir álfum málfræði. En þetta sem að segir, sko, á ég að vera að fara, nú veit ég ekki hvað klukkan er. Ég ætlaði einmitt að segja þér sem kennar að það er nefnilega komna frímínútur. Já, þá ætla ég að vitni í bókinu, það er bara til eitt svar við þessari spurningu sem kemur fram hér. Á ég að vera að fara? Á ég að fara eða vera? Á ég að fara eða vera, já. Og svarið er? Nei. Já. Flott. Vorum við búin að óskaða til hamingju með bókina? Nei, ég held ekki. Nei, ég hef ekki fengið neinar hamingju. Það var nú leiðilegt, já, maður ekki alltaf að byrja á því. Nei, ég bara, það sem þið segið eru bara ykkar hamingjóskir til mín, bara, ég bara túlkaði þannig. Já, til hamingju með bókina. Þetta er svona eins og stór áfangi eitthvað neginn. Stór áfangi fyrir... Já, ég myndi segja, lítur að vera fyrir þig, en líka bara fyrir bókmyndirnar, svona. Já, þetta var nú svona dómur kannski. Já, nei, ég veit ekki allan að... Já, þetta er kannski svona dómur, þetta er svona óvart dómur, að auðvitað er það. Þetta er ný aðferð beitt í þessu
þessum sama tilgang að segja frá ævi sinni sem hefur ekkert sérst áður og þegar hún á eftir að hafa áhrif. Það ekki að hafa sem sagt, áhrif á bókmenntasögun og bara lífi manns? Svona bók breytir manni. Það ekki aðal málið með bókmenn? Það búið einhvern veginn að vinna svo mikið í því, sko. Maður finnur að það er svona, að það er allar þessar tilraunir í skáldskapum einhvern veginn, koma þannig. Já, ég meina ef ég á að segja eitthvað jákvæmt bókina sjálfur þá er það bara að hún kveikir í mér að mér langar að halda áfram með þetta sko. Þó að næsta bók verði kannski allt öðruvísi í forminu hún er og þar verður engin Alexíus heldur bara eitthvað allt annað sko. En hvað segðu að fara að vera, ertu að meina við eigum þá bara að halda áfram svona? Nei, ég bara meinti, hann sagði nei, hann svaraði nei. Þetta er bara hérna spurning sem er í bókinni, ég ætla ekki að segja endilega hún sé í lok bókarinnar, ég ætla ekki að fara að segja. Nei, en ertu ekki að meina að fara sko frá rauðaborðinu núna? Já, og í frímínútur sem þú nefndir. Ef að bara kannski taka þá frímínútur, sko, ekki beinlínis að kveðja, hlustendur og áhorfendur, sko, við þökkum fyrir allavega að vera með okkur hérna í fyrri tímanum, ég heiti Oddný Eir og hér er Vigdís Grímsdóttir og við erum að tala við Braga Ólafsson bók sem heitir Innanríkið Alexíus, sérstaklega fyrir þá sem er að hlusta á okkur sko í útvarpinu 89,1 þá er oft, þegar fólk sér ekki sko kannski veit ekki alveg hverjir eru og það er mynd af Alexíusi hérna á fyrir þá sem eru en við ætlum að halda nefnilega áfram það er að koma til okkar 2 skáldkonur og bætast koma inn í samræðuna til okkar þannig að ekki fara langt. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Óskum landsmönnum gleðilegra jóla og farsældar á nýju ári og sendum sérstaka kveðju til starfsfólks í almannaþjónustu sem stendur vaktina fyrir okkur öll yfir hátíðarnar. BSRB. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur, við höldum áfram við Vigdís Grímsdóttir, höldum áfram með bókaspjallið og núna eftir frímínútur þá erum við komnar með 2 mjög góðar skáldkonur hérna í stúdíói til okkar. Það er Guðrún Hannesdóttir og Sigurbjörg Þrastardóttir. Og þær eru báðar búin að gefa út nýjar ljóðabækur. Bók Sigurbjörgar heitir Flaumgosar og Guðrúnar bók heitir Kallfæri. Og það er svolítið gaman að eiginlega skiptið. Við vorum að tala allt annars konar bók áðan eða þannig. Þannig að núna er þetta ljóðin og við erum ekki að kalla ykkur endilega því að þessar bækur eigi svona bara eitthvað heim saman upp. Þeir eiga ekki endilega heima saman upp í hillu sko. En kannski bara upp í hillu. Ertu ekki meina að það eru svo ólíkar? Jú, ég meina það eru mjög ólíkar en það er nú það er tilviljun að við erum að lesa þær einhvern veginn saman sko. Og kannski einhverju leiti tilviljun að við köllum á ykkur saman eins og það er hálfgerð tilviljun svona hverju veit ekki alveg. Það eru bara góða saman. Það er rosalega gott að lesa Sigurbjörgu og Guðrúnu saman af því að þannig er skáldskapurinn. Hann gefur þó hann sé algjörlega úr allt annari átt. Ef þú byrjar á Sigurbjörgu, þú lest hana að þá ertu komið með eins og vesk og ljóð sem er engin sérstök rök fyrir. Þú getur ekkit rökrættu þessi ljóð eða settu í þannig hillu inn í neitt form. Þú veist, við getum til dæmis byrjað á að biðja þig að lesa á blaðsíðu 103. Spennandi, hvað er þar? Það eru ungi menn með áhuga á tungumálunni. Sko, jafnvel titlarnir í þessari bók eða þess að ljóðin eru kölluð ekkert endilega við ljóðin. Það er allt á hvolfi allstaðar og það gefur ofboðslega mikið nýtt sko í samtalinu sko ljóðagerð. Svolítið ólíkindatól, Sigurbjörg, það kemur út úr skápnum sem ólíkindatól. Já, ég ætla bara að þegja og lesa
ungir menn með áhuga á tungumálinu. Það umtalsverð skriðhálka, einungis næfur þunnar rákir af ljósi á hlaðinu, en gestur með breiðar axlir stendur þar berhöfða og spyr út í þau hinn trilltu tilboð á barnum. Farð í rass, segir þá röddin í gættinni, en gestur bendir á að rass sé ekki til, rass sé bara hinn þykkari partur lærana svo hægt sé að setjast. Og þá hafið þið það. Og þetta alveg, sko, dásanleg bók, bókin þín, Sigurbjörg, að því leyti að þetta ekkit endilega bók til að skilja, þetta bók til að njóta. Þetta ekki bók sem þú tekur upp og fyrir að lesa af einhverju skynsemi. Hún ekki þannig. Samt hún í sveit, samt hún í borg og mest hún í höfðun á þér. Þar sem þú leikur þér með tungumáli og tilfinningar. Hún gefur þessu hefðbundna vink á þess að vera nokkuð að því. Hún óvenjuleg. Hún eitthvað svona sjálfstæð, finnst mér. Ég hef aldrei heldur lesið ljóðabækur með það í huga að ræða þar eða skiljið svona stoltið eins og verkefni að lesa svona heilar bækur og sérstaklega 2 saman. Mér var það stoltið merkileg reynsla. Af því að það hugsa maður að ég upplöði þetta bara líka við eins og bæði þessi nautn að lesa og fara inn í textan bara og inn í líka bara þessar hrynjandi og en svo upplöfið ég líka sem ákveðna svona vinnu. Eða sem sagt, ég hugsa að þetta kallar á ákveðna einbeitingu heilans einhvern veginn að lesa ljóð. Ég hef aldrei átt að maður því. Er þetta kannski bara til þess gert? Til þess gert, já. Útsmagið alveg. Nei, við erum náttúrulega svo gjör ólíkar, sko. Ég bara, hér mætir langlegu deildin með annan fótinn í forneskinni. Þið ekki með á því? Ekki fornenskinni, sko þarna í þinni bók og ekki kannski fyrsta skipti heldur að kemur fram þessi undarlega og dásamlega fyrirgefiði orðbragði, dásamlega kennd með náttúrunni. Því ég man ekki eftir neinum höfundi íslenskum og örgulega kannski einhverju sem ég hef ekki lesið sem hafa þetta næmi. Hvað finnst þér, Oddný? Þetta er svona fullyrðing, sko. Þú nú komin hátt yfir í bókadómana, sko. Nei, en við erum bara, mér finnst það vera svona, ég kann einmitt eitthvað en ekki að þú bendi mér á að var ekki ljóðmælandi var regndropi? Já, eða sko tré. Já, tré, já. En það verður kannski, þú veist, það rosalega sérstök náttúruskynjun í þínum bókum. Og nú höfða þessi kannski sem hér, sko, til hljóðana og heyrnarinnar, það hefur líka verið áður hjá þér, en það kannski meira hér, en það líka bara öll skynjun. Já. Ég var nú að reyna að halda mig við, sko, að taka eina Já, í þessari bók. Í þessari. Já, og orði hvernig þá þetta á þetta vera heyrnina. Já. En það náttúrulega svolítið spauðilegt, sko, þessi skilgreining og flokkun á hvað maður segir, skinnfærunum. Já, þetta höfða kannski fyrst til heyrnarinnar en svo höfða þetta líka til sjónarinnar og tilfinningarna. Þú veist, þetta eru þannig ljóð. Og þegar maður að skrifa heyrnina, þá maður líka að skrifa þögnina. Þegar maður að skrifa sjónina, þá maður líka að skrifa það sem maður ekki sér eða hulið. Svona þetta flækjustíðið lætur nú ekki bíða eftir sín eitt, sko. Nei, þess vegna fannst mér þetta, að því hún virkar svo, hún ekkert mjög löng, sko. Það 60 ljóð. Já. En hún svo þétt, það svo mikill limit undir texti, sko. Það var það sem ég var að segja, sko, ekki sem eitthvað neikvætt fyrir heilan, en raunverulega, maður bara fer svo einhvern veginn víða og virkjar einmitt svo mörg skynsvið bara að lesa. Að maður verður svona eins og bara að hvíla sig af og til, sko, því að þetta svo mikil svona einhvers konar áskorun, en ekki neitt yfirleitt í því. Ég ætlaði nú eiginlega að segja það sama ef að ég má segja að hún svo efnismikil að það eiginlega ekki hægt að lesa hana á einum eitthvað degi eða einni viku eða
þú veist, þetta svona endist, þú veist, ég held sé bók sem endist náttúrulega mörg ár, en líka hvernig þú veist, hljóðið og heyrnin og það einmitt svona þú veist, eins og svona hvað heitir það, svona stikur með veginum, hvað heitir það, svona sem endurskinn, þú veist, en það ekki bara það, þú veist, það verður aldrei eitthvað ein leið eða einheft, þú veist, þetta bara svona svo stuðnings, en mér finnst eins og Vigdísar segja, svo margt annað. Ert þú með pant, að ég var ekki að hugsa hérna blaðsíðu 33, eða ert þú með pant? Ég alveg með pant, sko. Já. En þessi á 33 örugglega jafn gott eins og á blaðsíðu, afþreng á blaðsíðu 38. Já. Það gefur mér mikið og ætti að gefa öllum sem lesa bókina mikið í jólagjöf. Hvort? Megum við kannski bara biðja að lesa bæði ljóðin? Pöntin. En það mjög erfitt samt að velja úr, sko. Það bara... Já, það það. Ég... 33 eða hvað voru það að segja? Já, sagði þú 33? Já, ég sagði 33. Þá bara lestu það kannski og svo 38 eftir. Ok. Sko, þetta ljóð sem heitir Fræ, hugsaði ég svolítið að því að sum ljóðin framar í bókinni, þau eru svolítið svona myrk. Ég verið að skrifa stríð og djöfulgang, sko, ég kemst aldrei frá því almennilega. Svoleiðis að þetta ljóð Fræ var svona hugsað svona sem smá balans á móti því og það hljómar svona. Flest þeirra eru fókin út í veður og vind. Þegar maður horfir á biðukollur svona nálagt, eru það beilir spauilegar. Hálberir kollar þeirra minnast á kinnar fullar á lofti sem búa sig undir að blása í trompet. En ekkert hljóð berst út vellina. Það eru smátrompetinir sjálfir sem svífa. Básuna gleði sína, berast með vindinum og nema nýja staði. Sumir fagnaðar söngvar eru svo hljóðlátir að enginn verður þeirra var. Þetta var eiginlega ljóð sem átti að kallast á við í annað sem ég get bara lesið sem heiti Jerikó. Já. Viltu það síður? Nei. Hvað segir trompetleikarinn? Nei. Ég styð Jerikó. Þú styður Jerikó en guð veit hvað það er. Þetta við. Það er nú bara, það er nú efniseyfirlit, sko. Já. Það er að blaðsíðu 11. Já. Sko, Jerikó sem var einn elsta borg, sko, í heimi, hún stóðast það sem að núna er Vesturbakkin á hérna Palestínu. Og þessi fræga saga sem hefur lifað í 1000 ár, sko, hvernig var hægt að brjótast inn í Jerikó sem íbúarnir héldu að vera óhultir innan múrana. Hún lifir og endur tekur sig. En það heitir í ljóðið líka þaulæft atriði. Hann ber trompetin af vörunum, undir augnlokunum yðar hatrið, eitruð eftirvænting í fingurgómunum, opnar augun, fyllir lungun lofti og býr sig undir að blása. Börnin innan múrana sofa enn. Já, það er svart, en þetta er náttúrulega líka svart. Já, þetta er líka svart. Hvað annan lit vildi maður nota yfir stríðið? Og þú veist að tala að þú ætti kannski að draga úr því eða eitthvað svona, ég man ekki hvernig orðar að þetta væri þér alltaf nálagt í þínu kveðskap og guðsbænulegu því að vera það á meðan þetta endist. Já, ég kemst ekki frá þínu. Nei, en það er hvers vegna? En eins og, hvers vegna ættir að komast frá því? Nei. Við komast ekkert frá þessu. Nei. En hérna, sko, að ég varst að tala náttúruljóðin, sko, þetta, sko, í minni ljóðagerð þá er náttúran svona jarðtengingin og vísar náttúrulega
ég bara er frá þeim tíma þar sem fólk elskaði sína ættjörð og allt það, bla bla. Það ég meina, veit ég hvernig það hljóma núna, en það 2 jarðtengingar sem ég hef til þess að tefla á móti því sem ég dettur í hug svona spontant, það er náttúrulega þetta gamla og ástin á náttúrunni og hérna minningin öll þessi náttúruljóð sem hafa verið saman hérna á landinu, sem eru nú ekki sko fá og ekki ljót og hérna og þá er ein jarðtengingin og svo nútíma jarðtengingin sem kemst bara ekki undan og það er þessi ójöfnöður og ófriður og djöfulgangur sem hægt væri að bara slaufa með einu bara á stundinni ef fólk hefði áhuga á því sko. En þegar þú leggur þitt að mörkum til friðarins, þó að friður og þögn sé ekki það sama. Nei. En viltu kannski lesa þá að þú tala þú sett í gamla tímanum og nýja tímanum, ég veist þetta nú alltaf bara tengjast yfir í eina tíð sem er þessi nútíð sem er einmitt hérna og það sem varst að segja áðan sko, eða núna rétt áðan. Það er að blaðsja 8 og 9, ég held að sé lengsta ljóðið í bókinni. Það er sko þá og nú, það heitir niður. Já. Niður. Á ég lesa það? Langaða. Fjöllin fikra sig upp í birtuna, sökkva niður í myrkrið á víxl. Vötnin streyma hljóð nótt sem dag og fjárgötur kempa hlíðarnar. Áður var ýmislegt óhreint á kriki. Tröll, trygg og tiltölulega meinlaus, smákraðaka og skrýmsli, kólumkili og annar miskilningur. Huldufólk sem brá upp fögrum litum og lifandi von og slitrum úr sálmum sínum. Og hetjur sagnanna gengu ljósum logum baðstofurnar á kvöldin og fyllt upp í vestu þagnirnar og þungbært fámennið. Nú er sáralítið eftir af þeim viðfelda nið. Aðeins djúbstæð einsemd, vart merkjanlegt suð. Já, og þá er kannski gaman að þú endaði þá á blaðsíðu 38. Þar liggur þetta eitthvað. 38? Ég fyrir að vera spennt. Það er afþreyingin sem ég var að reyna að koma hérna inn áðan. Ég veit nú ekki hvort ég er komin í þann hama, ég get lesið þetta almennilega. Jú. Afþreying. Hemd ángist myrkur, eftirför, högg í hnakkan, gröf, byssuskot, blóðtaumur úr eyra, hárflyksur, hnífstungur, grátur og kvein, blóðpollar, nauðganir, pyntingar, fjötrar, umsátur svöðusár, afkliftir fingur, nálkvassar tennur, barnskvörf, eitur. Akkurat. Og akkur heitir ljóðið afþreying? Er þetta það sem við kveikjum á sjónvarpinu? Það er ekki það sem við sækjum í. Já, ég held það. Þetta verður svona eins og bara, það er alltaf eitt mjög miklu í vopn í okkar menningu, þannig að þetta er svona, það er allavega eitt mun meiri peningum í vopnakaup heldur en listamannalegin. Já, listamannalegin og styrki til menningar. Já. Það var nú eitthvað að haft eftir Churchill hérna í gamla daga þegar fólk sagði hversin í ósköpunum hérna er ekki hægt að taka þessa peninga sem hafa notaður í menningar viðburði og hérna veita því til styrkja okkar heri og þá sagði hann ég til hvers væru við þá að berjast. Já. Þetta er... En ég tek eftir því þú ert að lesa að þú svona bætir við, þú tekit eitthvað feimin við það að það kemur eitt og svo sleppur einu og svona fyrir, sko, ertu alltaf er það bara fyrir svona eins og hrynjandinar meðan þú ert að lesa eða ertu alltaf að breyta ljóðunum og laga þau jafnvel eftir að þau eru
komin út? Nei, ég bara sé stundum nýja flöt á þeim svona, lesa stundum ólíkan hátt. Ég baði að koma þarna með bara ganni með bókina sem að... Já, ég gerði það. Sem heitir Gamlar vísur handa nýjum börnum, ekki? En áðurum við koma þeim, þá langum við aðeins að koma að Sigurbjörgu því að hún hafði lesið þarna eitt ljóð Rass og læri og til hvers það, ég veit það, að ég að lesa bókina þína, Sigurbjörg, og eins og ég var sorgmætt til að las þína. Þó ég vissi vel af þínum lúmska húmor inn á milli, innan svega og allavega, að þá held ég hefði skrítið að lesa það saman. Hlegið eins ofsalega mikið að neinni bók og alls ekki ljóðabók. Nei. Eins og þessari. Og hún kveikir alla hugsanlega liti og það er það sem er svo flott. Í flömgósunum. Já, og svo þetta flömgósi, segðu okkur aðeins frá því. Flömgósi. Frá heitinu. Hvað er það? Já, einmitt, hvað er það nú? Sko, það er þú Oddný og það er þú Vigdís og það er þú Guðrún. Við erum flömgósar. Og það er ég. Þetta er sko bara, þetta er bara fólk að svona sulla í tímanum einhvern veginn. En ég finnst það, ég bjóta bara eiginlega til einhvern veginn og þetta rýma við glömgósar, þetta er samt ekki einhvern veginn alveg að sama. Þannig að og þetta kemur ekkit fyrir í bókinni, þetta orð, en einhvers staðar er nú einhvers staðar sagt hérna, man ekki hvað það er, eitthvað flaumtímans, þannig að það er svona aðeins gefur smá skýringu, af því að það streymir svolítið svona tímafljót þarna, sem að einhvern veginn fer allt bara í eina átt og við erum að reyna svona hvort við erum að vaða tilbaka eða hvort við erum að láta berast með strömm eða hvort við erum að reyna að standa, láta brjóta á okkur öldurnar. Og það er nú bara, og mér finnst þetta svo skemmt, þú veist, þetta er smá svona, þú veist, það er svona, fyndið eitthvað að gosast bara eitthvað svona. Það er bara svona... Það er mjög mikið léttleik í bókinu líka. Já, það er ekki svona ómikla áhyggjur, svona bara einhvern veginn, en samt er svona, einmitt, svona niður, já, svona þungur draumur kannski undir, þannig að, já, þannig að... En kátinan sprellar alveg seint á borðinu, finnst mér alveg dásamlega. Þvílík gleðigjöf sem þessi bók er. Já. Flaumgósar. Hver vill ekki vera flaumgósi? Ég held að... Þetta er mjög sannfærandi orð, svona. Já. Ertu ekki bara flaumgós í dag? Jú. En hvernig væri nú að læsir fyrir okkur? Ég er með hugmyndi að því, en sko þetta er svo mikið, þetta eru 100 eitthvað ljóð. Já, þau eru 100, það er rétt. Og það er 1 ljóð á síðu, þannig að það er ekki rétt. Jú, meira og minna er það þannig. Það passið alveg. Vorum við ekki með 100, já þarna 103 og 104 og 93. Mér finnst svo spennandi, þetta er svo bingo. Hvað hérna gerist þegar maður flettir í 93? Ég veit ekkert sko hvað er kallað upp. Hvað það eru 100? Já, einmitt. Maður verður að vera viss. Já, það er líka svo frábært. Það er svona óvænt. Ég held ég hef aldrei lesað upp. Og ég prófa að lesa það. Já. Já, sko það eru 2 setur. Maður verður að vera viss. Já. Viss. Já. Mjög þunn fjöl í sandinum og líkt og rist á hana pálmatré, 4 laufasmári og jólatré í þessari röð og málað allt skærgrænt og alveg ótrúlega nákvæmt eða kannski er þetta slí og kannski er þetta ekki sandur heldur hrásykur og kannski er þessi fjöl ekki blaðsíða í bók eins og ég held og kannski er tunga mín bogin bleik. Já, og kannski erum við ekkert hérna inni. Nefnilega. Hvað, þú veist, kannski er þessi rauði tjönd. Skiljiði pils og dansleik. Já. Þú veist, við veitum ekkert það. Er þú með Óskar ljóð? Já, ég fekk svona, það var aðeins valkvíði hjá mér, þannig að ég... Já, þetta er mjög mörg... Það var líka mjög svona valkvíði. Er þú með eitthvað ljóð sem að þú kærið þig um? Að lesa? Sko, já, ég get nú alveg... Þetta ég held ekki eldur þegar ég las hérna Trix. Já, býtum við. Það er nú eitthvað sem að... Hvar er Trixið? Já, ok, ég veit hvað það er. Á ég lesa það? Það er Já, því við erum nú hérna á svona fjölmiðli. Í þætti dagsins gefa þeir Ósk og Amanda góð ráð, líkt og í hverjum þætti, að þessu sinni talar Ósk heitustu keituna og Amanda talar í hvaða röð hún notar hárvörurnar sínar.
Einmitt, það er þetta. Þetta er sko í alvörinni lýsing á svona podcasti. Já, nema eina sem ég breyti er sko heitustu keituna. Já, hvað var það? Og það var í rauninu örugglega bara nýjasta sjambóið eða eitthvað. Þú veist, þannig En heitasta keitan er náttúrulega gott að hafa hland. Það er mjög gott að hafa kúaland til þess að þú sér hárið upp úr. Þetta vita ekki allir nú til dags. Þetta eru sannindi sem hafa svolítið svona falli glimskunat á. Má ég biðja á blaðsíðu 60? Já. Að því að sko, ég eiginlega týndi aðeins ljóðinu sem að sko, mér þetta er svolítið skemmtilegt á 60 að því að það svolítið lýsir því að sko að því þú ferð alveg út á ystu mörk sko bara að segja okkur einhverja sögu svona og leiða okkur bara eitthvað við vitum ekkert hvaða saga þetta eiginlega er en svo heldur hún einhvern veginn áfram og maður bara trúir því að þetta sé einhver saga. En sko þetta bara lýsir öllum samtímanum finnst mér einhvern veginn og alveg síðustu árum. Þetta er sem samtíma saga. Þetta er mjög, þetta sko en hún er svolítið endaslepp þessi illumis. Já, en en þið sjáu sko eitthvað annað, þið kannist við orðalag, eitthvað annað. Var ekki alltaf þegar var að vera virkið fyrir austan þá var alltaf ekki gera álver, ekki gera virkun. Gerum eitthvað annað. Já, nei, við verðum að gera það. Nei, þið verðið ekki að gera það. Og það var alltaf byrjun, þú veist, þetta eitthvað annað. Þetta verður sem kemur í staðinn. En þetta var ekki endilega bara við það. Þetta er líka bara svolítið hvað við erum, hvað við segja. Já, þú veist, það er búið að gera upp annað hvort fjós þegar maður gerir í Suðurlandið og þar er gisting fyrir ferðamenn eða eitthvað. Það er alltaf svona, það er rosalega nýsköpun og það er alveg frábært. Alveg. Ég er ekki að sitta neitt út á það. Ég ætla bara að lesa ljóðið. Eitthvað annað. Og við starfrækjum hundasnirtistofu bak við Súrheysturnin, við hliðina á Ecstasy bar sem er opin helgar og líka Kósi sokkaprjónastofu, hvaðan er innangengt í Lithium shoppu sem er í smíðum og hefur yfirbrað skandinavískrar arkitektastofu enda ætla ég að nefna hana Skýr. Já, ég var ekki sammálaður á því, mér finnst þetta ekki endaslepp. Ég meina, hvað annað ættum að heita þessi stofa? Já, Skýr. Já. Og þetta, þú veist, mér finnst það líka svo gott að þetta skulle vera bak við Súrheysturnin. Jú, en ég meina það er sko, hún leggur upp með svo mikið, við erum komin, sko, babúska, það er eitt en í öðrinu og þannig að maður er alveg orðin svona, maður fylgir og það finnst mér vera svona stríðnispúkin í þessari bók og maður er alltaf einhvern veginn, þú ert alveg opna mann og svo bara Skýr og svo segir það bara ekkert meir. En sko þannig er, ég veit ekki, það er kannski heila pointið, þannig er samtíminn einhvern veginn í sko, eða bara kannski flettir einhverju blaði, þú ert alveg jafn einhvern veginn ekki nær, þú kemur á síðustu síðan, það er alltaf nú og þessi gifti sig eða eitthvað og þessi hætti saman eða þessi einhvað. En það er ekki afþrengi sem við kjósum. Sneiðmyndur. Þegar við erum að horfa á Law and Order og hvað er heita allir þættirnir sem að hún er að lýsa og jafnvel fréttirnar. Já, fréttirnar er alltaf ljótastar. Það er alltaf ljótastar. En já, þannig að þetta, En mér finnst líka, þú veist, eins og ef við kíkið aðeins á hvað þessar bækur eru, nú koma þær frá sitthvoru forlaginu, þannig að það er ekkert skilt, en það er rosalega fallega bækur. Það er samt appelsínuguli liturinn, svona þessi jarðbrúni, gulbrúni, þarna kemur eins og við séum með skyggnilýsingu fyrir það sem er að hlusta okkur í útvarpi. Já, í útvarpinu, það er jarðtengingin sem að náttúran er hennar jarðtenging, Guðrúnar. Eins og hún hefur sagt, þegar ímyndunarafl ætla að hlaupa með hann í gönur, þá er það náttúran. Já, en líka appelsínugul er svona barna gleðilegu litur finnst mér. Mér finnst það eiga þótt að sé þessi svona þungi og lífssorg eða svona heimssorg í eiginlega báðum bókum sossum, þetta er alveg þungur undirtónn, að þá finnst mér líka, minnst það eiga það sameiginlegt eiginlega vera, hvað eru svona leikandi sko, og einmitt bara fara á milli hefða og eru hefðbundnar en samt alls ekki hefðbundnar og það er mjög mikið frumsköpun sko. Já, það er alveg sitt hverju tónsviðinu, en mér finnst það báðar vera svo svona rosalega mikið leikur þegar ég las þessa bók þína þá fór ég að hugsa um þarna
bókina það sem svona þessi munnlega geymd eða svona verið að tala líka þess svona og þegar þú varst að lesa upp og bætir bara við einhverjum orðum og það ekki svona þessi alvarleiki gagnvart skrifmálum þótt þetta sé svona svakalega vel skrifað, þá samt einhvern veginn ekki svona að taka þessi alvarlega sem skrifmál. Já, svo mitt. Já, það eru skýringarna sem eru svo, það myndi maður Þorstein frá Hamri. Stundum hafði þann það bara að Þorstein, sko, sem þú minni mig, hann minni mig á þig og þú á hann. Oft, sko, mjög oft. En í reyndar þá enginn sem nær náttúruskynninni eins og þú og heldur ekki Jónas. En þetta bara, já, fólk verður bara að kynna sér það. Þetta er mjög sjaldgæft. Og mér finnst bara, þú veist, að líka sjá svona hvernig bækur eru hannaðar, sko. Og hérna aftan. Jú, það er þetta er 10. ljóðbókin. Já. Og til hamingju með hana. Og þetta viltu lesa aftan á bókina þína? Á ég að lesa aftan á bókina? Ljóðið eða... Nei, það sem er sagt... Það sem er sagt bókina, já, mitt. Já, það sem er sagt... Hér stendur, en ég ætla samt að segja áður, og til hverjum var að minna á það, að kápumyndin... Já, er eftir. Sem að sést fyrir þá sem er í útvarpi, er falleg, er eftir Margréti H. Blöndal. Þetta er myndlistaverk sem að... Hún er ofsalega falleg. Hún er mjög falleg og er sem sagt... Það var mjög mikilvægt að það væri sem sagt, hún væri handgerð. Hún er handmáluð af, þetta er ekki... Í tilefni bókarana? Nei, ég fekk að nota hana á bókina. Hún var búin að gera hana, en að þetta væri ekki sko tvívíð grafík, sótti í einhvern myndabanka, þetta væri ekki gervigreind, þetta væri ekki, þú veist, klippimynd, eða skiljiði, heldur bara einhver sem hefði gert þetta megin hendi. Já, svona leikandi létt. Já, og eins og bókin er með sínum þunga undir tóni. Ég hefði ekki giskað á gervigreind þegar ég sá kápuna og heldur ekki... Nei, en bara svona almennt að því það er notað við það, sko. Já, nei, ég er alls ekki að menna það. En líka ljóðin ykkar, ég myndi halda gervigreindir gæti svona seint, kannski... Er það ekki, eða hvað? Hún gæti það bara ekki skrifað þessa bækur. Hún á það að mata hana miklu meir að hún getur þetta og þessar skáldkonur gera. Ég er að reyna að fara hérna til fyrirmælum. Já, mér langar bara til svo lesi það sem stendur aftan á kápunni. Hér tekst... Svo er ein spurning. Svo ekki með nafni mitt. Hér tekst Sigurbjörg Þrastardóttir á við drauma, ángist og undrun fólks í flaumi tímans og veitir fínstilta innsýn í íslenska þjóðarsál. Ljóðin bera skýrt handbragð skáldsins, margslungið myndmál og beita kímni og sjónarhornið er í senn galsafengið og áleitið. Ég get farið að lesa þetta upp bara eins og eitt af ljóðunum, kannski bara svona texta sem að... Þetta er alveg laukrétt. Þetta er alveg laukrétt. Ég hefði gaman að vita hver samt þetta er ekki gervigreind sem er búin að fara í gegnum ljóðbókina og skrifar þetta eða hvað. Þetta er bara eitthvað mix af, þú veist, þá voru ýmsir sem held ég krukku, nóðum saman þetta textaðin fyrir ofan, það er sem sagt ljóð, svo ég klári nú að lýsa þessu. Sem þú skalt þá lesa? Sem ég segi, já það heiti það, sem ég segi. Fyrsta uppgjöf, surrender, er eins og þú sért að deyja, segir sambandsmarkþjálfinn, en slíkt venst eins og svarta þoka í dal, sé eigið dáið þar í millum. Já, einmitt. Ef að sko svona markþjálfar hefði kannski verið að störfum svona 200 árum fyrr. Kannski voru þeir bara hétu ekki, þú veist, þeir hétu bara einhverjum öðrum nöfnum. Þannig að það eru menn svona að reyna að rata. Kannski hétu þar amma. Kannski hétu þar amma og langama, ég veit það. Góð ráð, sko. Og fóstra og alls konar. En við eigum núna alls konar heiti yfir alls konar serviskur. En þú ert svona í kennarastellingur finnst þið það? Myndu þú segja að þú ættir að biðja mig að lesa þarna sem stendur Guðrúnu? Mér finnst... Eða biðja hann að lesa það? Stendur, það er stendur. Það er ekki aftur bara æviatriði. Nei, það stendur dálítið hana hérna. Það verið gaman að heyra þig lesa það, Árný. Ég er svolítið óskeft því svona. Já, ok. En mér er svo gaman hvernig hún er fædd hún, Árný. Nei, Guðrún tókst eftir þegar hún fagnaði því að eiga spjall við því í gær. Þegar hún skrifaði þér, var ekki hún sem skrifaði? Jú. Í gær.
Tíminn ekki til hér. Já, ég náttúrulega var nýbúin að lesa bókina það sem að sko maður náttúrulega bara veit ekkert í hvaða tíma maður stattur sko. Þannig að ég sagði, já, ég hlakka til að spjalla við þig í gær. Ég veist þetta sko yndislegt. Ég hlakka til að spjalla við þig í gær. En Guðrún Hannesdóttir nam listasögu við Háskólan í Lundi og bókasafnsfræði við Háskóla Íslands og starfaði árabil sem bókasafnsfræðingur. Fyrsta bókinar, Gamlar vísur handa nýjum börnum, þessi sem ég var óska eftir að kemja með, kom út 1994 en þar safnaði hún og myndskreitti alþýðuvísur fyrir börn, hina fyrstu af 3 slíkum bókum. Hún hefur síðan sent frá sér fleiri barnabækur og hlotið verðlaun og viðurkenningu fyrir meðal annars íslensku barnabókaverðlaunin. Árið 2007 hlaut Guðrún ljóðstaf Jónsson Vör fyrir ljóðið Offors og fyrsta ljóðabókarinnar Fléttur kom út sama ár. Ljóðabókin Humátt var tilnefnd til 4 verðlaunanna 2016. Verk Guðrúnar hafa birst víða og ljóðabækurnar fylla nú tuginn. Að auki hefur hún lagt stund á þýðingar og hlaut íslensku þýðingaverðlaunin árið 2021 fyrir skáldsöguna Dyrnar eftir ungverska rithöfundinn Mögdu Sabo. Kyrfilegt. Já, þetta er aldrei kyrfilegt. Já, þetta setur, mér fannst þetta setur sko svolítið samingi, sko oft gaman að sjá hvað þú ert svolítið á mörgum svona mismunandi sviðum. Þú ert líka bara að safna, þú ert að myndskreita, þú ert í bókasafnsfræði, listasögu, þýðingum. Þetta er óbúslega skemmtilega og góð þýðing á Mögdu. Já, hún var svolítið merkileg bók. Tók mig langan tíma. Og það var nú ekki hlaupið að ég að fá hún útgefna heldur. Þetta er bara með betri bók, maður hefur ekki lesað hún er æðisleg sko. En þetta með sko myndskreitingarna sko, það er eiginlega helst sem ég hef verið í að myndskreita bækur og þegar maður hugsar það sko, þá er eiginlega sko það er svo ótrúlega gagnlegt. Ef maður er að myndskreita barnabók eða bara hvaða bók sem þá er náttúrulega aðalmálið að það verði ekki það verði samræma milli textans og innihaldsins eða hvað ég ætlaði að segja nú. Maður verður að líta á þetta sem bókverk í heild sinni og það verður að vera innra samræma milli orðana og réttur andblæri verður öllu og þetta er nákvæmlega það sem maður er að gera líka þegar maður er að yrkja sko. Það má til dæmis að taka þessa bækur sem ég myndskreitti þessi gömlu ljóð þá kemur náttúrulega í ljós sem að ég svo sem vissi fyrir að því ég var hlind svona gömlu ljóðum, þetta er allt í moll, þetta er óskap ég sá í anda ég myndi gera alveg feikilega fyndnar myndir og skemmtilegar nei takk sko þetta var allt svona svolítið svona ég sé nú ekki daburt en áskaplega hlédrægt og elskulegt allt saman en ég fekk ekki tækifæri fyrir neitt sprell í þessu sko því að þetta er bara íslensku kveðskapur finnst mér vera svolítið svoleiðis. Mér veit nú samt vera léttlíki og líka í myndunum. En þú varst rosalega hrifin af henni? Já, mér varst hún alveg rosalega fallega þessi bók. Ymmit Margrét Blöndal gaf mér hana. Það er svo fallegar myndirnar. En getur við nokkuð sýnt áhorfendum sko kápuna? Og þá er það aðeins að lýsa fyrir áheyrendum. Já. Og það eru víst engir innfingjendur. Ég veit ekki hvar ég set hana til hún sjáist. Ég bara eins og fyrir fram að þig eða svona, er það ekki bara svona eins og svona bara held ég, eða lyftir aðeins upp kannski. Er þetta lagi svona? Já. Og getur aðeins opnað hana kannski. Þetta var hér er músin hljópum altarið, beit í kertið og sagði hæ hó. Hérna nú svona súrt. Með stutta lappi langa ró og lífrauða skó. Yndislegt. Þetta er svolítið skemmtilegt. Og þetta var sem sagt vakti bara mikla lukku og bara seldist bara í 3000 farið en síðan líka farið. Já, en er ekki hægt að endur prentana? Engin áhuga á því held ég. Býtu,
Hefur eitthvað spurt að því? Við þurfum kannski að skora útgefundur. Þetta er alveg, það er bara erfitt, þetta er eins og maður þarf að fara inn á svartamarkaðin til að fá þessa bók, sko. Undirheimann. Já, undirheimann. Ég stakk upp á því þegar það var 10 ár liðin að hún endur útgefin því þá var ég með alla myndirnar. Hver gaf hann út? Það var hann Jóhann Páll. Já. Gerði það alveg glæsilega. Já. Þessu er svo upplagt að endurtaka leikin. Já, þetta er ódýrt og kannski engin börn. Á þessum tíma þá hitti ég 2 börn sem gengum með þetta undir arminn og þóttust vera búin að læra þetta allt saman utan að. Ég var voðalega imponerið við því. Þá voru til krakkar sem hefðu virkilega gaman að þessu. Ég get alveg sagt að þeir eru til ennþá, því ég er nýbúin að lesa þetta frekar nýverið og svo aftur og þetta er bók sem maður lesa aftur og aftur. Já, kannski. Og við mikinn fögnuð. Ég dragði ekkert meira úr því. Þetta er svona eins og Oddný segir. Já, Oddný hefur talað. Já. Þetta er svolítið svona eins og minnir mann aðeins á klippimyndirnar hans Hási Andersens eða eitthvað svona. Þetta svona klippimynda því hann talaði nú að þegar hann var að fara að skrifa þá finnst þetta svo gott að klippa fyrst út myndir. Já. Hann einhvern veginn tengsl eiginlega myndlistar og ritlistar. Það er ekkert allir kannski með þau tengsl í sér en þú ert með þau. Já, það bara minnir mig á svo marga sem ég þekki þetta ljóð. Nú. Ekki lesa fyrir okkur? Nei, hún verður að lesa. Kettling sat á sandi. Kettling sat á sandi og horfði fram á haf, þá kom illur andi og skellt henni í kaf. 18 ári sjónum var, hana svo til Noregs bar. Þar kom hún á landi sem kallit sat á sandi. Hann tók upp einn hellustein og hendi hennar kjálkabein og svo ráfaði hún heim. Ekkert vissum hvert hún átti að horfa og þá stökk hún upp á nefið á honum torfa. Þaðan rákana margir menn allt upp undir biskupinn og þar situr hún enn. Ég sagði kannski krakki ef ég gert þetta. Nei, þetta er undirslegt. Já, þetta er ekki alveg lustu sprell. Það gæti náttúrulega verið ritskoðað í dag. Svona, já, svo tölum það. Að börnum var ekki kannski treystandi, þetta er svolítið ofbeldið þarna, kemur. Já. Ég ritskoðan er víða. Já. Ég kalla hann ekki síða, en hann er víða. Má eitthvað tala tíma, að því við erum að tala að bækurnar sjálfur svona fara með lesandan allavega svona víða út tíma. Eru þið lengi að skrifa svona bækur? Er þetta að tala einhver tíma í því sko? Er þetta svona eins og eitt gjörningur hver bók eða er þetta yfir langan tíma? Það telst alveg í árum en bók en hvort að maður gerir eitthvað saumar inn á milli eitthvað annað, eitthvað önnur verkefni getur alveg verið. Hjálpi mér. Og já, þannig að það er eiginlega misjant. Þetta er ég myndi segja 3 ár hér, kannski, pluss mínus. Sem þú ert svona líka safna og endurskrifa. Já, ég sit ekki við, 8-5, sko, með bara þetta, en einhvern veginn, veit ég hvað, svona áferðin eða efnis, einhvern veginn tilfinningin í þessari varir bara eitthvað ákveðin tíma. Og það bara ger ég það á meðan. Þannig að, já, ég veit ekki hvort, það er erfitt að kannski skilgreina tíman, en þetta er svona kannski í svona grosso modo kannski þannig 2-3 ár. Og eins og hér þá er sko samhengið algjört í ljóðunum, en ekki ég get endilega sagt hvert það er. Já, einmitt. Nema það gleður í lesandan, alveg á hreinu, það gerir það. Og það fær hann til þess að hugsa í allt öðrum vítum en hann gerir venjulega. Að mér skast í mig, ég er rosalega bundin við að vera bara að vaska upp og setja í vélina og eitthvað svona alla daga. En þá þarf ég ekki að gera svona til að gleðjast. Sko. Og það er náttúrulega leið. Og þetta færi minna þeirri fegur sem mig skortir oft hversdags. Það mér langar svo að lesa tréð. Varst þú lengi að skrifa hvernig þessa bók svona, eða er þetta svona úr sjóði eða skrifar hana svona í
í beit? Nei, sko, ég hef svona mín aðferð svolítið að ég safna svona í sarpinn bæði orðum og fyrirbærum og svo bara á einhverju tímapunkti að smellir þetta saman. Ég alls ekki lengi að þessu, sko. En samt, ég meina, ég hef gefið út núna með 1 og 2 ára millivila með þessar 10 bækur sem ég hef gert. Bara mér finnst þetta svo skemmtilegt. Þetta er eiginlega nákvæmlega, ég veit ekki, ég er sjálfst á ykkur rófi en þegar ég byrjaði að teikna myndirnar að þá bara byrjaði því upp úr þurru. Ég hafði þessa vísu sem ég hefði safnað og ég vissi að þetta myndi vera erfitt og en svo þetta að drepa mig þá gæti ég ekki gert þetta öðruvísi nákvæmlega svona og það er saman með ljóðin, ég byrja bara allt í einu upp úr þurru á því og þá koma þau svona eins og það koma og það er ekki nokkuð leiða fyrir mig að segja hvers vegna eða hvernig sko beinlínis. Hvaða í tré ertu að hugsa þá verð ég að fá að lesa skýringuna við tréð. Ertu að tala engilinn? Nei, ég var ekki að tala um það. En svo er svo leiðilegt að tíminn er aftur því að sko, mér langar svo að ræða bara bókmenntaheiminn og hvernig væri rætt ljóð í bókmenntunum en við verðum bara að fara það var einu sinni þáttur í útvarpinu sjónvarpinu sem heit Staða ljóðsins. Það er nú gaman að endurtaka hann því að hann var alveg voðalegur. Hvernig ég var í þessum þætti, ég veit að Siggi Páls og svona flestir dauðir sem voru þar en hún er önnur í dag en sko ef við tölum bara sko ég veit þetta, ég veit það að ljóði rata til sinna. En 3 punktar. Þar með var þessi umræða lokið en þátturinn var langur samt. Þátturinn í RÚV? Já, það var mér lengri þá. En það er svo gaman nefnilega með ljóð og það er hvert ljóð er eiginlega hendi mann upp á nýja stjörnu, þú veist. Og nýljóðabók, nýjar stjörnur. Og það er ekki bara litli prinsinn sem fer á milli stjarna, það er maður sjálfur. Ef að vel tekst til sem að, ég vil nú segja, að ég ætla nokkuð fyrir að rósa þessum konum, að það hefur þeim nú tekið spáð. Hvormi sinn mæti. Við getum ekki neitað því. Nei, við getum ekki neitað. En ert þú að tala engilítri? Var það blóm? Já, þú ert að lesa þá það áður. Ert að tala fall? Er það þannig með hvort gerist fyrir að öxin hrekkur af skaftinu eða verður reyta rótum? Nei, almáttur, það er svolítið óskaplega dauðalegt. Nei, lestum engil því að okkur vantar engla. Já, nú er að koma jól, sko, er það ekki alveg kjörið að hafa engil með? Já, einmitt. En sko, skýringin aftast er þessi að allsíðasta áfangamanna á lífsleiðinu var stundum lýst í helgukvæðum miðalda sem háskalegri ferð yfir heiði sem var í þakin eggjagróti og þyrnum og einhverju flugbeittu og í einu ljóði tilteknu frá 12. öld þá var sagt frá engli sem sat í linditré og afhendi þeim sem hafðu gefið fátækum á fæturna skó og komist klakklaust yfir heiðina og þetta voru skýringarnar aftast. Þetta er skýringin og þetta er svolítið svona með skýringarnar, það lítur kannski svolítið út sem að sé eitthvað að monta sig. Þetta vissi ég, sko, en ég minna það er ekki þannig. Stundum verður að fylgja skýring. Það verður að fylgja skjálaförðurinn sem að vera vill einhvern veginn, já, hjálpa manni. Já, hjálpar, sko. Opna nokkra fleiri vítir. Já. En hvar í óskupunum er þetta engiltré? Er á 28. 28? Þetta er nú ekki alveg laust að vera svolítið svona, engill í tré. Einhverstað hér á það standa. Í ljúfum blæ með geislandi krónu og margfalda líkn til handa þeim sem leggja á síðustu skaðræðis heiðina.
Nú ættum við að heyra skrjáfið í bjargræði skónum sem engillinn afhendir þeim sem sýnt hafa berfættum miskunn. En leið okkar þegar á fótinn og engin jarðteikn í augsinn. Aðeins stakur skór við vegkantinn, skorpinn og lítillega sviðin á tonni. Þetta okkar arfleið, ekki alltaf falleg. En ég ætla samt að taka hann skó. Já. Þetta voru nú loka... Hopp og einu fæti. Þetta verður að vera loka orðin. Þetta eru ansi góð loka orð í þessu bókaspjall okkar. Vigdís Grímsdóttir situr hérna með mér, ég heiti Oddný Eir og við fengum góða gesti. 2 góðar skáldkonur, þær Guðrún Hannesdóttur og Sigurbjörgu Þrastadóttur. Hjartans þakki fyrir að koma til okkar og lesa fyrir og tala við hlustendur og áhorfendur og ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í stundinni og við hittumst fljótt aftur. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þakkar öllum hlustendum samfylgdin á árinu sem að líða og óskar þeim öllum gleðilegra jóla og farsældar á nýju ári. Starfsfólk samstöðvarinnar. Það komið sæl, það Rauða borðið sem hilsar á þessu ágæta kvöldi. Ég með góða gesti hérna, það Bryndís Haraldsdóttir, alþingismaður, Auður Alva Ólafsdóttir. Alfa, já. Starfsmaður ASÍ og Valur Grettisson, blaðamaður á Heimildinni, ekki? Jú. Þú varst á RÚV og hættir? Var RÚV, hætti, já, og bara færði mig. Það bara, þannig bransinn. Ég gerði það líka eins og ég fór á RÚV og hætti og blöðunartur. Það allt hætti í þessu. En það svo sem merkast núna, náttúrulega stjórnarmynduna þeirra Bryndís. Ég finnst það merkilegast. Það alls konar hlutir að gerast, jólin að koma. Ég verðum að fá einhverja stjórn í landið. Já. Og ertu að spáði hvernig mér lítist á þetta? Já. Bara ekkert sérstaklega vel? Nei. Akkur, þannig eru 3 konur alveg glaðbyttar. Nei, ég meina, ég auðvitað bara sannur sjálfstæðismaður og ég auðvitað á þeirri skoðun að allar ríkisstjórnir séu miklu betri með sjálfstæðisflokknum innanborðs. Já. Og ég hefði alveg séð slíka ríkisstjórn geta orðið til núna eftir þessar kosningar. Og ég held að Þorgerður Katrín og Viðreisn eru náttúrulega með pálmann í höndunum. Þau eru svona nýja framsókn. Þú veist, í þeirri stöðu það alveg sama hvað gerist að þau verða alltaf í stjórn og það augljóst að Þorgerður ætlar að halla sér til vinstri og láta á þetta reyna og maður svona heyrir á þeim að þetta virðist vera að ganga. Mér nú fundist samt hvað Þorgerður svona hvað mest vera svona hóvar í yfirlýsingum. Inga náttúrulega aldrei hóvar í neinu sem hún segir Nei, hún syngjandi glöð. Já, hún syngjandi glöð. Og það náttúrulega örugglega bara því að Þorgerður að spila vel úr sínu spilum. Hún veit að hún getur setið í ríkisstjórn, hvort sem það með þessum 2 konum eða einhverjum öðrum. Já, þetta kemur nú kannski líka til að því að Kristrún með umboð forseta þá svona ekki til síðs að mynda aðra ríkisstjórnum með. Nei, ég meina, þú veist, ef það meiri hluti, þá meiri hluti alveg óháð því hvað forseti svo sem hverjum hann fyrir umboðið. En ég held að það sé nú alveg ljóst að Þorgerður og Kristrún hafi langað að vinna saman í töluverðan tíma og þannig að þær notið það tækifæri núna. Ég get alveg skilið það. Þannig að við bara sjáum hvað setur hjá þeim, en ég meina Þorgerður allavega í þeirri stöðu að hún getur farið í ríkisstjórn hvernig sem en ég held að Kristrún og Inga Sæland, þetta sé þeirra möguleiki til að komast í ríkisstjórn. Þannig að það máli búast við það líka að kannski þeir 2 flokkar séu mögulega að gefa meira eftir ef að þarf að gefa eftir til að ná endum saman. Já, sennilega það Inga, hún kemur ekki með á fyrsta degi 450.000 króna lágmarkslaun til öryrkja, eitthvað þarf að vinna það. Já, hún hefur náttúrulega verið mjög yfirlýsingaglöð bara í gegnum tíðina og hennar flokkur í loforðum og yfirlýsingum og stundum í málum sem við höfum kannski ekki öll haft mikinn skilning á þinginu bara hvernig mögulega sé hægt að útfæra. Nú það þá þeirra höfverkur að finna út af því hvernig á að vera hægt að útfæra þetta. Það brosenn. Það brosenn, já. En Auður, hvernig lýsir á þetta? Mér lýst bara ágætlega á þetta. Svona kvennastjórn?
Sko, ég sé þetta reyndar ekkert alveg þannig endilega Þorgerður sé að halla sér til vinstri. Ég meina Samfylkingin hefur auðvitað fært sig nær miðju og bara núna að miðjunni myndu einhverjir halda því fram að án sé jafnvel svona hægra megin við miðju. Ég held að fara svolítið eftir hvort þú ert vinstra eða hægra megin í pólitík, það finnst það sko. Ég held að sumi Samfylkingamenn það fer nú þá þegar þeir heyra þessa lýsingu að Samfylkingin sem hefur að fara hægra megin við miðju. Já, þú veist, en ég meina svo þetta bara, og það þannig með alla flokka sem eru þokkalega stórir, þú veist, að fólk þú veist, þetta eitthvað róf og auðvitað einhverjir innan Samfylkingarna sem eru vinstra megin við miðju, jafnvel, þú veist, bara frekar mikið í vinstri og svo eru bara, þú veist, fólk sem að sumir myndu segja ættu betur heima í viðræðist. Þú veist, þannig einhvern veginn rúmast alls konar fólk innan Samfylkingarnar. Og svo flokkur fólksins auðvitað, ég meina þau eru með þessar félagslegu áherslur, þessi félagslegu markmið, en eins og ég sé það þá, allan finnst manni svona þær leiðir sem að flokkurum vill oft fara til að ná þessum markmiðum vera frekar hægra megin og svo getur fólk spyrt sig sko, þú veist, hvernig það á að ná sko. Svo dregur hver og einn þessa línu sína milli vinstri og hægri sko, það svona. Já, hvar hún sko, þannig að þú veist, ég upplifi þessa flokka, þú veist, ég meina þetta ég meina þú veist, og miðjan ekkert eitthvað bara, það ekkert eitthvað punktur, þú veist, ég meina það ég meina, jú, miðjan punktur, en ég meina svo nær hún náttúrulega sé hverju megin við, þú veist, þannig ég sé ekki annað en þetta sé bara, þú veist, miðjustjórn og kannski bara eitthvað ákall í samfélaginu eftir því. Þannig að, og svo þetta bara, verður að minnast að það náttúrulega bara mjög spennandi að við séum með 3 konur sem eru að fara að mynda stjórn, mér finnst það bara stórmerkilegt og og bara skipta, þú veist, máli, þú veist, þetta, ég alveg á því að það sé ekkit alltaf, við getum ekki sagt bara, þú veist, að frábært að það sé kona bara þannig kona, en ég meina þetta eru bara 3 skillegar og flotta konur og mér finnst það alveg skipta máli bara fyrir ungar konur í þessu samfélagi að sjá þessar fyrirmyndir, þú veist, og þú veist, krakkar þetta, þeir kippa sér ekkert upp við þetta, þú veist, eins og unglingurinn minn sem 15 ára, hann bara eitthvað, já, og svo vott, skilju, en þú veist, jafnvel fyrir mig, þú veist, ég 35 ára, þú veist, mér finnst þetta stórmerkilegt, þú veist, maður bara, hann Já, minn ágæti bróður sem hérna á samstöðinu líka, hann segir að flokkur fólksins sé argasta hægri, ég langt til hægri. Já, ég ósammála því. Þetta er náttúrulega stjórnarministri sem enginn baðum, bara svo það sé sagt. Þetta kemur náttúrulega mjög óvænt upp á kössunum í sjálfur sér. Flokkur fólksins var náttúrulega svo sem spáð þokkalegu gengi, ekki svona öflugu gengi og sko stjórnmálafræðingar segja að flokkur fólksins sé vinstriflokkur. Hann gríðarlega ruglingslegur sem slíkur, það alveg á hreinu. Hann ekki hist og hersóldi? Hann einmitt og það náttúrulega eins og var sagt hér áðan að það út af því að hann hefur verið mjög yfirlýsingaglaður og þær yfirlýsingar hafa verið út allt litrófið og þar að leiðandi þetta mjög svona sérstakur flokkur og ber mörg einkenni populismans og það náttúrulega mjög athyglisvert líka að þessi ríkisstjórn, þessar valkyrjur að fara að leiða til valda fyrsta populíska flokk í sögu Íslands sem bara ákveðin tíðindi í mínum huga. Að því gefna við getum sagt að með óeigandi hættari populískur að þau hafna þeim stimpli sjálf en stjórnmálafræðingar segja að það séu augljós merki og við getum talið skilgreiningarnar og ég meina bara einföld skilgreining eins og Eiríkur Bergmann kom með hann sagði í Hollandi til flokkum heitir frelsisflokkur í þeim flokki einn maður og hann á flokkin það mjög athyglisvert og það engin annar í þessu flokki, hann bara í honum hann fekk kosningu og á í þingi fyrir sig sjálfan, fyrir flokk sem hann á þetta ekki fjöldarhreyfingin einu skilningi ef þú skoðar flokk fólksins til að mynda þá bara ein manneskja skráðir eigandi það bara Inga Sæland og það ekki að því hún á flokkin, þetta bara skatta þetta bara þú þarft alltaf að skrá raunverulegan eiganda, þetta sama við með sjálfstæðarflokkin og fleiri, en þeir flokkar fara þá leiðum að hafa kannski heila stjórn, bara þá stjórn eða bara upphaflega stofnendur flokksins og svo framvegis sem eigendur, en þannig bara einn eigandi og það hún. Þannig að þetta mér finnst þetta að vera bara svolítið svona athyglisverð tíðindi og enginn hefur minnst á þetta að Ísland að fá yfir sig ríkisstjórn sem alltaf
tegir sig frá svona hægri miðju og frekar langt í vinstri. Samfylkingin náttúrulega langt í frá að vera vinstra megin við höfum séð það undanfarið að flokkurinn búin að losa sig við konur þá helst sem hafa verið frekar langt til vinstri í pólitíkinni, gamla kannalistakonur sem komu upp úr þeirri byltingu á sínum tíma og eftir stendur mjög svona glerísku flokkur. Það bara augljóst, þetta bara hægri krataflokkur og við höfum ekki séð þannig flokk sem Ingibjörg Sólrún var 2003, 4, 5, 6 þannig að það alveg sá flokkur glænýr og það auðvitað ástæðan fyrir hún gengur ágætlega vegna þess að Íslendingar að upplægi frjálslyndir og tiltölulega hægra með við miðjum. Það svona mín kenning. Vinstarmenn með útreið vinstriflokkana þá það alveg. Já síðan svo hitt það náttúrulega útreið vinstriflokkana og ekki, menn hafa reynda sérstaklega sjálfstæðismenn hafa talað það að þetta hafi verið ósigur vinstrisins, það ekkert endilega rétt heldur, fylgið bara færast það yfir þessa flokka og þá takaðu ekki flokk fólksins með útreikning vegna þess að hann eins og hann síðan náttúrulega svo ákveðin tíðindi sem náttúrulega og það segja allar okkar heimildir og ég hef talað fullt af fólki í kringum þetta að það verður bara kosið það að halda áfram með viðræður við ESB það bara ótrúlegt mál það ótrúlegt ef svo fer að því að síðast þegar vinstri stjórn reyndi að vera við völd og það fór skelfilega þá fór sá flokkur frá með látum þeir svo ríkisstjórn einmitt út af ESB það bara þungt mál, það mikið skautun í þessu máli það bara nánast bara pólitískt sjálfsmorð í upphafi ríkisstjórnarinnar að mínu mati, mér finnst það mjög vafasöm ákvörðun að fara þangað ekki það að ég mjög hlindur að mörguleitinu til að skoða þetta alls saman en mér skilst að það sé að því að Viðreisn, ef þið farið bara inn í stefnu Viðreisnar, hún stendur fyrir tvennt, það ESB og hækka ekki skatta á vinnandi fólk og lítilega meðalstór fyrirtæki. Það tvennt sem getur tekið út úr þeirri stefnuskrá. Já, þau þá fljóta afgreiða þeirra vilja í stjórnarsáttmálum. Já, eins og ég segi, það ekki sérstaklega flókið að semja við þau. Aftur á móti flokkur fólksins sem verulega flókin mál, en við heyrðum líka allt í einu, Inga Sæland lagði fram þingsályktunartillögu 2021 að slíta endanlega aðildarviðræðum við ESB og sagði að þetta var löngu búið að gera þetta. Svo hún spurði hver afstæðin til ESB í dag? Bara, það má náttúrulega ræða það, sagði með einhverjum nýjum háheilugum tóni sem við ekki heyrt mjög lengi. Þetta þannig að mér finnst þetta ég ekkert sérstaklega vonguður að þeir ríkisstjórn verði mjög langlíf. Mjög langlíf í fyrsta lagi að hún eigi eftir að fara vel í kjósendur heldur. Og sérstaklega því að þeir kjósendur sem þetta mjög ólíki kjósendur, þetta augljóslega þeir sem vilja flokk fólksins náttúrulega svolítið á svona róttæku vinstra rófi og mögulega eitthvað svona afleiðing, þetta svona eftirhrunsafleiðingar og sá hópur, kjósendahópur hefur ekki reynst neitt rosalega áreiðalegur í kosningum. Nei, það þau eru með rödd og þarna skiptist þetta alveg 3 kallar og 3 konur í forystusveitum og ég held að eins og segja á hennu það svo jákvætt út í frá að séu 3 konur að mynda ríkisstjórn, engin karl komið að nærri. Ég sé bara ekki að skipta máli. Ég sammála Ég held að það geta alveg haft áhrif á hvernig stjórnarandstaðan kemur út, með 3 kalla í stjórnarandstöðu að gagnrýna þessar konur, ég held að það geta verið svolítið áhugavert, og 3 hægri kalla, á móti svona, félagshyggju miðju, það geti haft áhrif á ásýndina. Ásýndin og ímyndarlega sé kemur að, eins og sagðir áðan, það mikilvægt að einhverju leitinu til, en svona þegar kemur að bara málefnum og bara málefnilegri umræðu það ekki til umræðu. Mér finnst það samt svolítið eftirtektarvert hvað Inga, mér fannst hún taka svolítið snúning strax eftir kosningar og hljóði henni breytast hansi mikið. Mér fannst hún verða svona ábyrgðarfullri og ég held að hún ætli sér einhverja hluti og gerir sér alveg grein fyrir að hún þarf aðeins að breyta kúrs. Mér fannst það mjög áhugavert að sjá það. Svo bara spurning hvernig hún heldur utan sinn hóp en hún hefur svo sem alveg sýnt það að hún óhrædd við að taka ákvarðanir þegar þarf á því að halda þannig mér finnst allavega að það ekkert endilega þannig að þau verði eins núna í þessu stjórnarsamstarfi við höfum séð þau verða þó að þetta getur alveg orðið vandasamt. Bjarni formaður þín, hann búinn að boða bara harða stjórnarandstöðu ef þetta verður að veruleika?
Ég meina ef að þetta verður að veruleika þá þetta svo staða komin upp að við erum komin í stjórnarnarstöðu. Bjarni ekki nýri því, hann þekkir það. Hann reynsla því með vinstri stjórninni. Ég reyndar alveg ný í því, ég hef aldrei verið í stjórnarnarstöðu að minni hluta. Þannig að ég ekkert spennt fyrir því. Ég held að það sé frekar leiðilegt. Það verður alltaf eitthvað gagnrýna og röfla. Ég hef miklu frekar bara keyri verkefnin og þú ert að sitja svo einhverju nefnd og getur látið þín taka það. Já. En ég meina örugglega, ég mun leggja mig alla fram við að vera í stjórnarnarstöðu. Komið til þess, þá ger ég það. En ég meina, ég líka reynda að grínast með það. Ég hef stundu sagt að það örugglega sko að vera óbreyttur þingmaður sko í stjórnarliðinu að stjórnarandstöðu örugglega miklu auðveldara að vera í stjórnarandstöðu. Þú bara pikkar upp þau mál sem þú hefur áhuga á og hefur sterkar skoðanir og getur svolítið bara gagnrýnt án þess að bera einhverja ábyrgði að þurfa að verja eða eitthvað sko. Þannig að við munum reyna það, komið til þess, en ég ætla að vera sammála sko Vali, ef að þeim tekst að ná þessu saman þá ég ekki endilega vissum að þessi ríkisstjórn myndi halda út í 4 ár. Og þau eru örugglega að vanda sig mjög mikið núna að ná utanum málefnin, stjórnarsáttmálann og mér sýnir sko, Kristrún er náttúrulega búin að vera mjög upptekin af planinu sínu og hún er örugglega að hugsa þetta eins sko í einhverju plani, einhverju aðgerðaplani og bara fyrsta ári, annað ári og þriðja ári og eitthvað svona. En yfirleitt það sem sprengir úr ríkisstjórnar það sem ekki í planinu sko, heldur eitthvað annað sem kemur upp. Og þá sko, og þarna kemur líka því sem ég held að verði sko Viðreisn mjög erfitt. Því Viðreisn ekki gamall flokkur. Komin á þing 2016 og þá sömdu við það og fórum í ríkisstjórn með þeim. Sú ríkisstjórn sprakk innan árs. Og auðvitað átti Björt framtíð kannski stóra skrefið þar en var bakkað upp af Viðreisn sko. Og þau fóru tilbaka og fundu fyrir því í kosningunum strax á eftir. Og þetta var auðvitað sko hræðilegt svona fyrsta reynsla þeirra að veru í ríkisstjórn. Þannig að það væri auðvitað ekki gott fyrir þau að komast inn í ríkisstjórn núna sem að myndi ekki ná út kjörtímabilið með að við svona stuttan aldur. Þannig að það væntanlega það sem að ég myndi halda þau óttist hvað mest og út af þessu með Evrópusambandi, það alveg ljóst. Ég hef stundu sagt að ég veit að Viðreisn er mér ekki sammála, en þetta fólk sem að margt var með mér í flokk áður, en þau stofnuðu flokkin í kringum Evrópusambandi. Það var stóra málið. Þess vegna mjög eðlilegt að þau setji það á oddinn. Kristrún náttúrulega ítti því alveg til hliðar. Og ég vil nú meina það sé eina ástæðan fyrir því að samfylkingunni gekk svona vel því það verður að taka þessi gömlu mál, hvort sem það er stjórnarskráni eða ESB og ítti því til hliðar og það bara, förum hérna bara markvisst í þetta. Og það sem hún hefur líka sagt sem að ég mjög sammála Kristrúnu hvað það varðar. Ég auðvitað á þeirri skoðun að hag okkar sé betur borgið utan Evrópusambandsins á meðan við höfum þennan frábæra samning að vera í EES. En sko Brexit kenndi okkur rosalega mikið. Bæði að það er mjög erfitt að fara út úr þessu sambandi ef að þú ert komin inn í það. En líka það að það sko þjóðaratkvæðagreiðslur með litlu mun geta verið rosalega þungar og erfiðar fyrir þjóð. Og ég nefnilega var einhvern tímann upp stúdera svolítið sko þetta þegar þetta kom upp eftir hrun og var í einhverjum kúrsum upp í háskóla og fannst þetta svolítið spennandi konsept. Mér finnst það spennandi í sveitarstjórnarstiginu að vera hægt að kjósa einhver svona mál og þú veist, leyfa sem flestum að koma að oftar og svona. Mér hefur svolítið snúist hugur í því og stundum það bara þannig að það þarf að kjósa fólk sem að þarf að bera ábyrgð og þá hægt að skammast í þessu fólki og það getur þá farið ef það stóð sig ekki. En það er rosalega erfitt að taka sko stórar og miklar ákvarðanir út af því að 55% sagði já en 45% algjörlega á móti. Og þannig að ég held að það, þú veist, út af því að þó að fólk segir bara já, við erum bara að greiða atkvæðum það hvort við að halda áfram að viðræðunum og svo fáum við sjá pakkan og sko kjósum það. Sko, þetta eru aðlögunar viðræður. Við vitum alveg hvað Evrópusambandi auðvitað vitum við að það mögulegt að semja einhverja þætti svona í einhverju aðlögun, alveg eins og Danir samþyktu að þjóðverðin gátt ekki koma upp og keypt sumarhúsin og þá má engin erlendur ríkisborgari eiga íbúð fyrir eftir einhvern x tíma og eitthvað svona og við getum kannski haldið utan sjávarauðlindirnar í einhver tíma. En í grunninn vitum við alveg hvað pakkin Brussel ekki að fara snar breytast út af litla Íslandi, sko. Nei. Þannig að ég held að það sé mjög flókið fyrir stjórnmálaöfl að koma fram og ætla að setja þetta svona stíft á oddinn og krefjast þess að fá atkvæðagreiðslu það.
því að þetta eiginlega sko, og hvað henni verður hafnað með 55% atkvæða? Ég nú ekki með mig núna, en svo Maastricht skilyrðin sem það standast sem við gerum, sko, með stöðun okkar núna gerum við ekki. Meðan efnahags nei. Það bara... Það getur snúist mjög fljótt. Það getur náttúrulega snúist mjög fljótt. Það ekki til þess að... En ég meina... En ég alveg sammála að sko, með Viðreisn og til að mynda áhættuna sem þeir eru að taka einhver leitinu til að mynda flokkur fólksins í þessu samstarfi virðist ekki eiga með sterka grasrót. Það vel að merkja eitt af eðli populískara flokka á þess að segja þessi flokkur. Kemur það ekki svolítið með Ragnarið Þór og... Já, býtu, síðan alltaf þetta með Viðreisn. Þau aftur á móti eiga þokkalegt starf. Þau eiga fulltrúa víða í bæjarstjórnum og svo framvegis. Og sko, flokkurinn einhver leitinu til viðkvæmur og sérstaklega hann að eiga við svona flóknari hugmyndir eins og bara til að mynda hvað ætlaði að gera með þessar 450.000 króna frítekjumark skatta hugmyndir og svo það verða augljóslega skattahækkanir sem hitt kosningalofurinn að Viðreisn. Ég held að það fari Viðreisn ekkert, þau þurfa að fara bara mjög varlega að ætla að lifa af þessi 4 ár sko. Ég held að íslenska ríki sé vanfjármagnað, við náum ekki að gera allt sem það að gera, bara þannig að sko nauðsynlega hluti eins og til dæmis samgöngur og sjúkur og svo fleira, við skuldum okkur mjög mikið. Það sést bara augljóslega á halla ríkishallanum. Ég búin að vera í svo mörgum svona pallborðu núna fyrir kosningar og það alls þar allir að tala sko það þarf að full fjármagna málaflokkin. Hvar í heiminum einhver málaflokkur full fjármagnar? Ég held að þú sért alltaf... Ég sagði það ekki. Nei, ég held að umræðan í tengslu við þetta, það vantar inn meira fjármagn. Verður alltaf, að því finnst alltaf, þú vilt alltaf gera meira og betur og þá alltaf hægt að hugsa að meira og meira pening. Þannig að eins og heilbrigðiskerfi okkar bara ágætlega fjármagnað. En það væri hægt að nýta fjármunina miklu betur inn í þessu kerfi. En inn í þetta kemur það búið að vera halli augljóslega, við sjáum bara að hallin 1,5% en ekki innan við 1%. Það eru 70 milljarðar króna halli en ekki 40 milljarðar. Já, en það komið til vegna eins og Grindavíkur og vegna COVID-áhrifin og allt svoleiðis. En þá erum við svo nálægt alltaf mörkunum, þú veist, ef eitthvað smá áfall kemur upp á sem að getur alltaf gerst og það setur okkur í þessa stöðu, þá erum við samt að spila þetta oft hæft sko. Þannig að við höfum náttúrulega ég meina stjórnvöld hafa núna í langan tíma einhvern veginn, þú veist, gert allt nema sko að takin einhver gjöld af þessum stóru atvinnugreinum sem að hafa alla burði til þess að greiða meira inn í ríkissjóð og meðan að vera að fara í alls konar kunstir, þú veist, hækka einhver gjöld á þú veist, bíla og notkun þeirra og hér og þar alltaf sem vera að taka af almenningi og við sáum bara núna sko stærsta breytingin í fjárlögunum núna síðast, þú veist, það átt að vera auka 8 milljarðar sem átt að koma inn í ríkissjóð vegna hvað nú heitir, kílómetragjaldsins. Þú veist að þá var það verið sko stóra málið til þess að laga ríkishallan og og þú veist það var sérstaklega skattar á nikótínpúða og veip og sérstaklega tala það sko í þessu frumvarpi kílómetragjaldið að markmið stjórnvalda væri að tekjur vegna samgangna væru sko eitthvað visst hlutfall af vergri landsframleiðslu en ekki sko, það vantar fjármagnið þennan málaflokk, við erum ekki að ná fjármagna hann þú veist, og þess vegna þurfum við meiri tekjur, heldur bara að vera eitthvað þetta á að vera ákveðin tekjustofn af vergri landsframleiðslu þannig að landsframleiðsla ef hún eykst, ætlum við þá alltaf að hækka tekjur þetta náttúrulega ansið sérstakt. En þetta svo sem viðmið, ég ekkit endilega sammála svona viðmiðunum að það hefur oft verið nú undirskriftarlisti frá Kára Stefánsinni einhvern tímann x mikið í heilbrigðiskerfi sko, þá miða við verg landsframleiðslu, það hefur verið talað háskólakerfi, þetta oft notað sem eitthvað viðmið, ég ekkit endilega sammála því að það sé gott viðmið, einmitt út af því sem þú nefnir, því að landsframleiðsla getur fyrir upp og niður sko. Útgjöld versus sko tekjur inn í ríkissjóð sko. Já, en við vitum hvað samgöngukerfið að kosta okkur og við sjáum að þessi tekjustopp sem í kringum samgöngukerfið okkar hefur hríðfallið vegna þess að við erum svo lánsum að hafa farið á rafmagnsbílana. En við erum samt að hefur ekki verið að auka sko það sem við erum að setja í vegakerfið, veist. Við erum ekki að setja meira tekjur í það og skattar á bíla voru að hækka, bifreiðagjöld voru tvöföldu fyrir 2 árum eða eitthvað og við erum ekki að sjá eitthvað aukalega farin í vegakerfið út af
því sko, þú veist, þannig ég að mínum að þetta bara okkar þú veist, þetta auka tekjustofn á almenning sko. Já, þetta það. Og þú veist, og ég meina það væri kannski sér sko, ef að við værum þá, við erum bara þú veist, við erum að taka eitthvað réttlátan arð af sjávarútveginum og þú veist, orkufyrirtæki að borga, þú veist, og hvað það nú er, en þú veist, það er allt gert til þess að hlífa, þú veist, þessum með breiðubökin á meðan að þú veist, það náði hverja einustu krónu, þú veist, og þetta við erum að tala um að svona gjöld, þetta eru gjöld sem að leggjast allra þingst að þá sem hafa minnsta milli handana, þú veist, þannig að það er bara... Já, það er svona nefskattur sem en það er sko, svo er raforka að hækka yfir öllu valdi, það er tvöfaldast eitthvað, heyrði ég, og svo sko heimilin og minni fyrirtæki nota 5% orkunni. Svo sá ég að svona Bitcoin gagnaverin, þau eru með 5,7%. Eru orðin einhverjir sem eru í þessum greftri held ég eftir. Ég held að það sé bara engin eftir, en það er fullt af gagnaverum og við skulum bara muna það að við erum að nota örglega einhver gagnaver bara með þessari útsendingu sko. Gervigreindin er gerð á gagnaverum og svo framvegis. Ég skrúa fyrir þau, en nema að sé eitthvað svona, eitthvað Bitcoin þá sko. En framtíðin á Íslandi til að mynda gæti bara verið gagnaver til að mynda fyrir gervigreindina sem er kerða óheimil mikil orku og við gætum fengið umtalsvert hærra verð fyrir raforkuna í staðin fyrir að vera að selja hana borga meðinir hreinlega til álfyrirtæki og svo framvegis. En sko... Nei, nú ekki, hún sko Landsvirkjun hefur náð hækkunum til stóru fyrirtækina. En svo skiljið þið rétt, ertu ekki að tala um að þetta er fyrir fyrirtæki, þetta er ekki fyrir heimilin er ekki að hækka? Jú. Heila raforku er að hækka til heimila og smærri fyrirtækja og raun og verið staðan að markaði núna þannig að heimila og smærri fyrirtæki eru í samkeppni við stórnotendur raforku raforku. Þannig að þú veist, ef að gagnaver vilja borga hátt verð fyrir raforkuna, þá erum við bara þú veist, hefur það áhrif að verla til okkar sko. Þannig að við tókum þetta saman hjá ASÍ og erum að sjá sko alltaf 37% hækkun á einu ári hjá smásölum raforku og þetta er, þú veist, það er mesta hækkunin, það eru 9 smásalar og sá sem var búin að hækka minnst var að hækka 9% og og þú veist, það þarf ekkert að vera að þetta sé og ég ætla þetta vona ekki þú veist, eitthvað sem mun hækka ennþá meira en vandamál er að við erum samt að sjá það birtast þarna að það að skipta þessum marka ekki upp þannig að við aðskiljum marka fyrir almenning og smærri fyrirtæki og stórnotendur að þú veist það er að hafa þessi áhrif og við erum ekki bara að tala um þú veist að þetta hafa áhrif á raforkuverð til heimila við heldur líka smærri fyrirtæki að það mun leiða til verðlagshækkana og og þetta bara auka rekstrakostnað og koma niður á samkeppnishæfni fyrirtækjanna og bara mögulega fækka störfum þú veist þannig að þetta er gríðarlega stórt hagsmunamál að ráðast í breytingar á raforkumarkanum svo gróðurhúsin allt það sko þau horfa fram á mikla hækkanir og þetta sko síðasta ríkisstjórn lagði fram frumvarp til þess að allavega svona hvað ég segja til að þeir gripið inn í ef að ákveðin staða myndi koma upp að þeir gripið inn í og sem myndi þá verja heimil og smærri fyrirtæki einhverju leiti en það náði ekki fram að ganga enda bárust fjölmargar umsagnir þetta mál og fólk og fyrirtæki mjög svona ósammála hvaða leið væri best að fara og ég held, þú veist, Bryndís getur nú kannski svara því betur, þú veist að það er auðvitað bara hægt að fara fjölmargar leiðir og við erum með algjörlega einstakan raforkumarkað hér á Íslandi og það þarf bara að leggjast virkilega vel yfir það, hvaða leið er best að fara þú veist, af því að við viljum kannski alveg hafa þú veist, frjálsan markað fyrir stórnotendur og bara fá sem best verð fyrir orkuna þar en svo þarf eitthvað annað að gilda hitt og þetta er bara mjög sérstakur markaður. Þetta er svona sko krúnudjásnið okkar sko að ódýr rafmagn, ódýrt vatn, ódýr hiti og þannig að bera okkur saman við önnur lönd og þá vinnum við alltaf þar alveg rækilega sko. Já og náttúrulega þetta sé sko græn orka sem er auðvitað sko stæðstamálið.
sko, einmitt það rétt að þetta mál fór ekki í gegn og var svona mikill flækjufótur í þinginu, einmitt út af því að umsagnirnar voru svona í alla átt. Ég satt nú ekki í nefndinni, þannig ég var nú ekki sko alveg búin að grafa mig ofan í þetta, en ég alveg nokkuð vissum að þetta mál heldur áfram, sko, hvort sem, þú veist, hjá nýri ríkisstjórn, og það þarf að finna, eins og segir, einhverja leið sem að við getum svona sammælst að sé góða leiðin til þess að verja það, og auðvitað munum við alltaf tryggja það hér að sko heimili og minni fyrirtæki hafi rafmagn. En það eru þetta, flestir virtust nú vera sammála það í kosningabaráttunni að það væri líka þörf á því að framleiða meiri orku. Þannig að þú veist, og við erum að glíma við það að það vatnsmagnið lítið í lónunum og þess vegna hefur verið að skerða þá sem hafa verið á skerðanlegu orkunni og það hefur ýtt upp líka verðinu hjá öðrum. Þannig að það þarf að framleiða meira, þó að ég sé ekki sammála því sem sumir hafa sagt að það sé bara algjör kyrrstaða, því að kyrrstaðan var rofin á síðasta kjörtímabili, bæði með því að stækka einhverjar virkjanir, og svo ég reynda líka persónulega mjög spennt fyrir vindinum og það að mjög öflugur garður hann að koma í Búrfellslundurinn. Það er ekki grótt að kalla þetta lund. Jó, það er skrítið. Já, ok, ég meina við en ég allavega, ég svakalega spennt fyrir þessu, ég veit að það eru mjög skipta skoðanir vindin og það kom mér á óvart hvað margir voru á mótunum og ég get svo sem alveg tengt við það kannski svona fyrir 15 ára síðan ef að, þú veist, ég fór til útlanda og svona horfa upp eitthvað á vindmyllun, það er fínt að við séum ekki með þetta á Íslandi, sko. Og ég fór til Færeyja fyrir kannski svona 7 árum síðan og þá voru þeir komin með svona einhverja nokkrar upp á fjallstinda hjá sér. Og ég meina megnið að þeirra framleiðslu var úr olíu. Og svo voru þeir að prófa sig áfram með vindin aðeins. Nú eru þeir, sko, þegar ég fór svo síðast, eða þar síðast í Færeyja, þá voru þeir komið með svona lund á Suðurey, minni með að séð, og svo fór ég og heimsótti orkufyrirtæki og þeir voru komið með sko leiðir til að pakka orkunni saman á batteri, það hefur nú verið aðalmálið, sko, hvernig þú geymir vindorkunni einhvern veginn, og eru bara farin að, sko, bara alveg búin að umbylta þessum tölum, hvað er orðið miklu meira af grænni orku þar. Og þetta náttúrulega vinnur svo vel saman hjá okkur með vassaflinum og vindinum, þannig að ég er alveg hissa á því að fólk ætli sér að sko vera á móti vindinum, sérstaklega þegar það er nú framkvæmt sem er sko að mestu afturkræf. Miklu minna rask heldur en okkur tíma vassaflvirkjum er alltaf mikið rask. Það er minna rask en það er samt miklu meira en fólk vil vera að láta rask af þessu og þetta er ekki þannig að bara setur upp einhver vindmyllu og sem bara takir hann aftur, þú þarf alveg algjörlega að breyta öllu undirlæginu og svo framvegis. Það er nokkur tonna steypu sem fara niður. Þetta er fræg deila sem náði miklu hámarki í Ástralíu og það var að líta mikið til þeirra sem þeir hafa nýtt kol meira að minna frá því yfirbyltingu og voru lengst af bara að nota kol. Síðan aftur á móti fóru að nota vindin og vindur er reyndist náttúrulega mjög náttúruvænni, mjög öflugri á margan hátt. Hann er orðin gríðarlega öflugur. Hver vindmylla. Tæknin er svo orðin svo miklu betur og kostnarum við það. Síðast 5 árum er búin að vera algjör bylting í tæknilega séð. Menn er alltaf að tala að við ætlum einhvern veginn að finna tækni til þess að einhvern veginn bjarga okkur út úr loftslagsvandanum. Við erum búin að finna upp þessari tækni. Það er bara enginn sem talar hana. Það er bæði sól og í vindi og eins og með að geyma umfram orkuna, það hefur tekist líka mjög vel og þetta er og fyrir okkur að vera uppgreita sjávarföllin þá verður það náttúrulega að þið uppfærið, við sjáum þetta í Bandaríkjum gerir þetta, er eitt öflugasta ríki í heiminum og eftir kemur Kína er nú þegar búið að ná loftslagsmarkmiðum sínum fyrir 2030 með vindorku og sólarorku. Aftur á móti, vandinn við þetta er sá að fólk bara fílar þetta ekki. Það er ekki flóknari það. Það var sama í Ástralíu, fólki fannst það bara ljótt. Það vildi bara ekki hafa eitthvað snúast í kringu sig. Þetta var engin málefnileg rök fyrir þessu, engin málefnileg rök gegn þessu og þetta var mjög sérstök umræða sem menn hafa gett reynilega heimildarmyndir En ég menn þetta er auðvitað bæði, þetta er rask, þú veist, þó þessi minna en af sjávarfallsvirkjunum og þú veist, það er þetta sjónræna. Minna en af vatnsafli. Svo er það þetta sjónræna og svo er þetta að tala þyrluspaðan og það hafa takmarkaðar rannsóknar verið gerðar á því
En ég held líka, ég held að það sé ekkert bara annarkvort eða, þú veist, ég meni ég skil vel að almenningur sé ekki spenntur fyrir þessu, þú veist, það er svolítið annarkvort að Danmörk, þú veist, sem að, sorry, þú veist, bara hefur ekki sömu náttúru fegur og við höfum, hvort að þau eru að fara í vindmyllur og hafa kannski ekki aðra kosti, eða hvort við ætlum að fara full force í það, þú veist, og svo er það líka, ok, við viljum kannski vindmyllur, en þú veist, setjum þá á okkur fásæði, förum ekki að flengja þessu hérna út alla koppa okkur undir, og svo eins og þú nefnir, þú veist, það er gríðarlega hröð þróun hvað varðar orkukosti og þú veist, kannski þurfum við bara aðeins að fara hægt í sakinar, já, þú veist, hérna, setjum upp einhverja vindmyllur og svo framvegis, en býðum aðeins og sjáum, ég meina kannski bara til 5 ár hérna, verður sjávarfallsorkan og hérna, þessi tæknin í kringum það, þú veist, henni búið að fleygja fram og þá er það kannski bara orðin einhver raunhár möguleiki og þá viljum við kannski ekki vera búin að, hendu vindmyllum hér út all land sem eru, þú veist, við erum ekki að fara að taka þær burtu næstu 20 árin, það er samt þannig, þú getur að einhverjum tímapunkti, þú veist, þannig að við þurfum allan að fara hægt í sakina. Ég er sammála því. En við erum ekki búin að sko hreyfast neitt, við erum búin að fara hægt í. Það er vandinn við þessu umræðu. Það er búið að samþykkja Búrfellslund. Og það, já, Búrfellslund vissulega, en menn hafa auðvitað áætlanir upp einhverja 20 svona lundi út all land og það má alveg skoða það mun betur. En staðan eins og hún er núna, bæði mitt í orkunni og sem og þegar kemur að verðinu, verður bara að segja þér að skrifast að mörguleitinu til á verkleysi síðustu ríkisstjórnar sem bara virðist ekki hafa náð saman um einhver skapaðan hlut, hafa verið hún var þá ólík á margan hátt að það hreyfðist ekki hvorki það að festa þetta í lög að finna einhverja leiðir á því að verja heimili fyrir svona þessum hvað maður segja, það er smá svona kapplaup í orkumálum og það eru svona einhver ólígarka fnikur hreinlega sem er að mynda sig kringum þetta. Vindmyllunar eru gott dæmi þetta er Landsvirkjun með 1 lund, svo er einhver 19 fyrirtæki með rest og þeir vilja byggja þetta einmitt bara ofan á einhverjum arnarhreiðurum á Vestfjörðum og svo framvegis og enginn að hugsa neitt. Og málið er bara, og ég skilaði þetta vel að sjónarmið voru mjög ólíkir þessum málaflokki síðast, í síðustu ríkisstjórn, en að gera alltaf ekki neitt er að gera það verkum að við erum að hægja á öllum þessari orkuskipta umræðu líklega 10-15 ár að minnstakosti, bara þessari ríkisstjórn. En það er líka sko hérna Já, ósamstæða þar. Að það þarf að taka þessa andstöðu eða mynda andstöðu, þú veist, við þessa virkjanir og setja hana í samhengi. Þú veist, nú var lagt fram frumvarp hér á vormánuðum hérna í tengslu við öflun, eða þess að vindorku og það átti að keyra það í gegn og hérna í raun og veru, þú veist, gera það auðveldara að hérna setja upp vindorku kosti og hérna, gera það kleift að þú veist, það færi fram hjá rammaáætlun, það þyrfti ekki að fara í eins hérna svona umfangsmikið mat og aðrir orkukostir áður en og það átti að gera þetta í gegn án þess að það væri búið að ákveða þú veist, hvernig ætlum við að skattleggja þessi fyrirtæki, þú veist, og hvert að sá arður að fara, þú veist, á hann að fara til hérna nærsamfélagina og við sjáum það bara í Skeiða og Gnúpverjahreppi að þetta er ástæðan fyrir að það er andstæða hérna þar fyrir þessu, þú veist, þannig að auðvitað þarf að ákveða þetta fyrst, þú veist, áður en við förum og við sáum það bara með hérna fiskeldi, þú veist, og það var eitthvað bara, þú veist, engin rammi settur utan greinina og allt fara að stað. Nei, ég meina þau hafa sjálf kallað eftir þessu fiskeldisfyrirtæki. Nei, ég meina við erum lög fiskeldi og við endurskoðum 2019 og það var bara, þú veist, en ég meina það er alveg ljóst að þeim var ekki fyllt, skilur, og það má bæta eftirliti og það má örugglega bæta lagaramann, en það er rammi, sko. Það er lagaramann og fylgja því sem var bæði Noregi og Færeyjum. Og það er auðvitað bara búið, hérna, hefur komið skýrt fram í hérna skýrslu Ríkisendurskoðunar. En þú veist, aðalmáli er að hérna, við þurfum að vera búin að ákveða þessa hluti áður en við förum að staði í þetta og af því að það er, hérna, við vitum það bara með fyrirtæki, þú veist að það er og við, hérna, þetta er bara gerst í Noregi, þú veist, með fiskeldi og aðra, þú veist, að fyrirtækin segja sko, já, hérna, þið ekki setja skatta á strax, þú veist, að því að við þurfum að fá að vaksa, þú veist, en svo það komið lengri inn í það bara, já, við hefum viljað vita þetta fyrirfram, sko, þú veist, og það er alltaf erfiðar að setja á okkur skatta eftir á, þannig við þurfum bara, þú veist, að ráðast
ferðast í þessa stefnumótun áður en við förum með þetta á fullt, þú veist, þannig að það eru bara ansi umfangsmikil verkefni sem bíða þeirra ríkisstjórnar sem tekur nú við, en fráfarandi ríkisstjórn þú allan og kannski aðeins búin að undirbyggja umræðan og þetta gera heilmargt og þú veist, þetta er ekkert eins og það sé ekki hægt að nýta, þú veist, þessa grunnvinnu sem hefur þó verið unnin og þá bæta við það ef að menn og konur vilja, sko, þú veist, þannig. Nei, ég held að það sé með náttúrulega valið segir bara verkleysi, sko, ríkisstjórnarinn með við höfum bara átt okkur á því, það hefur ekki verið neinn samstaða það, hvað þetta gera hér í orkumálum og það er óháð ríkisstjórnin, bara alþingi Íslendinga, sko, og Samfylkingin og það er eitt af því sem kom kannski nýtt með Kristrúnu, líka breyttum kúrs í orkumálum, þú veist, það var bæði Evrópusambandi og stjórnarskráin, það var líka útlendingamál og orkumál, þú veist, þannig að það eru allir þessi risastóru málaflokkar, þannig að það varð allt í einu núna urðu flestir sammála fyrir þessar kosningar að þyrfti að afla meiri orku. Ef þú hefði spurt fólk fyrir 4 árum síðan, þá var það bara alls ekki. Það var bara alls ekki þannig. Það var kannski Sjálfstæðisflokkur og Framsókn og það var nú bara 2 frá Miðflokknum núna síðast, þannig að kannski ekki hávært, en það var bara þannig. Þannig að ég held að við séum allavega komin á þann stað og það er búið að vinna töluvert. Ég sjálf persónlega segi bara, mér hefur fundist að ganga allt og hægt með vindinn. Og það er einmitt vegna þess að það hefur svona ósamstæða og fólk er svo hrætt við ýmislegt. En það er töluvert mikil vinna búin að eiga sér stað og það var þarna hópur sem að Guðlaugur Þór var með. Þá kemur einmitt þetta sem að þú ert að nefna sem er sko skattlagningin, sérstaklega sko það er að segja fasteignagjöld og hvað sveitafélögin fá úr þessu. Og það tengist náttúrulega líka bara öðru vandamáli að við erum með allt og mörg lítil sveitafélög í landinu, sko. Og þetta hefur líka verið með aðrar orkuaflanir, sko, þú veist að, heyrðu, þessi fekk húsið, sko, þá fær hann fyrst að fasteignagjöldum og svo líka leiðslutnar yfir, sko, hitt sveitafélag og þau fá ekkert. Og þetta er auðvitað eitthvað sem að, sko, þyrfti að skoðast kannski bara í heildstæðra, hvort sem það er, sko, búa til eitthvað rammutan það að það séu fasteignagjöld af þessum vindmyllum og hvað fær fólk út úr því, en þá fær nágrannssveitafélagið ekki og þá tengist það nú líka að því að ég held við þurfum að sameina sveitafélag. Flókin umræða þetta með sveitafélagina þegar við sjáum það að í Noregi hefur þetta verið gert að þar njóta sveitafélagin þess ef að þú veist það eru vindmyllur eða einhverju orkukostir þar en en þetta er ekki alveg samanburðarhæft. Við erum með eitthvað sveitafélag, er ekki minnst að sveitafélagi með hvað 50 íbúða eitthvað? 80 emmitt. Þú veist, þannig að 60, þetta var og nú er ég ekki að segja að sveitafélaginu er ekki að njóta góðs af þú veist, því sem að fer þar fram en við sjáum alveg fyrir okkur, ég meina það er nokkuð auðvelt fyrir fyrirtæki að ná fram ansi miklum áhrifum í svona litlum hópi, þú veist, og ég meina það getur bara, þú veist, ég segi svona, við þurfum að horfa allar sviðsmyndir og þú veist, upp að hvaða marki er réttlátt eitthvað bara vegna einhverja staðsetningar, þú veist, ætlum við þá að fara að segja, já, þú veist, Kerisins er á Ísafirði, þeir eru að fá bara allar skattana, eða þú veist, við þurfum að þess að já, það eru ýmis sjónarmið sem að skipta þarna máli. Já, og ég er ekki að segja að sveitafélagin eigi ekki að nota góðs að því, en það þarf að skoða þetta í samhengi við starfsveitafélag og líka þetta með ákvarðanatökuna, núna átti að færa töluvert vald til sveitafélagina varðandi ákvarðanatöku, vindorku, kosta og í svona óbærslega fámenni sveitafélagum, þú veist, er bara þessi þekking og þú veist, bara hafa þau þessa burði til þess að taka þessar ákvarðanir og ekki bara burði, en ég meina, þú veist, hvað með þrýstingin þegar við erum að tala þetta fáir, þú veist, þannig að þetta skapar alveg já, kannski verður til einhverju gróðrast ég bara fyrir eitthvað svona ákveðna spillingu og frendikli og svona lobbyisma, sko. Kannski óþarlega mikil. Ég var endið upp í Álfabakka 2. Eða hvað heitir? Græni veggur. Já, græni veggurinn. Finnst ykkur ekki merkilegt að þetta geti gerst? Bara ömurlegt og fólk segja hvernig bara vakna upp í þetta núna þegar húsið er komið upp, sko. Já. Og það er alveg ótrúlegt bara. Ég held að Íslandingar séu bara... Er þetta ekki fullt nálagt í bárhúsinu? Það er ýmislegt í þessu og ég held að Íslandingar séu bara svolítið orðlausir yfir þessu og þetta er svolítið svona, kannski maður sér hvernig kerfin taka yfir, það er ekki lengur fólk greinilega sem er að velta svo miklu fyrir sér, hvorki stjórnmálafólk né aðrir, þetta þá allt innu stendur skipulega einhvern veginn svona og sérstaklega eins og kannski ég var nefnt auðvitað að högum hefur verið treyst fyrir skipulaginu, ég svona staldraði eins við þá hugmynd. Já, það sagði það ykkur í meirhlutanum. Já, það var Dóra Björt í Pírötu sem sagði það
það var svolítið komur á óvart bara svona, já, ok, þannig að fyrirtækinu er bara fann að skipulegja sín eigin hús núna og ég meina, ef það er reglan þá er það alveg athyglisvert en ég hef ekki heyrt að það sé reglan hingað til. Svo líka kannski athyglisvert að það er einhvers konar svona sýndarlýðræði virðist vera í borginni sem maður sé glitt í á og til það sem verið að kalla eftir athugasemdum frá íbúum þegar þeir sem búi í Reykjavík alveg bara bressunulega laus við það búið Reykjavík. Við kannast öll við þetta, það er að segja að það er grændarkynning, það er verið að segja að það er að byggja eitthvað bara núna fyrir ekkert svo löngu síðan var á Holtsgötunni, þá átti að rífa eitthvað fornfrægt hús sem átti að vera ónýtt og það átti að byggja ekki bara annað hús, heldur átti að fullnýta byggingamagni og gera 4 hæða blokk inn í Vesturbæ Reykjavíkur, gamla Vesturbænum sem nýtur að auki hverfisverndar. Allir í hverfinu mótmæltu þessu, allir sendu bref, það voru með málefnaleg rök, alltaf erfitt hverfi stjórnsýslulega séð því, ég held að annarkvæð maður hans er lögmaður eða arkitekt sko, þannig að þetta gerir þetta enda flóknara og en engu síður var þetta allt samþykkt, ekki hlusta á neinar af þessum ábendingum. Það var ekki fyrir að vera kært til auðlindar og einhverja nefndar, hvað sem það heitir, einhverjum lögfræðingum er datt aðeins í hug allt í hennu og þá kemur í ljós að þetta var kólólögleg ákvörðun og hún var felld og gildir hreinlega. Þrátt fyrir að búið að benda þeim á þetta, þrátt fyrir að búið að senda þeim 500 svona bréf þetta. Þannig að maður veldi fyrir sig, af hverju er það að kalla eftir áliti bæjarbúa, borgarbúa, að það skiptir sér einhver máli fyrir niðurstöðu málsins, hún er bara hvort þið er samþykkt óbreytt. Sama við með þetta fólk sem er í Breiðholti, ég meina þetta gerst í Vesturbænum, ég efast það. Og þar er búið að gagnrýna þetta, það er búið að senda inn mótmæli, þau hafa ekki verið öskrandi og þau hafa ekki verið lögmenn og það hafa ekki verið fólk sem þekkir kjörna fulltrúa eins og kannski í Vesturbæ Reykjavíkur, en engu að síður ekki hlusta á neitt af þessu og allt er bara rís, bara sagt bara, fyrirtæki fær bara að gera þetta, hlustið þið ekki bara á þessar tillögur og auðvitað ekki, menn þeir bara byggja sitt hús. Skaðin er skeður. Ég finnst þetta sko furðulegt, ég var nú mjög lengi í skipulagsnefndi í Mosfellsbæ og formaður mjög lengi og ég meina maður man eftir því að stundum kom eitthvað upp og þetta voru stundum þannig sko að ég man sérstaklega eftir einu dæmi og það voru sko 2 áfangar, skipulagsáfangar upp í Helgahólkshverfi, það var áfangi 1 sem var augað í miðjunni og svo 2 sem var í kringum. Og svo þegar þessi hús rísa og þá fyrir þetta líka hæðasetningu í götunu eitthvað og þá er þessi veggur nú svona frekar stór sko. En þetta voru íbúðir sko, sitt hverju megin. Og ég hef ekki ennþá sko skilning á því hvernig hægt er að gera þessi mistök. Og þú segir valubeitu bara kerfið, ég meina sko kerfið í Reykjavíkurborg er almennt talað hjá verktökum og þeir sem að byggja að það sé rosalega þunglamalegt og erfitt því þetta fer fyrir fund eftir fund og embættismenn eftir embættismenn og það sé almennt lengri ákvarðanataka í Reykjavíkurborg, allavega heyrði ég þetta einhver tíma frá reyndum aðlum, ef þú miðaði við Mosfellsbæ eða Kópavog og Hafnarfjörð eða nágrannasveitarfélagi. Þannig að þetta ætti að hafa lent á skrifborðum hjá nógu mörgum og jafnvel þó ég get ekki sé á myndum að hæðasetningi sé eitthvað skrítin og jú, mér skilst að fólk hafi nú vita að þarna ætti að vera sko verslunar og þjónusturými og þá er kannski fólk búist eitthvað fallegri byggingu heldur en þú veist vegg en einhver hefði nú átt að hugsa samt sem áður út í það og ég heyrði Dóri Björk líka segja að fólk hefði verið að velta fyrir sig sko einhverjum blóminu utan á vegginu og bara þetta fólk er þetta alveg búið að missa en svo er verslunar og þjónusturými líka kannski svolítið annað en hérna þú veist einhver vörugeymsla og þú veist trukkar og en er það ekki einmitt málið, þú veist, að tala þú veist, að þetta er búið að fara á okkur trilljón skrifborð, þú veist, að ég meina við viljum alveg hafa eitthvað ramma, eins og þú nefnir, þú veist, og hérna samráð svo framvegis og ekki bara að fyrirtæki hafi, þú veist, hérna opin tjekka á hvernig þau vilja hafa hlutina, en þú veist að þarna er kannski það er samt einhver potti brotin, þetta eru oflókið, eða sko stjórnsýslan einhvern veginn, þú veist, þetta er að fara of mörg borð og einhvern veginn, þú veist, það eru of margir aðilar sem koma að þessari ákvarðanatöku og þessi máli, þannig að þetta einhvern veginn bara tínist, þú veist, bara já, hérna, þetta breyta mörgum málum og þú veist, það er eitthvað að í þessu ferli, sko, þetta fallir einhvern veginn milli skipsabryggju, sko. Og svo er þetta grafalvarlegt mál vegna þess að það er augljóst að hvernig sem fer þarf borgin að borga einhvers konar skaðabætur. Það skiptir engu máli, þetta er það bara hérna leið A sem kostar 500 milljónir eða leið B sem er milljarður af 2. Og þetta er svo galin mistök að því leitinu til að nú allar hvað að semja, ég heyrði Einar Þorsteins og borgarstjóra tala að þetta kannski taka eina hæð af
ég hugsaði bara, ég sé ekki hver munurinn þar væri, skaðin samt sem aður skeður, svo furðuleg hugmynd bara eins og það væri svona filosófera bara í beinni útsendingu og svo einmitt sama við með þessar íbúðir, það náttúrulega orðan meira að minna verðlausar, segi ekki, eða kannski ekki verðlausar en það eru bara snarlækka í verði augljóslega og augljóslega það þarf að greiða þessu fólki einhvers konar bætur og svo veldur maður fyrir sér, hvert á maður að kæra þetta? Ángríns, bara ég meina ef þú íbúið þarna, hvað þetta gera þetta mál? Þetta búsetti sem átt En svo var ég líka reyndar, ég hef ekki skoðað þetta alveg en einhvers staðar var ég að heyra einhvern arkitekt tala bara nú verið þéttingarstefna komin í þrot því það væri að gleymast að hugsa bara mannlega þarfir og þá var að benda á þetta í norður og það nú almennt ekki margir sem eru þá með stofugluggana sínum, við sýndist að einhverju viðtali að viðkomandi var með stofu og svalir út í norður og þá er hvar, ef þetta í miðri blokk, hvaðan kemur birtan þú veist, þannig að ég meina bara það hvernig íbúður eru hannar skiptir alveg óboðslega miklu máli hérna upp á Íslandi þar sem nú oft niða dimmt og svona þannig að, og ef að þú í þokkabót áttir þetta var kannski nánast í eina birtansóttur að fá og mögulega sást upp á Esju og svo bara sérðu græna vegg þetta bara Mér finnst þetta ekki vera alveg í anda þéttingarstefnunar einu sinni þú veist að við erum alltaf að tala þú veist að við þurfum að nýta þú veist eitthvað dýrmætt land ég meina það takmarka landin á höfuðborgarsvæðinu og nýta það fyrir íbúabyggð og þétta og hafa það eitthvað svona starfsemi eitthvað þar í jaðrinum þannig að mér finnst þetta einhvern veginn ekki alveg í samræmi við það Reyndar við sjáum myndir af þessu maður kannski gerir þess betri grein fyrir því það er aldrei verið að fara að byggja íbúðarhús þetta alveg við slaufuna nánast þannig að það ekki alveg takt í það og staðsettingin sem slík ekkert galinn fyrir svona hús einu minnstökin raunverulega eru að þeir skipuleggja, þeir alltaf greinlega koma fleiru samskona húsum fyrir á svæðina fyrir aftan á landið þar þannig að þetta einhvern veginn fer svona inn í íbúðarbyggðina til þess að passa allt saman, þetta er bara svona Lego og þeir raunverulega fara aðeins og langt með þetta fyrir gluggana en hefði þurft að vera lengra þá suðvestur eða hvernig það þetta og svo má líka kannski annar punktur, það er ákveðin reiður sem beinst ekki högum í þessu máli ég skil hann ekki einu sinni ég skil alveg af hverju Hagar vilja byggja sitt hús og hafa það hagkvæmt fyrir sig og sína og svo framvegis það er ekki að kenna einhvern fyrirtækinu að borgingi kunni ekki að skipuleggja hverfið sín það er bara absúrt þeir bara byggðu samkvæmt ekki þeim að kenna þessum máli, alls ekki Heyrðu, nú ætla að hætta þessu Koma jól Já, koma jól Valur, Auður Orfa og Bryndís, takk fyrir komuna og þið sitja áfram í sjónvarpið það kemur ykkur fínt til rétt á eftir Sósíalistaflokkur Íslands óskar landsmönnum öllum gleðilegri hátíða og farsældar í baráttu sinni á 9 ári þökkum stuðningin á árinu sem að líða Sósíalistaflokkur Íslands Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube Já, nú ætlum við að ræða skaðamingun og hingað komin Svala Jónasdóttir sem formaður Matthildar, samtaka skaðamingun. Blessuð. Takk hérlega fyrir. Ég veit ekki, hún búið að ræða skaðamingun árum saman. Þurfum við að ræða fyrst hvað það er? Einmitt, hvað er skaðamingun? Skaðamingun er í rauninni viðurkennd aðferðafræði innan fíknifræða. Þetta er nálgun og þjónusta og stefna sem snýr að því að mæta fólki þar sem það er statt í sinni vímuefnanotkun og reyna þá að draga úr neikvæðum og hættulegum afleiðingum sem fylgja vímuefnanotkunar. Og það er gríðarlega mikilvægt að við erum með þjónustu og stuðning fyrir fólk á öllum stigum vímuefnanotkunar. Þannig að við erum með forvarnir þar sem við erum að reyna að koma í veg fyrir að fólk fara að nota vímuefni. Síðan erum við með skaðaminnkandi þjónustu fyrir fólk sem er að nota vímuefni og það getur bæði verið þá svona fólk sem er með mjög þungan vímuefnavanda en líka bara fólk sem er að nota öðru hvoru, áfengi eða kannabis eða önnur efni. Og svo erum við með vímuefnameðferðir og afvitranir og endurhæfingur fyrir fólk sem þarf að vinna sig út úr vímuefnavanda. Þannig að gríðarlega... Sem er líka skaðaminnkun líklega? Samkvæmt hugmyndafræðinu og aðferðafræðinu er það ekki skaðaminnkun heldur meðferð. Skaðaminnkun er fyrst og fremst í rauninni að veita þjónustu
og stuðning fyrir fólk sem núna að nota vímuefni. Þannig að þetta svona lýðheilsu inngrip og í rauninni vera að huga að mannréttindi fólk sem notar vímuefni. Það að segja að þótt þú sérst að nota vímuefni, hvort sem eru löglega eða ólöglega, að þá býr þú við sömu mannréttindi eins og allir aðrir. Og það mikilvægt að nefna það vegna þess að við vitum að það liggja miklu fordómar oft innan okkar heilbrigðis og félagslega kerfis og í rauninni samfélagsins gagnvart fólki sem notar vímuefni. Svarar þetta einhverju? Ég nefndi það með sambandið meðferðina þegar að vita að það hellinga fólki sem fer til dæmis upp á Vog á þess að hætta í neyslu og það vita það allir. Og þá einmitt, og það svo frábært og það hefur verið talað að slíkar innlagnir bæði inn á Vogi og inn á fíknigeðdeild sé í rauninni svona skaðaminkandi innlagnir. Og þá í rauninni einmitt vera fókusera á þess að neikvæða afleiðingar að fólk getur komið inn á öruggan stað og fengi viðandi heilbrigðisþjónustu og þá svona verið að í rauninni að vinna með í rauninni þessar afleiðingar sem fólk verður fyrir. Þótt að þessi ekki hugafarslega að koma á þann stað að treysta sig til að vilja hætta notkun. En langflestin sem leitin í vímuefnakerfið eru náttúrulega komnir á þann stað að vera í rauninni vilja hætta og vera í rauninni komnir á þann stað að þeir vilja breyta líferni. Er það ekki alltaf besta niðurstaðan fyrir þann sem í ofneyslu eða sjúklegri neyslu að hættinni? Jú, vissulega. Bara alveg eins og það best fyrir alla að hætta að reykja og hætta að drekka áfengi og fara í ræktina og allt. En við erum ekki með svona skaðaminkandi eða stuðningsaðgerðir fyrir þá sem við vilja halda áfram að reykja? Jú, við erum í rauninni með við erum með í svokallar svona lyfja eða viðhaldsmeðferðir og ég meina nikotínplástarnir og tyggjóið og að hluta til fyrir ákveðin hóp veipið ákveðin svona skaðaminkandi inngrip en við erum kannski ekki með ákveðin stað sem fólk getur mætt á og fengi í rauninu svona heildræna meðferð við að draga úr eða úr svona neikvæðum afleiðingum af nikotíni. Ok, þá fyrir við yfir í Já. Ég nefndi þetta nú annað bara því að verður bara vita að fara frá löngu áður en S.A.A. var til að þá komu langtleitir alkoholistar og fengu einhverstaðrinni. Já. Það var náttúrulega einu sinni var þannig að fólk var dæmt í nauðungarvist í Gunnarsholti og víðar. Einmitt. En þá fengu menn oft að tala spraut í rassinn sem að var B-vitamin af því að langvarandi áfengisneysla brýtur niður B-vitamin og getur leitt til heilasjúkdóma ef það ekki. Þannig að það var svona inn í kerfinu verið aðstoða menn, verið að halda við heilsu manna sem að viðkomandi menn höfðu kannski ekki trú að þau myndu hætta að drekka og kannski enginn í kringu það. Og svo kannski, og þetta er svo mikilvæg punktur vegna þess að þegar að fólk fær öruggan stað til þess að vera á, það sem fagfólk og það fær viðandi heilbrigðisþjónustu og það fær einmitt þetta B-vitamin og það fær næringu og það fær steinefni og það fær hlýju og umhyggju og það tekið út úr þessu gríðarlega harki sem fylgir því að vera á þessum stað að þá myndast stundum ákveð svigrum hugafarslega hjá fólki að það fer að sjá að mögulega eitthvað annað í boði fyrir það og þetta svo gríðarlega mikilvægt og við þurfum að gera meira af þessu. Ástandi sem að fólki var í við lifum okkar lífi þannig að við erum bara að svara áreiti en áreitið svo mikið á þeim sem að í mikilli vímuefnaneyslu og í þeim vanda sem að því fylgir í lífinu að það að komast í smá svona breyk frá því getur opnað gáttir sem að þú bara komast ekki að í þessu harða lífi sem að mikil neysla getur verið. Algjörlega. Og við sjáum það til dæmis bara í skaðaminkandi þjónustu eins og Eljuneyslurími eða Frú Ragnheiði eða við í Matthildarsamtökunum erum líka með svona vettvangsteymi sem heitir Matthildarteymið og erum að sinna fyrst og fremst fólki sem svona í skemmtan og tónlistarlífinu og þetta svo ótrúlega dýrmætt verkefni því að stundum erum við að hitta fólk sem með mjög alvarlega vímuefnavanda en það bara í samskiptunum og þegar að fólk fyrir að byggja upp traust til starfsfólks að þá myndast svona einmitt líka þetta svigrum við að geta svona hugafarslega hugsað nýja leiðir og við vitum bara að þegar að fólki umverulega mætt á þeim stað sem það
með umhyggju og virðingu. Að það oft lykillinn af því að fólk bara fái smá svigrúm til þess að endur hugsa hlutina. Ef að við myndum steyta þessu upp svart-hvítt sem þetta er ekki, eins og við nefnum að það hafi alltaf verið einhvers konar skaðaminkunar aðgerðir inni í meðferðarkerfinu. Ef þetta væri svart-hvítt, þá væri það í skaðaminkunin það að það ekki sett þetta skilyrði. Ég til að hjálpa þér ef þú lofar því að hætta allri neyslu, annars hjálpa þér ekki. En í skaðaminkunin þannig að ég býst til að hjálpa þér svo lofar því ekki að hætta neyslu. Já, og það eitt af grunngildi skaðaminkunar að fólk sem sagt hefur aðgengi að þjónustu og úrræðum án þess að þau séu þvinguð í þá átt að þurfa að hætta eða að þau þurfi að vera búin að taka þau ákvörðun að hætta að nota. Vegna þess að það ferli miklu flóknara en svo og það tekur tíma fyrir fólk að komast á þann stað. En það vissulega eitt af markmiðum skaðaminkunar að styrkja öll skref í ákvað átt. Og fólk mun líklegra til þess að taka lítil hænuskref heldur en að hlaupa langhlaup. Og við þurfum svolítið stundum bara að vera með fólkinu einmitt á þeim stað sem það og svona reyna að skilja hver og einn stattur og ná að mæta hann þar. Og það svo dýrmætt og það svo magnað þegar maður sér einmitt þessi litlu skref vera að þróast. Sjálfsmynd fólks og sjálfsvirðing og trú og eigin getu eru þættir sem skipta gríðarlega miklu máli og í skaðaminkunni þjónustu við alltaf að vinna með þessa þætti. Og ég nefndi svona svart-hvítt sem ekki góð aðstæða því að þá getum við litið svo á að þetta veri sikkur hópurinn. Annars var að veri hópur sem að hafnaði skaðaminkun sem að veldi að fólk væri bara í meðferð. En það raunverulega ekki til, það má vera að sé einhverjanninni, en það oft fólk sem stendur fyrir utan þetta sem að dregur upp þær línur og svo á móti kemi að það þeir sem að vinna skaðaminkun vilja raunverulega ekki að viðkomandi hætti neyslu. Þetta svona svartkvítu ýktu myndi sem oft maður heyrir svona óma í umræðinni, en á sér raunverulega enga stóð í þessum gráskala heimi sem við lifum í. Einmitt. Þá geta komað því. Já, þetta mjög mikilvæg punktur vegna þess að oft eru svona ákveðnar ranghugmyndir hvað skaðaminkun og það svo mikilvægt fyrir fólk átt að sjá því að þetta viðurkennd aðferðafræði innan fíknifræða og í rauninni svo hugmyndafræði og nálgun sem hefur skilað mestum árangri með fólki sem notar vímuefni og hlutverk skaðaminkunar í rauninni bara alltaf að vera að skoða þessar neikvæðu afleiðingar á ólíkum efnum, reyna að koma með inngrip sem hafa sýnt fram á árangur til þess að draga úr líkum og ofskömmtunum, dauðsföllum, smitsjúkdómum, þróun og geðrasjúkdómum og etc. Á sama tíma erum við alltaf að reyna að styrkja þessi litlu skref í ákvað átt. Og markmið þá einmitt bara að hlúa að heilsu og líkamlegri og andlega heilsu fólks. Einlega væri að líta svo á sem að ég held að sé lagt meira áfengis og vímuefna sjúklinga svona að þeir eigi að ná bata sem að veit ekki hvort að gera þar kröfur til krabbameinssjúklinga að við viljum hjálpa þeim til bata en ef við ná ekki bata þá verður þeir bara að sjá sér sjálfur. Það ekki alveg þannig en þetta bara raunveruleikin í áfengis og vímuefnasjúklingum. Einlega kannski til þess að losna út úr þessari hugsun væri að horfa á, það ekki endilega í boði fyrir alla að ná endanlega góðum bata. En við ættum kannski ekki að horfa með sömu augum og við myndum líta á krabbameinssjúklingin, við ætlum að fjölga góðum dögum, við ætlum að fjölga dögum þar sem að viðkomandi virkur í samfélaginu. Fjölga dögum þar sem að viðkomandi getur átt í góðu samneiti við fjölskyldu sína. Algjörlega, gríðarlega mikilvægt. Sem að sjúkdómurinn hefur oft brotið niður. Algjörlega. Og það einmitt svo mikilvægt þessi aðstæðenda vingil að því að ég segja ofta því að ég fjölskyldufræðingur og hefur að vinna líka með aðstæðendum og þegar að maður á skildmenni sem að glíma við mjög þungan og langvinnan vímuefnavanda þá maður í rauninni að þarf maður svolítið
að hugsa þetta upp og nýtt og hugsa að barnið mitt með langvinna sjúkdóm og það gleymist oft þegar kemur að vímuefnum þetta er alvarlegt og til lengst tíma og mögulega alltaf og það verða bakslög og það er bara eðli vandans að það verða bakslög og síðan eru góði tímar inn á milli og svo eru erfiðar og krefendi tímar þessu milli þannig að þetta er ekki línuleg þróun eins og þú segir Það er ekki annað hvort ertu veik eða heil. Nei, og svo það líka hvernig mælum við árangur og bata. Er það eingöngu gert með því að þú notar ekki vímuefni? Í skaðaminnkun eru árangursmælingar og bati skilgrandur í rauninni og annars konar hátt. Hann er skilgrandur út frá því hvers konar árangri ert þú að ná með við núverandi stöðu. Og eitt svona gott dæmi sem ég get sagt er að ég stýrði Frú Ragnheiðarverkefninu á Höfuðborgarsvæðinu í 5 ár og þar var maður ofta að vinna með einstaklinga sem voru bara í mjög þungum félagslegum aðstæðum og glíma við heimilsleysi og glíma við svona fjölþætta vanda, bæði geðræna vanda og mikla áfallastreitu og svo þennan þunga vímuefna vanda og flest einstaklinga sem voru nota vímuefni í æð og eitt af því var bara að styðja við einstaklinga og svona hvetja og mæta þeim í því að ná svona smá kontról á sínum aðstæðum. Það er að segja að bakpókin var skipulaður. Það var að þau förguðu alltaf búnaðanum og notuðu alltaf hreina búnað. Og bara þessi litli hlutir, að því stundum hittum að fólk að það var bara allt í kási. Bakpókin var bara, þau vissu alltaf hvað var í ánum, það var búnaður út allt og kannski ekki í þeirri aðstöðu að huga mikið hreinlæti, en bara svona að ná smá lendingu þarna og mæta fólki þessum krefandi aðstæðum og byrja svona þessi jákvæðu hænuskref að byggja upp smá stjórn á aðstæðanum, þótt að sé bara bakpókin að vita hvað hlutinir eru, að halda skipulag utan á búnaðinn og að það að farga alltaf búnaði og koma reglulega í Frú Ragnheiði, það gaf fólki rosalega mikið og því við erum líka alltaf að reyna að valdefla fólki í þessum aðstæðum sem það er. Þannig að það er bara mikilvægt að minna sig á að sko árangur og bati er svo margskonar og hann er einstaklisbundinn og stundum þurfum við að bakka 10 skrefum aftur og byrja að vinna þar með fólk í staðan fyrir að eiga alltaf samtal að fara hægt og fyrir meðferð. Við þurfum að byrja annar staðar til þess að auka líkundar á að fólk ná að byggja sig upp í áttina að hugsa það mögulega er hægt að fara í gegnum lífi á þess að nota. En að þú talar hérna búnað að þá hefur það verið þannig að sprautufíklar geta farið í apóteki og keypt sér nálar og það eru ódýrar og það hefur verið þannig að apótekin hafa afgreitt og það er kannski í anda þess að þetta er hópur sem verða að vera inni bara í einu almenna heilbrigðiskerfi hjá okkur. Já. Það er ekki ávinningur á því að þau farið undir brúnna eins og er stundum sagt. Það sem við þekkjum það þegar sjúkdómar hafa verið þannig að þeir hafi ekki verið viðurkenndir á samfélaginu, þá hefur verið eitthvað fólk sem hefur verið aðstoð viðkomandi eitthvað staðar fyrir utan borgarmúrana eða undir brúnni eða eftir hvað við viljum fara langt aftur í sögunni eða til miðalda þar sem að holdsveikir voru skildir eftir bara eitthvað staðar í einhverjum nýlendum og þá var það fólk sem fór og færði þeim mat og svona var að sinna þeim. En þangað til að sjúkdómarnir fá viðurkenningu og fá að vera innan hins venjulega heilbrigðiskerfis. Þannig það þegar Frú Ragnheiður var að byrja og var í gömlum sjúkrabíl þá velti maður því fyrir sér hvort að þetta gæti verið hættulegt að það væri búin til sér heilbrigðisþjónusta fyrir þennan hóp sem að við værum kannski að svara því að við viljum ekki hafa þetta fólk inn í apótekinu fyrir fram að mig í röðinni og það er að fara eitthvað allt annað. Óttast þú ekki þessa svona eftirgjöf að við gætum endað með svona tvöfalt heilbrigðiskerfi annað í gömlum sjúkrabílum fólk að vinna meira og minna sjálfboðavinnu rétt hangir horrið minni nær kannski, ég veit ekki hvað við myndum taka allar sprautur sem eru notaðar í þessu tilgangi hvað stór hluta þeim er dreift í gegnum Frú Ragnheiði, það er kannski innan við 5% sko. Já. Óttist þau ekki það að búa til Nei,
Þú verður bara teppi og kotta hjá mér, ég tek til í bakbókanuðurum, en þú verður enga heilbrigðisþjónustu. Já, nei, ég óttast það ekki vegna þess að eitt sem svo gríðarlega mikilvægt þegar þú ert að vinna með jaðarsettu fólki að hann í rauninu þjónustuna og úrræðið algjörlega út frá þeirra þörfum hverju sinni og í samvinnu við umræddan hóp. Og þess vegna svo mikilvægt að sum þjónusta tilheyrir til dæmis ekki Landspítalanum eða tilheyrir ekki heilsugæslunni. Á sama tíma þegar þú ert að vinna með svona þjónustu að þá ertu alltaf að vinna líka með heilbrigðiskerfið af því þú ert í miklu samstarfi og það alltaf verið að reyna að vinna með að þjónustan og eitthvað nátt aukist innan almenna heilbrigðiskerfisins en við verðum bara að vera raunsæ. Staðan svo að fólk sem glímir við þungan vímuefnavanda á Íslandi treystir mjög lítið almenna heilbrigðiskerfinu og að þeirri forsendu vegra sér við að leita sér aðstoð þegar þess þarf. Vissulega hefur það verið að breytast eins og ég segi bara vegna að það verið að leggja meiri kröfu á heilbrigðiskerfi mæti betur sem hóp og göngu til smitsjúkdóma hefur gert alveg gríðarlega mikið framfaraskeri hvað það varðar og eru með svona lágþröskulda hjúkrunarmóttöku fyrir þennan hóp en það var ekki þegar frú Ragnheiður byrjaði þannig að þetta bæði og þetta ekki annarkost eða þú ert að byggja upp þessa sérhæfðu þjónustu til þess að ná til meirihluta hópsins og ég meina það yfir 600 mann sem nýta sér frú Ragnheiði þetta gríðarlega stór þjónusta og það líka heilbrigðisþjónusta í samvinnu við spítalann. Þannig alltaf hjúkrunarfræðingur á vaktinni og það verið að veita sýklega meðferð á vettvangi og alls konar tengsl við smittsjúkdómadeildina varðandi framhalds heilbrigðisþjónustu. Þannig ég myndi segja bæði og með tilkomi frú Ragnheiðar að þá hefur orðið aukning á heilbrigðisþjónustu innan almenna heilbrigðiskerfis sem gagnvart þessum hóp. En það ekki, eins og ég var að segja að gæti orðið hætta á að það myndi íta undir það að hinn almenna þjónusta myndi íta þessum hópi frá sér. Nei. Það sem að þið eigið að leita til frú Ragnheiðar. Það hefur ekki gerst heldur, hefur það minnka fordóma inn í. Og það hefur aukið þjónustuna, af því það hefur sýnt fram á þjónustu þörfuna og heilbrigðisþörf þessa hóps. Og með því að geta sýnt fram á það, þá hægt að kalla eftir því. Á sama tíma þurfum við alltaf að vera raunsa hvert hópurinn að fara að leita. Og meðan að staðan þannig að það eru deildir og þjónusta innan almenna kerfisins sem ekki ná að mæta þessum hóp, að þá þurfum við að vera með eitthvað annað á meðan en alltaf í samstarfi og alltaf reyna að vinna að því að almenna kerfið sé ekki að firra sig ábyrgð. Já, og þessi hópur eigi sama rétt og allir aðrir á heilbrigðisþjónustu. Algjörlega. Og þetta sé sjúkdómur sem viðurkenndur. Já. Þetta ekki sjálfskapaviti. Algjörlega og það sem samt í mér ennþá að bara, þú veist það bara eins og ég, að bara umræðum heilbrigðismálið að stöðu þessu hóps að það bara, stundum bara örðun skán mannúðar ofan á þessu, svo það bara sagt að þetta fólki geti sjálft kennt sér og það kannski ástæðan fyrir því að svona að tregðu við að viðurkenna skaðaminnkun að þá gæti þau viðhorfsaksins og ég menn þú ekki bara að fresta því að viðkomandi fari í meðferð með því að gera nú það auðveldra með því að halda áfram að sóa lífi sínu og brenna í kringu sig tengsl við sitt félagslega umhverfi og eyðar ekki lífsitt. Þetta náttúrulega Akkur það hjálpa fólki við það. Þetta það sem maður heyrir alveg svona öðru hvoru en mér finnst Stundum það svona undir þess að ég orði þetta núna því það ekki kannski orðað þess að má ekki orðið þetta þetta eiginlega of brútalt en það hangir þannig einhvern veginn í loftinu þess að ég að lefa mér orða þetta til þess að heyra svörin þín Einmitt, og það svona tilfinning fólks að að mögulega sé skaðaminnkandi þjónusta og einhvern hátt að íta undir það að fólk haldi áfram að nota vímuefni það ekki svona það sem múst að í að? Jó, það svona klassíst og ég veit til dæmis að þú nefndir aðstandendur og hvað er mikil mál að eiga barn sem langveikt af áfengis- og vímuefnasýki að þú í þeim hópi heyruðu líka að eiginlega eina leiðin bara loka að hætta allu
og það má vel vera þessi rétt að það sé sá sem með slík tengsl viðkomandi á meðan þú getur hjálpað þannig ég er ekki að gagnrýna þá afstöðu en þetta bara samstofna hugmynd að eins og amma mín sagði maður getur verið vondur við fólk með að vera góð við það Já, einmitt Ég ef maður skoða bara í rauninni hvað gögnin að sýna okkur að þá það sem eykur líkur á því að fólk komist á þann stað hugafarslega því áhugakvöldsinni að treysta sér til að prófa þá leið hættan á þetta vímuefni að það trú eigin getu til dæmis þannig í skaðamingum þá maður alltaf að reyna að vinna með það eins og ég sagði á sjálfsvirðinguna valdefla fólk í þeim aðstæðum sem það býr við og þannig fyrir fólk mögulega að svona ítir undir trúa eigin getu. Annað í þessu að meiri eymd og meiri sársöki eru hluti sem dragur úr líkanum á því að fólk komist í bata. Þannig við erum alltaf að vinna með það að draga úr eymd og draga úr sársöka. Að það sé til einhver öruggur staður fyrir þig til þess að leita á, til þess að fá viðeigandi þjónustu sem þú þarft. Þannig að skaðaminnkandi þjónusta segjum sem bara eins og Ylju neyslurými eða frú Ragnheiður aldrei bara lýðheilsu inngripin. Þetta snýst rosalega mikið það að hvernig þú nálgast fólk og þú nálgast það virðingu og mannúð og algjöru svona við dæmum ekki fólk. Við höfum skilning á því að það ástæð fyrir því að þú ert á þessum stað og þú þarft örugt rými til þess að fá að vera eins og þú ert. Það skiptir gríðarlega miklu máli. Vegna þess að rannsóknin sýna að þessi nálgun, hún skila bara meiri árangri heldur en að vera í ykkur svona refsi og dómhörku og að vera í tengslaleysi. Það að fólk sé í engum tengslum, það að fólk sé eigi engan örugastað til að leita á og það að fólk sé svona stöðugt verið að refsa því að það í rauninni ítir undir meiri vímuefnanotkun af því að það sársökin sem keyrir upp notkunina og það einhvern veginn eymdin og vonleysið þannig að við erum að vinna með andstæðinar og ég skil alveg suma aðstandendur sem eru bara algjörlega búnir á því og þetta gríðarlega mikið álag fyrir aðstandendur og eitt af álaginu úrræðaleysi í kerfinu þegar einstaklingur komin á þann ég held að segja bara hlutið sem þetta kerfið að bara viðurkennir ekki það álag sem á aðstandendur með þennan sjúkdóm gerir ekki heldur við fólk sem með geðraskanir og fólk í mani og svona gerir bara viðurkennir ekki álagið sem að þessi sjúkdómar valda fjölskyldunni Já og það eitt að það bara viðurkennir það ekki og ég held að stór þáttur því úrræðaleysi þegar að fólk verður að geta leitað í viðeigandi þjónustu þegar þið líður illa, þegar þið líður það illa. Það alveg eðlilegt að lífið þannig og okkur mun öllum líða illa. Við mun öll fara í gegnum sorg og sársauka. En þegar að þessi þættir eru orðnir það yfirgripsmiklar þeir eru fyrir að taka yfir þitt hversdagslega líf að það verður að vera eitthvað viðeigandi þjónustu sem tekur á móti þér. Og sérstaklega þegar fólk búin að þróa með sig geðræna sjúkdóma eða alvarlega vímuefnavanda þegar þú ert á þeim stað að þér langar í fagaðstoð heilbrigðisþjónustu þá auðvitað viljum við búa því samfélag hún til staðar en við búum náttúrulega bara við þá stöðu að það eru fáplás og það eru langi bilistar og það eitthvað sem ekki boðlegt Þess vegna ég að spyrja svona atrið sem tengjast hugmyndum okkar sjúkdóminn þú segir að rannsóknir sýni að útilokun, einangrun og refsingar drægju líkum á bata og heflust þetta benda á bara heilu raðirnar af rannsóknir sem sýna það. En það kemur alltaf eitthvað brjóstvill alltaf á móti sem að inn í hópi aðstæðenda, ég að vitni það að mjög rík þessi hugmyndum að besta leiðin sé að loka. Það ekki allir með það, en hún bara búin að vera mjög sterk hugmynd áratugum saman. Og meðal sjúklingahópsins sjálfs líka hugmynd að þú verðir að enda á botninum. Þegar þú varst að lýsa þessu að þessi betra raunverulega hlúa fólki og bjóða þeim upp á einhverja kost í lífinu, annað en að rekast á vegg, getur maður sagt, eða botnin. Og þá það ríkt inn í
inn í samfélagi endurreistra að það einmitt nei, þú verður að bara leyfa fólki að fara á botnin því að annars spynnir fólk sér ekki fólk getur ekki spynnt sér frá í þessari svona sykursultu sem að þú ert að bjóða upp á. Sko ég heyri þetta alveg öðru hvort en sko ég segi sem betur fyrir minna núna en áður vegna þess að þegar ég byrjaði að vinna í þessum málaflokk 2007 og byrjaði minn starfsferil í Konukoti og stýrði Konukoti í nokkur ár og þá einmitt var maður í góðum samskiptum við aðstandendur sem voru ótrúlega dýrmætt og maður heyriði svona utan að komandi ekki bara frá aðstandendum heldur líka frá sko bara starfsfólki innan kerfisins á þeim tíma og svona með þennan blessaða botn og ég lefði mér að segja blessaða botn vegna þess að hann huglægur. Það ekkert sem heitir botn. Það einstaklingsbundi fyrir hverjum. Hann enganlegur eins og sagt eins og mörg sannindi í okkar lífi sem enganleg. Hann einstaklingsbundin. Það eitthvað sannindi í mínu lífi sem ekki í þínu. Já, þú upplifir eitthvað sem botn fyrir þig og en sko fræðilega séð þá í rauninni þetta ekki þetta ekki sannleikur innan fræðana vegna þess að þetta huglægt mat fyrir hverjum að einum og það ótrúlega misjætt hvað botn fyrir hverjum að einum og svo líka bara stór hópur af fólki sem upplifir endilega sko ekki einn ákveðin botn heldur bara botn eftir botn eftir botn eftir botn og svo við líka bara með hádauðsfull af fólki sem glímir við alvarlega vímuefnavanda þannig að ég held þetta sé ekki hjálpleg hugsun og að spynna sér upp og eitthvað svona það heldur ekki sem mikið tala innan fræðarnar heldur fyrst og fremst sko einhvern veginn að vinna með þessa trúa eigin getu og þú sjáir að það eitthvað betra sem býður þín að því við þurfum líka átt okkur á þetta oft hópur af fólki sko nú ef við erum að tala sko veikasta hópin okkar sem kannski svona fyrst og fremst mín starfsreynsla sem svona fjölþættavanda að þá þetta oft sko að því að efnin gefa þér ákveðið. Það ástæða fyrir að þú notar efnin upprunalega vegna þess að þú dragur áfallastreitu einkennum og kvíða einkennum og þau gefa þér ákveðna þætti að því að lífi dagstaglega einhvern veginn bara óbærilegt. Og fólk verður einhvern veginn að hafa trú á því og að geta séð að líf án vímuefna sé þess virði að lifa. Þannig að við þurfum líka að hugsa út í það hvað býður fólki þegar það lýkur síðan vímuefnameðferð og það þarf að vera eitthvað sem það getur hugsað sér já ok, mínum undirliggjandi vanda verður verulega mætt af því að ég hef unnið rosa mikið með konum með alvarlega vímuefnavanda og það eitt sem þær tala mjög mikið bara og hvað, ég orðin edrú og ég bara algjörlega farust á áfallastreitu einkennum, kvíðaraskunn, ég get ekki sofið, ég með svo mikið flashback skilji, og þá náttúrulega svo mikið áhætt að fólk fái bakslega og þau hugsa bara það ekkert öllum sem líður betur edrú heldur en að nota og við þurfum alltaf bara að hafa það með í huga það eitt að hætta að nota vímuefni en svo þarf að mæta fólki með allt hitt af því að þú ferð þangað af því að aðeins að taka krók þangað svo förum við aftur í lífið í neyslunni áður það náttúrulega sömu sjúkdómar og kannski allir ef við hefðum ekki stöðniskerfi að þau brjóta niður félagslegt net fólks, fjárhagsstöðu og eitthvað fleira og þeir sem að koma í meðferð á endanum við mörgu tilfellum mjög veikri félagslegri stöðu. Já. Meðferðin hins vegar verkefni heilbrigðiskerfisins og svo þegar hún búin að þá fólk útskrifað búin að ná að vera edrú í einhverja vikur en þá fólk stundum heimilislaust, skuldugt, atvinnulaust, kannski þarf að vinna því að endurheimta börnin sín og raunverulega búin að kannski detta út úr námi og svona og við erum í samfélagi þar sem að það svolítið alvarlegt að
það svolítið krafa á allir bara séu on track í lífinu og ef þú dettur út úr því að þá bara erfitt að rata það inn aftur. Þannig að fólk kemur út meðferð en kannski með stærri svona lífsglímu verkefni heldur en eiginlega bara nokkur annar. Og stuðningurinn við þetta fólk mjög veikur og þetta held ég ekki bara við áfengis- og vímuefnasjúklinga, heldur líka fólk með geðraskanir og fleira sem svona annar sjúkdómur sem að brýtur niður félagslega netið og fjárhagsstöðuna og getur líka brotið niður svona foreldragetuna þannig að fólk kemur út úr meðferðinni eða út úr sjúkdóm eða alvarlegustu áhrifum sjúkdómsins búið að brjóta gegn því sem að síst vildi og í bara alvarlegri sálfræðilegu vanda. En það ekki hægt að halda þið fram að samfélagi virði þetta með einhverjum hátt. Einmitt. Og ég meina geðrænar áskoranir eða geðrænir sjúkdómar, alveg eins og vímuefnavandi eru jaðarsettir málaflokkar bæði innan heilbrigðiskerfisins og félagslega kerfisins. Bara því miður. Og við sjáum það bara til dæmis eins og heilbrigðiskerfinu hvað hlutfall fjármagn sem fer í geðheilbrigðisvanda versus líkamlega vanda. Og geðhjálp hefur náttúrulega verið ötulegir talsmenn þess og sýnt fram á ítaleg gögn hvað við erum í rauninni aftarlega á fjármagni í geðheilbrigðisþjónustu og fíknihlutin að hluta til það undir miðað við til dæmis önnur Norðurlönd. Þannig að það eitt. Það bara ekki rétt fjármagn. Það þarf hlutfallslega meira af fjármagni ríkisins að fara í sem sagt geðræna þjónustu. Það númer 1. Númer 2 held ég að þú snertir aðeins á hvað býst fólki eftir að hafa lokið langvarandi vímuefnameðferð. Það þarf náttúrulega húsnæði. Það þarf fyrst og fremst að komast á áfangaheimili sem þessi fyrsti þá stuðningur aftur út í samfélagið og svo þarf þetta að fá húsnæði. Það sem mjög sérkennilegt á Íslandi, ef við skoðum það, að þar ríkið engin þáttakandi. Erlendis til dæmis eins og þegar við erum að skoða húsnæði fyrst eða housing first hugmyndafræðina að þá greiðir ríki ofta 50% af þeim kostnaði fyrir sveitarfélögin og svo borginni eða sveitarfélag sem greiðir 50% móti. Í dag í rauninni Reykjavíkurborg bara eini aðilinn sem að reka slíka stefnu og í alvörunni með félagslega húsnæði og stuðningshúsnæði fyrir fólk. Sem með áfengis- og vímuefnavanda. Sem með áfengis- og vímuefnavanda, hvort sem það komið í bata eða með virkan vímuefnavanda. Þannig ég held að þetta sé líka hluti af því að bara það ekki hlutfallslega rétt fjármagn að fara í þennan málaflokk eins og við erum að sjá á öðrum Norðurlöndum. Já, en það annað að því að þetta svona sikkert sílóið eins og sagt Já. Að í heilbrigðiskerfinu að segjum að þú komir á bráðavaktina og sért með glerbrót undir iljónum og við getum alveg tekið þau út og gefið þau sýklalyf og bundum þetta og svo ferðu heim og gengur bara á glerbrótum aftur. Það ekki hlutverk heilbrigðiskerfisins að sinna því, það félagslega kerfið og svo komið með að heilbrigðiskerfið fyrst og fremst á höndum hjá okkur á ríkinu, félagslega kerfið hjá ykkur í sveitafélögunum, að þá eiginlega rofið þarna á milli orðið eiginlega algjört. Algjörlega. Og þarna erum við með dæmi, áfengis- og vímuefna og sjúklinga og líklega þá sem að glíma við ýmiss konar geðraskanir, sem alveg vitað að lausnin eitthvað samþætting af heilbrigðisþjónustu og félagslegri þjónustu. Því ef að heilbrigðisþjónustan ætlar að gefa þér kvíðastillandi vegna þess að þú ert með afkomu kvíða vegna þess að þú býrði í svo dýru húsnæði, að það leysir ekki þinn vanda. Nei. Þetta bara akkurat þetta og það alltaf verið að tala um þessa samþætti þjónustu. Það verið að tala um hana Hún lykillinn á öllu. Og það sem áskorun... Við erum ekki að taka einn stór skref í það, við erum að vita þetta í 20, 30, 40, 50, 60, 70 ár. Og öll gögn sína fram á þetta og allar rannsóknir og þau lönd sem eru sína hvað mestan árangur þegar kemur að þjónustu við fólk með svona mjög fjölþættan vanda. Það eru þau lönd sem hafa algjörlega náð þessu að samþætta þjónustuna og það séu þverfaglegt starfsfólk frá heilbrigðis hlutunum og frá félagslega hlutunum sem vinna saman að heildrænni þjónustu fyrir einstaklingin. En ég svo sammálaður og það búið að tala um þetta árum saman
og ég meina einn vísir af þessu var náttúrulega þegar heilbrigðisráðuneyti og félagsmálaráðuneyti var sett saman í velferðarráðuneytið. Auðvitað það sem við þurfum, en svo var það tekið tilbaka og mér finnst alveg líklegt að það verði ennþá skipt í tvennt. Því miður að þá held ég að fyrsta skref í því að við verðum með velferðarráðuneyti sem getur þá unnið þessar 2 málaflokka saman. Ég var einu svona tillögu til þess að benda á þetta. Já. Sem var það að ríkið innheimtir áfengisgjald og ég held að ég man ekki hvað það 23 milljarðar eða eitthvað. Já. Svona ári, hvað það sé á þessu ári og 25 á næsta í man ekki alveg tölunar. En það er svo hátt sko. Og svo verja þau peningum til meðferðar sem er langt fyrir innan 2 milljarðar. Þannig að þau eru gríðarlega tekjur sem hafa. Og til að svo að 15% áfengisgjaldinu rinni til sveitafélagana til þess að gætu mætt sko félagslegum þörfum þessa hóps og var bæði tekið dæmi af ungu fólki sem var að koma út meðferð, hafði kannski mist 6-7 ár menntaskóla árin og háskóla árin og kemur svona öfugum eigin aftur inn í lífið og þarf virkilegan stuðning sko til þess að koma sér á eitthvað skrið aftur. Líka aldraða áfengis- og vímuefnasjúklinga sem að eldast hraðar en aðrir og verður bara að viðurkenna það að munu líklega ekki ná aldrei til þess að komast á hjúkrunarheimili eða vera einhvern veginn á sama stað en eru kannski með sömu umönnuna þörfina bara á kannski 60 og annað fólk með áttrætt og okkur má ekki byggja einhverja þjónustu íbúðir fyrir þetta fólk sem er svona, ég meina það hefur sannarlega borgað áfengisgjald og röki voru líka þau að með við bandaríska kannanir að þá er það 20% af fólkinu sem að drekkur 80% af áfenginu. Já. Og þar alveg eiginlega bróður parturinn að þessum 23 milljörðum eiginlega skattur á annars vegar áfengissjúklinga og þá sem eru í áhættu neyslu sem stundum svona yngra fólk og sem veldur skaða verður fyrir slísum og tengist ofbeldi og öðru slíku en kannski ekki þetta skilgreina sem áfengis- og vímuefnassjúklingabeint. En samt sem áður að ætti að geyma peningin sem að það leggur til með þessu neyslu sinni til þess að mæta einhver leiti félagslegum þörfum hópsins. Ég bara svo algjörlega sammálar því það eru gríðileg. En við endur ekki þessa kröfu. Já, þetta bara takk fyrir að minnast á þetta. Því að sveitafélagin tókur náttúrulega undir þetta því að þau upplifðu þetta, þú nefndir Reykjavíkurborg og ég man að Dagur B tók mjög undir þetta. En það bara var síðan ekkert úr þessu. Hvenær var þetta? Þetta fyrir svona 10 árum eða svo. Já, þú segir mér betur frá þessu eftir og sendir mér eitthvað, mista mjög áhuga. Þetta var einmitt, annars vegar var þetta sko krafa sem að ég var eiginlega vissum að mundi ná fram að ganga ef að var þetta samin að sveitafélag og fleiri í því að ná henni í gegn. En þetta var líka notað til þess að vera með sjónarhornið á þessu sem við vorum að tala á þann og þess vegna er ég að rifja þetta upp að til þess að mæta þessum hópi þá þarf að vera samstætting á heilbrigðisþjónustu og félagslegri aðstoð. Og það er bara ótrúlega mikilvægt að nefna þetta að það eru gríðarlega fjármunir sem koma inn sko varðandi áfengis og líka nikotínskatts og það er bara lítið hluti af þeim af því fjármagni sem fer raunverulega í sko lýðheilsu eða þjónustu eða meðferðir Það vantar svona FIB áfengisneytenda sem heimta bensíngjaldið fari í vegagerð. Já, í rauninni og ég meina auðvitað ætti stór hluti af þessu peningum að fara bara beint inn í vímuefnameðferð og afvitranir og þetta vinna með þessa biðlista og vinna með fjölbreyttari vímuefnameðferðir. Housing First verkefni og svo ætti bara hluti af þessu fjármagni að fara bara beint í skaðamingandi þjónustu sem er þá að sinna fjölbreyttum hópi fólk sem notar vímuefni og svo ætti hluti af þessu að fara bara í húsnæðisstuðning fyrir fólk með vímuefnavanda. Það væri bara algjörlega eðlilegt. Og það er bara alveg hárréttiður og það eru líka gögn sko sem sína frá Evrópu er að stór hluti fólk sem kaupir mest áfengi er
fólk sem glýmur við áfengisvanda. Ég held að allir átti sig á því bara með að hugsa það smá stund. Við eins og lifum undir áróðri áfengisframleiðenda sem halda megin hluti áfengisneyslunni sé hjá hófdrykkjufólki. En ég held að fólk þurfi bara að hugsa þetta í örskamma stund til þess að átta sig á því að það náttúrulega, ef við horfum á magnið, auðvitað fjöldi þeirra sem að neytir, þar eru fleiri hófdrykkjumenn, en þeir eru bara að drekka eitthvað einu sinni, tvisvar í mánuði, á meðan það fólk að núti sem að drekka alla daga. Já, einmitt. Og ég þeirra skoðunar að það fylgir í gríðarlega stór ábyrgð að vera að selja vímugjafan áfengi og ríki hefur verið að gera það svo árumskipti og ég velti fyrir mér mér finnst að ríki þurfa að taka rauninu miklu meiri ábyrgð á sínum kunnahóp. Ég myndi vilja sjá bara að ríki myndi setja sér skaðaminkandi stefnu innan ÁTVR, hvernig ætlum við að mæta þörfum þessa ólíka hóps. Mér finnst eðlilegt að bara í ákveðnum verslunum væri viðtalsherbyggi, þar sem þú getur bara fengið stuðning ef þú þarft á því að halda. Ekki þannig að þú þurfa að gangi í viðtali til að mega versla, þú ert ekki að minna það. Nei. Það er bara að við mætum fólki bara á þeim stað sem það og það sé bara, þú veist, aðstof komst í vímuefnameðferðir ef þú þarft að því halda, það séu lýðheilsu inngrip varandi til þess að draga úr neikvæðum afleiðingum og ég meina þetta er bara stórt ábyrgða hlutverk. Og bæklingar settir í bókan. Já, og svona við þurfum bara í raunverulega að líta á áfengi sem vímugjafa og fíkniefni. Einu sinni lýsti ÁTVR yfir að þau ætluðu að sína samfélagslega ábyrgð þegar það var svona komast í tísku fyrirtækjum og samfélagslega ábyrgð þeirra fólks í það að þeir lögðu göngustíg og esjuna. Já. Sem bendir nú til svona svolítið blindu fyrir samfélagslega ábyrgð á vegna þeirrar viðskipta sem það eru. En við veitum það líka að þú kallar þetta ríkibyrði ábyrgð á áfengisölunni, að þá hefur ÁTVR verið rekið bara eins og hvort annað verslunarfyrirtæki. Það hefur lengja opnunartíma og ég meina að mikið tekið þátt í upphafningu áfengis sem svona einhverjar gæða neysluvörur Einmitt. Brennivíns snobs eitthvað. Já, og ég meina innan skaðaminkunar að þá þetta eitthvað sem við getum ekki samþykkt vegna þess að áfengi vímuefni eins og allir aðri vímugjafar og þegar þú skoðar rannsóknir að þá í rauninni áfengi alltaf svona með 4 hættulegustu vímuefnunum sem eru í rauninni á evrópsku vímuefnamarkaði og það í rauninni það áfengi, svo það heroín eða ópíóðalyf, svo það kókaín þegar það reykt, það kallast crack og svo methamfetamín þegar reykt. Þetta eru svona þau fjögur vímuefni sem eru talin hvað svona hættulegust og skaðlegust. Bæði eru þau með háa ofskömmtunar tíðni og andlát. Áfengi sérstaklega mjög svona hátt hlut að slysa áhættu. Fólk missir oft bara jafnvægiskinn og hefur ekki sama burði í rauninni og þannig að það bara mikill kostnaður oft sem fylgir þessum vímugjafum og mér finnst oft svona hvað maður segja, það mjög sérkennilegt að vilja auka aðgengi fólks að áfengi bæði þá með þessari vefsölu og mögulega inn í búðir. Á sama tíma erum við í rauninni að glæpa væða, gera aðra notendur sem á kannski vímugjafum sem eru með mun minni skaðsemi og áhættustig að í rauninni glæpamönnum. Og það bara mjög sérkennilegt. Og sami flokkurinn sem talar fyrir aukna aðgengi að áfengi algjörlega á móti afnámi refsinga þegar kemur að litlum neysluskammtum fyrir fólk. Mér finnst þetta bara mjög sérkennilegt. Herðu, skaðaminkuna því að við erum búin að tala, ef við myndum horfa á þá hópa sem að helst þurfa á því halda. Þú nefnt það svona hópin sem að frú Ragnheiður að sinna og þá sér maður fyrir sér sprutufíkla.
Ég nefndi svona langt leita áfengis- og vímuefnasjúklinga sem eru komnir á aldur og svona efnin búin að brjóta niður svona heilsuna og kannski andlega getu til þess að verða edrú til langs tíma en væri vel hægt að vinna í því að það verið svona stórkostlegt að taka eitthvað sem er meira og minna í neyslu alla daga og búa til aðstæður þar sem hann geti verið edrú í 250 daga ári og í samskiptum við sína fjölskyldu. En síðan eru alls konar hópar þarna inni ef ég mætti biðja þig að fara svolítið yfir og segja mig frá því hvaða hópar það eru sem að þyrftu á einhvers svona skaðaminnkun að halda. Einmitt. Sko í rauninni snýr skaðaminnkun bara af því að öllum einstaklingum sem nota vímugjafa. Hvort sem það er áfengi, nikotín eða ólögulega vímugjafar eða lífsheilsuleg lyf. Þannig að hvort sem þú ert að nota bara öðru hvoru eða kannski bara djaminu eða ert að þróa með þig vímuefnavanda eða koma með alvarna vímuefnavanda þá er í rauninni þurfa að vera skaðaminnkandi inngrip, lesi lýðheilsu inngrip og þjónusta fyrir alla flóruna. Það er grunninn á skaðaminnkunum. Við náttúrulega í Íslandi vorum mjög sein að byrja að þróa skaðaminnkun og Frú Ragnheiðarverkefni er fyrsta verkefni sem var sett á laggirnar 2009 á meðan lönd sem við byrjum okkur sama við eins og á Norðurlöndum. Þau eru að byrja svona 90, 91, 92. Þannig að við erum alveg töluvert og eftir. En að öðru leiti eru við á undan að því það er aðgengi að vímuefnameðferð hefur alltaf verið betri hér. Og kannski tengist þetta, þá er ég vitna ég aftur í brúnna í samfélögu þar sem er lítið aðgengi að vímuefnameðferð. Við sjáum það líka til þess kannski skýrta dæmi í Bandaríkjunum að Ronald Reagan eiginlega braut niður þann vísi sem var komin upp af svona almennri meðferð eyðilega. Og þá vex mjög krafan og óskinn og starfið í kringum skaðaminnkun. Þetta er oft, það er svo þetta einhver leiti er samstilt. Ég bara nefni þetta því að þú segir að við sem á eftir á. Það er kannski afleiðing af því að við erum á undan að einhver leiti. Já, sko, svo er það bara þannig að það hefur verið svona rosalega rík bindindisnálgun á Íslandi sem hefur bæði náttúrulega verið mjög gott en hún hefur líka haft það verkum að skaðaminnkun byrja að þróast mjög seint. Þannig að stór hópur af fólki var í rauninni ekki að fá viðeigandi stuðningsþjónustu á meðan hann var að nota. Það var ekki fyrir að þú leitar inn í meðferðarkerfið og það er náttúrulega ekki gott og það verður að vera þjónustu á öllum stigum fyrir fólk. En að því að við byrjum svona seinna heldur en önnur Norðurlönd að þá eigum við rosalega margt eftir. Við erum komin með svona ágæta þjónustu fyrir fólk sem er með þyngsta vandan. Vissulega þarf að auka fjölbreytni í lyfjameðferðum fyrir fólk með alvarlegan ópíóðavanda og það er ein að tillagan í fyrstu stefnu stjórnvaldi skaðaminnkun, við kannski förum aðeins inn á það. Og síðan erum við í Matthildarsamtökunum, við fengum styrk frá heilbrigðisráðuneytinu við að setja á laggirnar nýtt skaðaminnkunarverkefni fyrir fólk sem er að reykja ópíóð og örvandi vímuefni. Það er mikil aukning í þeim hópi og tölur á Vogi sína okkur það og síðustu 5 árum hefur orðið sko gríðarlega aukning af þeim sem er að leita í afvitranir sem er að reykja Oxycontin og við þurfum að nálgast þennan hóp og við þurfum að veita honum viðandi skaðaminnkun þjónustu og vera til staðar fyrir hann. Síðan eru við í Matthildarsamtökunum líka með svona vettvangsteimi sem heitir Matthildarteimið og við byrjum á því í maí á þessu ári. Við sem sagt erum að veita skaðaminnkun þjónustu og sálrænan stuðning þá fyrir fólk á svona fyrri stigum vímuefnanókunar. Þannig að við fórum á tónlistarhátíð í sumar og höfum verið að fara inn í skemmtanalífið og hitta fólk og bjóða þeim skaðaminnkun þjónustu og það hefur verið gríðarlega áhugavert útitildar ekki fyrir jafn unga krakka og henni var beint að en hún er týnd og dröllungefin útitildin mætti við kannski endur ekki hana og sko þetta er bara ótrúlega áhugaverð reynsla að hafa fara á þessa hátíð í sumar og við sjáum bara að ungt fólk er mjög mikið að kalla eftir svona þjónustu og það er oft kannski fyrsta skipti að ræða við eitthvað annan félagana sína vímuefnanotkun sína og með viðeigandi fræðslu og skaðaminnkandi leiðbeiningum getum við aukið þekkingu fólks á öruggari vímuefnanotkun og þar með dregið úr ofsköndunum og dauðsföllum og þessum bráða tilfellum
og líka bara frætt fólk hvort sem það áfengi eða eitthvað önnur efni sem það nota, bara hvað vímuefni gerir, hvað eru svona viðmið á skammtastærðum, hvernig getur dreigja úr líkum á því að upplifa mjög mikil neikvæð áhrif eða jafnvel bara draga úr ofskömmtunartilfellum. Þannig að það var rosalega vel tekið í þessa þjónustu og þeir sem voru að leita til okkur sumar kölluðu mikið eftir því að við værum með sambærilega þjónustu í Reykjavík og við erum einmitt núna, ég er búin að vera að sækja styrki fyrir því og okkur langar að setja upp þannig þjónustu allavega einu sinni í viku í Reykjavík því að við erum reglulega að fá spurningar frá ungu fólki á samfélagsmiðlum hvert get ég leitað og þetta er ekki endilega fólk, þetta er ekki fólk með vímuefna vanda en það er kannski nota eitthvað annað en áfengi og það er gríðarlega mikilvægt að við mætum þessum hópi líka. Eitt af því sem að Íslendingar hafa lært að þeir séu bestir í eru forvarnir gagnvart ungu fólki og bent á árangur sem hafi náðst hér í því að draga úr úlingadrykkju. Það náttúrulega gerðist á tímabilinu verður að hafa því huga að sjálfræðisaldurinn var hækkaður úr 16 upp í 18 ár sem náttúrulega gríðarlega aðgerð og dró líklega úr. Það var þannig að það voru eiginlega svona mandósvíksla í árinu fyrir mentó sem að jókst mjög vímuefna neysla og áfengisneysla hjá fólki. En þegar að þessi árangur skoðar þá náttúrulega dregið mjög úr neyslu almennt. En það var það þegar ég rýndi þessar tölur fyrir einhverjum árum síðan þá mátti líka sjá það að á meðan að ef ég má nota svona svartkvíta mynd að meðan að dróur neyslu góðu krakkana að þá minnkaði ekki svo mikið neysla þeirra sem voru í vanda sem voru kannski svona 6-8% af hópnum að hann er ennþá í sömu neyslu og sem að kannski bendir til þess að þú ert að segja að við höfum að mæta fólki í einhverju skaðaminnkun að við séum kannski ekkit með svo góða fókus á því og kannski ættum við að hugsa sér svo að ég meina var það svo mikið afrek að góðu krakkarnir drekka 3 mánaða fresti í staðin fyrir 1 mánaða fresti. Ég meina það var heldur neitt vandamál sko. Okkar vegna með að drekka einu sinni í mánuði en það eru þessi 6-8% sem eru í lífshættu. Já, og það er bara alveg rétt og við höfum sérstaklega haft ágjur af sko þessum jaðarsetta ungmennahópi. Er að sko íslenska forvarnamódeli er náttúrulega orðið heimstækt og hvert sem ég fer, ég var nú bara fyrir 2 vikum á evrópsku skaðaminnkunarráðstefnunni í Varsjá og ég er alltaf að fá spurningar og og það er mjög margt við íslenska forvarnamódeli sem er bara mjög flott og frábært. Ég sakna þess oft að við séum svolítið að rýna í hópin sem annarkvort svarar ekki könnuninni eða íslenska forvarnamódelið er ekki að ná til og það er þessi hóp sem þú ert að tala um og þeir aðilar innan kerfisins sem ég hef talað við svona síðustu ár varandi þennan hóp er að staða hans hefur versnað á síðustu 10 árum og það er ekki gott og það er eitthvað sem við þurfum sérstaklega að skoða er að við þurfum að vera kannski með sérmódel fyrir fólki sem býr við mestu áhættu hegðun og býr við í rauninni erfiðustu aðstæðunar. Það sem að váin er vegum að elta það sem er bú. Já, og við þurfum bæði. Það er mjög gott að... Þú bætir ekki stöðuna þessum hópi með því að hætta hinu. Það er aldrei þannig. Og rannsóknir sína okkur það er að fólk, að ungmenni sem sko eru nú þegar í áhættuhóp og sína ákveðna svona eru með breytur í sínu lífi sem í rauninni auka líkur á vímuefnavanda sem sagt að vantar svona vendandi þætti þeir þurfa annars konar forvarnarnálgun heldur en fólk sem er ekki mikill áhættu. En ef ég má nefna, að það langar mig að nefna, það voru náttúrulega algjör tímamót í skaðaminnkun núna í lok nóvember þegar að fyrsta stefna stjórnvaldið skaðaminnkun var birt í samráðsgáttinni og þetta er fyrsta íslenska stefnan varandi skaðaminnkun og þær eru 15 tillögur og viljum núverandi heilbrigðisráðherra ákveður í eða setur saman starfshóp í september 2023
af hópi fólks til þess að í rauninni vinna að fyrstu stefnunni og með aðgerða áætlun. Og ég myndi segja í þessari stefnu þá eru svona helstu hagaðilar landsins. Það eru 17 í heildina og og þetta bara gríðarlega stórt skref fyrir Ísland að vera loksins komið með stefnu í skaðaminnkun og þetta stór viðurkenning í rauninni fyrir skaðaminnkun í þjónustu í landinu að það sé svona einhver sín, sameiginleg sín hvert við erum að stefna og líka það að allir helstu hagaðilarnir, bæði sem sagt þá öll ráðuneytin, félagsamtökin og vímuefnameðferðirnar og aðrir þjónustuveitendur komið saman og sammælist hvert við erum að stefna. Síðan náttúrulega bara það að íslensk stjórnvöld viðurkenni mikilvæg skaðaminnkunar og sjáu það sem eina aðferðanum við að nálgast vímuefnavanda í íslensk samfélagi, þannig að þetta mjög ánægilegt. Skára værið nú getum við sagt. En svo kannski korteri seinna þá á að móta svona áfengisstefnu. Já. Og þá kom aðrir hagaðilar að borðinu. Það eru þeir sem að reka krátnar og þeir sem að brugga vínið og þeir sem að hafa peningaði að selja og dreifa þessu. Og þá verður kannski allt annað upp á teiningum. Þá verður lengri opnunatími og fleiri aukið aðgengi og fleiri sem að selja. Við sjáum það bara, þú nefndir hann átíðar við sjáum það er einhverjir svona braskarar sem að vilja selja áfengi og þeir komast bara upp með það vegna þess að þeirra hagur, þeir eru hagaðilar virkar bara hærra heldur en þau sjónum eins og þú ert að tala fyrir að við að takmarka aðgengi. Þegar við erum að tala stefnu stjórnvalda þá er hún bara gerð á eftir mjög skýru verklagi og ramma ráðuneytana. Og núna eins og þú nefnir, það starfshópur inn í ráðuneytinu sem að mynda framhalda núverandi stefnu varandi forvarnir, vímuefnameðferð og endurhæfingu. Og þar í kjarnahóp eru ráðuneytinu og svo vímuefnameðferðinar. Já, þetta fólk fær ekki að koma að því hvort það er að rýmka opnunartíma eða Nei, það síðan annar mál. Það var frækt ég held að vera undir Tony Blair að þá var búið til svona nefnd sem átti að leggja til einhverju áfengisstefnu fyrir Bretland. Já. Og þegar heilbrigðisstefnunar mættu og sáu að þarna voru bruggararnir og kráareigendurnir þá löpuðu bara út. Já. Og svo þetta væri bara fráleitt hugmynd. Já, og hún það því að þetta eru áfengisiðnaðurinn gríðarlega stór iðnaður og áfengisinnar setur mjög mikil pening eða fjármagn í rauninni allt svona PR og ég meina áfengisinnaðurinn til dæmis einn helsti styrstaraðali á svona anti-drug campaign af því að áfengisinnaðurinn vill ekki að fólk noti neina aðra vímugjafa en áfengi. Þannig að en það bara mikilvægt að halda því haga að stefna stjórnvalda eitthvað allt önnur en það sem gerist oft út í samfélaginu, skiljið mig. Við talum ekki stefna sem lögðin í samráðsgáttin og ekki það bara allt annað mál og það skiptir máli að En mjóri mikil svísi og við skulum ekki tala þetta niður. Við vonum þetta verði til þess að þetta verði tekið fastar í fótum. Já. Svala, takk fyrir að koma hingað. Takk sem leiðis, takk fyrir að bjóða mér. Skaðaminnkun og ýmislegt þeim að því tekist. Takk hella. Og gleðileg jól, nú erum við komið svo nálægt jólum að maður segi það við alla í lokin. Já, sömu leiðis, takk fyrir mig, gleðileg jól. Og þetta eru lokin hjá þættinum okkar í kvöld. Ég þakka Oddnýju Eir og Maríu Lilju fyrir viðtölun sem að þau lögðu inn í þáttinn og Laufey Ólafsdóttur og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út og ykkur þakkaði mest sem hafi breytt þessu samtölu okkar í fjölmiðlunum og inni á eins og ég ger oft að þið byggðu upp dreifikerfi samstöðuna bara með því að benda fólki á vinum og vandamönnum og efni sem ykkur líkaði hér sagt frá því að það með finna efni okkar á Facebook, á YouTube í öllum hlaðvarsveitum í útvarpinu 89,1 á FM á stór höfuðborgarsvæðinu, það má líka sækja þær útvarpsendingar í spilaran, spilari.is á netinu, svo spilar líka app sem að mann hlaðinur í síman og þá getur við hlustað á íslenskar útvarpsstöðvar hvar sem í heiminu, það sem net á annað borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtækið Síman, það eru með 5 á fjarstýring
vikunni. Kannski ef vill, ég veit ekki, mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðinni. 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins samfélagsumræðu við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðuna áfram með sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifendur. Það kostar 2.500 krónur á mánuði grunnáskriftin, sem mér sagt að segja lágt verð, það kostar næstu 10 skall að vera áskrifandi á mókanum. Ef þú vilt vera áskrifandi og slást í þennan hóp sem að eiginlega hefur gert samstöðuna mögulega, þá getur farið inn á samstöð.is, það hnappur sem ástendur áskrift, þar getur skráðið fyrir 2.500 krónum, þú mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósi getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldinni í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En þetta er komið gott hjá okkur í bili, ég segi góða nótt og Rauðaborðið heldur hér áfram á morgun klukkan 8. Takk. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.